หายไปนานเลยมาละนี่มา You want to learn some Favonia's blade work? สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ Then I'll teach you. Oh yes, I'll teach you all right. Mark my words. ตอนแรกผมไม่ได้กะจะมาไลฟ์ในอีเวนต์นี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันคงไม่น่ามีอะไรแต่พอเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ยใครเนี่ยที่หูด้วยโทษครับ พอเล่นไปนิดนึงผมรู้สึกว่าเรื่องมันยาวมากเลยน่าจะมาไลฟ์สักหน่อยก็ผมเล่นไปแชปเตอร์หนึ่งแล้วด้วย คืออันแรกครับเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะก็คือเนซุมะเขาจัดงานครับแล้วก็มีจัดเทศกาลแล้วก็มีอะไรนะเขียนนิยายนะครับก็เขาก็เชิญบทมาทีนี้มันก็จะมีอัลเบโดมาด้วยนะครับแล้วก็พวกนักวินก็มีเบตตี้มาอัลเบโดก็พาคลีด้วยอัลเบโดเขามาต้องมาวาดภาพให้กับนิยายนะครับแต่ปัญหาคือตอนนี้ตัวต้นฉบับนิยายมันหายไปก็เลยต้องตามหากันอยู่ครับอันนี้คือจบพาร์ทแรกที่ตรงนั้นเนาะวันนี้เรามาต่อกันมันต้องต่อปะจานนี้ละมั้งเว้ยเรามีนายน้อยมาด้วยบอกไปตกปลา ผมไม่ได้พากย์ครับเสียงไม่ค่อยมีหลังๆมาเสียงไม่ค่อยมีรู้ไปเลยตีไปเดี๋ยวหายอ่ะ Hi there! You must be visiting from Lyric to participate in the Iridori Festival. We'll be your guides and we'll take you onto the island. ครับก็คราวที่แล้วเป็นพาร์ทที่แล้วเป็นอินาซูมะคนจากในมอนสเตอร์มาครับนี้ลืมบอกไปก็คือเราได้รับมอบหมายให้เป็นไกด์นำเที่ยวนะครับในเกาะนี้ Is ไม่ it เชิงนำเที่ยวเนาะ Paimon or have we met somewhere before? หมอนี่มันของนั่นนี่หว่า Yes, in fact we have. I'm Shu from Feiyun Commerce Guild. Aboard this ship we have calligraphers, painters, and even players of Theater เล่นหมาก Mechanicus. รุกด้วยเหรออ๋อคนเนี้ยนะ The inventor of Theater Mechanicus previously came to the Feiyun Commerce Guild seeking investment. Although the guild manager was not interested, Master still wanted to support them. We heard that they'd be demonstrating the game and letting people try Theater Mechanicus at the Iridori Festival. So the guild manager instructed Master and I to take the opportunity to come to Inazuma and investigate the product's potential. Oh, speaking of which, อีเวน where's ต์มัน the ใหญ่ด้วยว่ะ master? วันนี้ได้ของเราทั้งวันแน่เลยมันจะหมดอีเวนต์แล้วด้วยครับ Master, he's, Whoa, หลับอ่ะ Sincho's just sitting there. What? เอาเรือไปเนี่ย Oh, it's the traveler in Paimon. I presume you are guests in Inazuma as well? ไม่ใช่ It ครับ seems fate has destined our paths to cross once again. ไม่เชิงครับไม่เชิงเป็น Oh, we aren't actually Okay, guests. We're actually guides for the Iridori Festival. สบายดีไหมครับ Please, no need to worry. I was a little too caught up in a novel on the voyage here. When I finally realized what time it was, the first rays of dawn were already peeking over the horizon. เกิดหลับนะ Yes, now that we've arrived, the Kanjo Commission will likely wish to inspect our invitation letter. Let's keep it in hand, shall หมา we? ยเชิญอาทิตย์แล้วเบตตี้ก็ลืมจดหมายเชิญนะครับก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อยเหมือนกันสุดท้ายเก็บไว้ในหมวก Huh? That's odd. อะไรอ่ะ There was a piece of paper underneath my bag. กระดาษ Strange. ใต้กระเป๋า I don't recall seeing it there before. เอาโดนมายัดอะไรปะเนี่ยโดนยัดยาปะเนี่ย Oh, let Paimon have a look. ความยอดเยี่ยมความเป็นนักฆ่าวัยยาวโลดแล่นรุ่งเรืองในราชสำนักที่คาดฝันยามชรากับชาวหมอมนฝ่าฝืนหาใช่ตั้งใจเพราะถูกบีบคั้นหยิบช่วยผลงานเก่าหลบซ่อนใต้อ้อมแขนด้วยไว้วันก
ระทำไม่รู้เหตุเพียงเพราะถูกข่มขู่อะไรวะเนี่ยกวีอะไรครับเนี่ยมันน่าจะคล้องจองในภาษา It's เนี่ย from the แต่พอ same เป็นภาษา series as the แปล story มา we แล้วมันจะ found ลำบาก before. Even the handwriting Project looks Title. exactly the same. อืม The story you found before? Oh yeah, in the warehouse down by เฮ้ย the เดี๋ยว by the poem hunt competition. ดูหน้าดิดูหน้าให้ตายเถอะ Yeah, that's it. A friend of ours is on Rito to paint portraits of the five Kasen. You know, as part of the Iridori Festival. Poetic stories about the five Kasen have been hidden in various places nearby. If you can find one of the stories and give it to this friend of ours, then there's a chance you'll become the model for the next โคตร portrait. แถเลยมั้ง Wait a moment. So you mean that... โคตรแถเลยใครว่า Hey, it's hard coming up with stuff on the spot like that. There's a chance of meeting Kelk's Odori Festival, but convincing my father to let me come to Inazuma was proving to be quite the high hurdle. I had to really rack my mind to come up with the excuse of evaluating the investment value of Theater Mechanicus. Just a few days later, word then came that Kelks would be busy painting portraits of the five Kasen during the festival. ไม่น่าจะ It is a most rare opportunity for both Kelks and I to be in Inazuma together, but it seemed he would be too busy with the portraits to meet with me. So, I felt quite disappointed for some time now. Don't worry, Shinjo. Even though Calx has work to do, he still has time to see friends. We can take you to see him right now. Also, we heard that Calx did illustrations for your A Legend of Sword novel. Ah, so you've already heard. รู้หมดเลยรู้หมด To เปลื be อก honest, my works have drawn little interest in Liyue. However, the novels are selling quite well in Inazuma with the help of Kelx's beautiful illustrations. Kelx is not only a skilled artist, but he also carries out his craft with great alacrity. I heard that it took him merely a few hours to finish the illustrations for the latest chapter. But when I looked at the art, the brushwork did not even look the slightest bit rushed. His work is truly exquisite. Oh my, I was beginning to get carried away there. Let us depart, quickly now. Luckily, the idea of meeting Albedo managed to draw Shincho's attention and keep the situation under wraps. Let's just hope we don't let anything slip while meeting Albedo. ไม่ได้เตรียมกันไว้อะดิครับฉากที่2เปิดแล้วผมไม่รู้ว่ากี่ฉากนะแต่ดูจากภาพที่มี5ภาพเนี่ยอาจจะมี5เลยนะแล้วฉากหนึ่งก็ใช่น้อยๆนะบอกเลยขอเช็คอะไรนิดนึงครับนี่ก็เควสอีกเหมือนกันนะ4 อันเนี่ยมันมี4 ฉากใช่น้อยๆอะดิตอนเนี้ยตายเถอะโอเคไม่เป็นไรครับเราก็เล่นไปแล้วอีกอย่างนึงคืออีเวนต์นี้กำลังจะหมดครับอีเวนต์ใหม่ก็มาพอดีเลยครับอีเวนต์วิจัยผลึกเนี่ยโอ้โหอย่างเยอะบอกเลยวันนี้นี่คือยาวๆครับเอาไปโดสวัสดีครับอุ้ยมาสตีดด้วย Traveler, Paimon, how are you? คนข้างๆนี่คือใคร And who is this ไม่เคย accompanying เจอ you? หน้ากันใช่ไหม2 คน You must be Kelx. It's a great pleasure to finally meet เป็น you. เกียรติที่ได้ I am the author of A Legend of Sword,เขาเป็นตำนานดาบ Forgive me. It's rude of me to introduce myself by my pen name when meeting in person. Please, call me Xingqiu. And you may call me Albedo then. No. That would be most improper. อะไรวะ Why not? Seeing as we're both friends of the Traveler, it'd be more convenient for us to use our real names. Besides, we've already corresponded with each other many times before. In fact, I feel a bit self-conscious seeing you act so politely. It's not just you, Albedo. We haven't seen Shinjo act this awkward before either. ลดละ You guys, it's certainly not good taste for you two to be teasing me like that. Oh, by the way, we happened to find a story from the poem hunt competition at the docks.
I heard that you are collecting them. เอาไปดูเขาฉลาดครับนี่เริ่มแล้วเริ่มจะชิบหายแล้วเขาน่าจะช่วยเราได้ Poem hunt? เดี๋ยว You know, that thing where we have to find pieces of paper with stories of the five Kasen? Venti found one, and then he was allowed to be a model for one of your portraits. Huh? Oh, yes, that's right. เดี๋ยวมันไม่เรียนนะเนี่ยอันเนี้ย พูดอย่างนี้มันดูไม่ค่อยเรียนนะ Oh, I understand the story now. Thank you. It's very helpful. Splendid. Though, I'm still piecing together the story myself. Would you kindly explain it to me in more detail? If all of you are free, why don't we discuss this over a meal? กินข้าวหิวแล้ว Oh, well, Yeah, about that. Do you have other plans, Shinjo? ธุระอะไรหรือเปล่า No, not at all. Speaking of dining, Shimura's unagi chasuke is quite delicious. คือมีร้าน Would you like ร้าน to ใน go ใจอยู่ there? แล้วว่างั้นเถอะ Shimura's. Unfortunately, Ow. today is a Yeah, bit bipolar yang, windy. How about Uyu Restaurant instead? That's perfectly fine with me. But I must first unpack my luggage. Let's meet later at Uyu Restaurant. ได้ครับ Something didn't quite add up just now. Huh? No way! Paimon thinks we acted well together. Oh, ไม่ใช่อ่ะ did we สุดอะไร say วะ something we weren't supposed to? No, Paimon, I'm not referring to us. Traveler, what are your thoughts? Huh? ใส่ Shinjo's suspicious? Hey, what are you two talking about? Paimon, you read the poem, right? Although it may seem confusing to Xingqiu on its own, what if we read it together with a previous poem we found? Read them together? Let's see. Suiko lost Aoi no Okina's poem in a drunken stupor. So, Aoi no Okina recovered the poem and gave it to some mysterious person. Huh? Wait a minute. Could today's story be hinting that the one who stole the latest copies of A Legend of Sword is Shinjo himself? ไม่ใช่สิ เขาเพิ่งมานี่ No way! That can't be right! Shinjo only arrived in Inazuma this morning! And that is precisely the point of suspicion. If Xingqiu had only just arrived in Inazuma, how could he recommend Shimura's Chasuke? อ้าวก็อาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงอะไรมาเปล่า Moreover, he didn't raise any questions when I suggested another place because of the windy weather. This means he knows that Shimura's is an open-air restaurant. แต่อันนี้แปลกแบบอยู่ดีก็ให้เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไปเลย Are you saying that Shinjo has already been in Inazuma for some time, and that he's only pretending he just arrived? Yes, that is indeed my conclusion. But how could Shinjo be the book thief? His mission is to fight for justice, isn't it? There's no way he'd do something against his own ideals. Calm down, Paimon. Even though this is the first time I've met Xingqiu in person, we've communicated via letters for some time now. I do have some understanding of his character. I think there must be some deeper motive at play here. The story also tells us that Aoi no Okina flees with a poem because of a threat. Oh? Could Shinjo be in danger? แปลกๆละ It's difficult to say at this point. But given that Uyu Restaurant is indoors, it'll be easy for us to detect anyone following or eavesdropping on us. I think it should be safe for us to talk there. I'll be relying on your assistance to get to the bottom of this matter. ได้ครับ Good. Then let's head to Uyu Restaurant. More speed. แปลกจริงๆเดี๋ยวพัตตาคารมันอยู่ นู้นเลยไม่ใช่เหรอตายเถอะเดินทางอย่างไกลสวัสดีครับสวัสดีเฮ้ด้วยครับ เวนตี้อ่ะเรื่องราวชักจะซับซ้อนขึ้นแล้ว I don't see anyone suspicious around. It seems clear for the moment. Let's go inside and wait for Xingqiu. Oh, this whole thing's starting to make Paimon
First, we must ascertain whether Xingche was already in Inazuma or not. If we can find evidence of him deceiving us, then we can use it as leverage to persuade him to tell us the truth. ขนาดนั้นเลยเหรอ Since we're still waiting for him, โอเค why don't you go and chat with other guests in the restaurant and see if you can learn anything useful? ได้เลยเราแอบไปถามคนแถวนี้ว่าเอ๊ะคนหน้าตาแบบนี้เคยมาที่นี่หรือเปล่าก็ได้อุ๊ยถามคนข้างในก่อนเลย The last phase of the Irodori Festival is when they release the all-new publications. The one I'm really looking forward to is A Legend of Sword. That's right. A signed first edition is going to become quite the collectible. I've got to get my hands on a copy. เสียงผมเบาเยอะเลยเหรอแป๊บนึงนะฮัลโหลโอเคไหมครับมันดีขึ้นไหม I've seen Jen use signature before. His handwriting is super neat. He must be really diligent about his style. He'll be there in person on the day of the release, so we'll get a good look at him then. I hear that he's actually pretty young. เดิมรอยแสดงว่าไม่น่าจะมีปัญหาละว่าเกณฑ์มันตกลงนะครับฮัลโหลเทสอันนี้ยังเบาอยู่เหรอฮัลโหลอันนี้มันไม่น่าใช่ลองปรับนี้ดูสิฮัลโหลโอเคแล้วฮะแป๊บเดี๋ยวผมไม่ได้เปิดไมค์ใน OBS นะเนี่ยทำไมได้ยินเสียงผมวะอ๋อรู้แล้วอันนี้ยังโอเคอยู่ไหม ผมรู้แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคือผมลองปิดไมค์ OBS แล้วลองไปเทสไมค์ดูแต่ว่าตัวโปรแกรมมันยังดีเทคเสียงที่ฟีดแบ็กกลับมาอยู่เมื่อกี้ผมลองเทสไมค์เอง โอเคน่าจะโอเคแล้วใช่ไหมครับงงเลย Wait a minute. Did you just hear that? Not only will Xingqiu be signing novels at the release, but his handwriting is super neat. อันนี้น่าจะไม่มีอะไรมากคนในร้านนี่ก็ข้างบนเหรออ๋อไม่ใช่คนนี้ Hello there. What can I get for you?
เรามา Do you ถาม have อะไร any หน่อย special recommendations today? Why, of course. I'd personally recommend our freshly caught seafood. It's been pouring these past few days, so the fishing boats haven't been able to ได้ sail ปลา at สด all. มานี่ว่า But the weather finally cleared up today, so we have some fresh catch. So the weather at sea has been bad these past few days? อากาศไม่ดีหลายวันก่อน มันทำให้การเดินเรือมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย It sure has. A few guests from Liyue were just telling me that their boat was heaving and rolling all the way here. They couldn't do anything but sleep the entire trip. Oh, this might be some useful information. น่าสนใจน่าสนใจ Albedo, what should we talk about when Shincho gets here? Any... I will try to break the ice by talking about our work on novels and illustrations. จะชวนคุยเรื่องนิยาย If he really is hiding something, then he might feel even more nervous than we do. If we start by talking about our work creating ถ้าเรา novels, แบบ perhaps he will lower his guard. คุยกับเขาเยอะๆก็อาจจะอยู่ดีๆก็เผลอพูดอะไรไปได้ Oh, come to think of it, Shincho mentioned that he'd like to thank you for finishing the illustrations on time. He said they looked amazing despite the time you had. อืม Is that so? That is also a very valuable clue. น่าสนใจ โอเค ก็ลองดู มาแล้วครับ That was delicious. Inazuman cuisine largely consists of fresh seafood, which is certainly to my liking. That's good. We were worried you might not ต้อง have ชวน an คุยแล้ว appetite จังหวะเนี้ย because you didn't sleep well. Now's our chance. Let's talk to Shincho and see if เอ้า he says anything ให้เราเปิด useful. เฉย ได้เลย Maybe we could start by asking him about the journey. นั่งเรือเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวนะความรู้สึกในการเดินทางสื่อที่อ่านระหว่างทิวทัศน์แล้วกันไหมเผื่อมีพวกอะไรวะ เมื่อกี้เขาคุยเรื่อง เมื่อกี้เจ้าของร้านเขาบอกเรื่องอะไรนะ อากาศไม่ค่อยดีเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา ลองดูซิว่า To เขา be จะพูดว่าไง honest, there wasn't much to see. Just water all around, morning to night. The sheer monotony of the trip caused everyone to grow a แปลก little จริงด้วย impatient. ทะเลเหมือนเดิมไม่มีวิว ทำไมไม่พูดถึงเรื่องพายุอะไรพวกเนี้ย เอาละเราเป็นนักสืบแล้วเนี่ย So, when the peak of Mount Yogo finally appeared in the distance as Hey. we approached the islands of Inazuma, everyone crowded the deck to have a look. เฮ้ย เดี๋ยว มันมีพายุไม่ใช่เหรอ However, the ship sailed along at a crawling pace. It took a whole day from the time we saw the mountain peak to the time we docked. เอาละอันนี้เบาะแสแรกนี่โดนแล้วนะ Paimon didn't catch anything suspicious so far. แต่ทำไมไพมอนผมไม่เอาสงสัยว่ามันน่าสงสัยเนี่ย Oh, right. If it took an entire day to reach the docks, มันต้องมีฝนตกนี่ rain at the time they saw the top of the mountain. We learned a couple of things from his account, but we still require more ชวนคุย evidence. ต่อชวนคุย Let's discuss creating novels with Xingqiu. คุยเรื่องนิยายนะ While it is entertaining to read novels, writing one is an endeavor of its own. แต่ว่าเขียนกับกลายเป็นคนละเรื่อง You must give great thought to every detail, from the layout of the plot to the rhythm of the lines. And even when you have come up with interesting content, there's still no guarantee that it will be to your liking. I couldn't agree more. นี่ยังไม่น่าจะมีอะไรนะครับ Whether it's writing a book, creating art, or studying alchemy, seldom can you really feel joy after seriously delving into the work. Shincho and Albedo are getting into some deep topics now. But nothing suspicious has come up. อันนี้มันไม่มีอะไรครับ เราลองถามเรื่องลองชวนคุยกับภาพวาด Speaking ของ of อัลเบโดแล้ว illustrations, Albedo, I've long wished to express my sincerest gratitude for providing the illustrations in my มันไม่มี novel. อะไรนะเนี่ยนี่ขอบคุณเรื่องที่วาดภาพให้ My novel didn't sell well in Liyue, so I must admit that I had some reservations regarding its potential. Yet you've consistently managed to select the most important scene of the chapter for your illustrations. This made me feel as though what I was trying to express could be understood after all. Thank you. However, I took some risks in the illustrations, so I'm feeling slightly uneasy myself. วาดรูปมันเสียงอะไรครับเนี่ย Light novel illustrations are ปราก typically ฏแล้วใน centered เวลส่วน around ใหญ่ the จะใช้ตัวละ characters, ครดำเนินเรื่อง but this time I adopted a ในบทสุดท้าย different วาดอย่าง approach อื่น in ล the งไป illustration for the last chapter. วาดอะไรลงไปอ่ะ Well, that scene was intended to depict the change in the world,
so I thought it very fitting to draw อ๋อ only วาดแค่ scenery. ภาพวิวเฉยๆครับ Doesn't sound like anything suspicious has come up so far. No, there was a Yeah, crack like in that. his alibi. My illustrations were sent for printing the moment they arrived in Inazuma. So logically speaking, อ๋อ there's no way he could possibly know what the ภาพ illustrations ภาพ look ที่ like. เอาเบโดวาดมันถูกตีพิมพ์ทันทีที่ถึงอนุสมาก็คือเหมือนในเราเขาไม่รู้หรอกว่ามันเขาวาดเอาเบโดวาดอะไรลงไปแต่เมื่อกี้คือหลุดปากมาแล้วว่าแบบเป็นภาพอะไรนะภาพวิวทิวทัศน์อะไรเงี้ยแสดงว่าเจ้าตัวน่าจะมาที่นี่ก่อนแล้วเด็ Xingqiu, we have something la, very aniคือ important to ask you now. เมื่อกี้คือแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะทำให้เหยื่อหลุดปากแล้วต้องต้อนเหรอครับ Oh? Why the solemn looks all of a sudden? ทำไมทำหน้าดูแบบโลกแล้ว Huh? I'm afraid I don't นี่คือล้อม follow. แล้วไปไหนไม่ได้แล้วนี่ Mr. Okazaki told us earlier that actually the weather at sea was very bad these last few days. So when you said that everyone came running to the deck to see Mount Yogo, that couldn't have happened. ยังกับเล่นพวกแบบอมองอาร์ตกูดดักอะไรพวกนั้นอะ On top of that, the Dola, latest Dola, installment ni of The Dola. Legend of Sword will only be revealed at the Irodori Festival. Even we, the creators, haven't received a sample copy. If that's the case, ไหนลองอธิบาย how หน่อย could สิ you know what my illustrations look like? Well, The jig's up, Xingqiu. You were already in Inazuma before today, weren't you? เหมือนตอนแรกค่อยๆหวานล้อมใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็คือแบบ Are you in some kind of danger Chặt but lạ, can't tell us chặt lạ the nè. truth? Don't worry. The Traveler and Albedo are no pushovers. We can help you. ไหนลองซิบอกมาซิว่าเกิดอะไรขึ้น no, please. You misunderstand me. เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ยอมพูดอีกเหรอเนี่ย I suppose my lack of sleep is inevitably taking its toll on my mind. I didn't notice for a moment that you were testing me at ไม่ all. ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อันนี้ I did in fact come to Inazuma early to handle some things. Let me consider how to explain this. เขามาทำอะไรอะ Oh, this is most embarrassing. Oh, Ui. well, if this isn't a coincidence. มาได้ไงเนี่ย I didn't expect to see everyone here. อืม Tone deaf bard, what are you doing here? แล้วภาษาอังกฤษเขาไม่ใช้คำเวนตี้ด้วยเดี๋ยวเขาใช้คำว่าโทนเดบบาร์เนี่ย I heard that the owner of this establishment has some fine aged โอ้ wines. โห I didn't want to miss the opportunity to มา taste them. มาอีกแล้วล่ะมากินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกแล้วครับ Knew you couldn't possibly be up to anything good. Says who? In fact, I come as the bearer of good tidings. ข่าวดีอะไรวะ I just bumped into Kujo Sara a moment ago. She said that the Tenryou Commission has คนร้ายได้แล้วเหรอ apprehended the criminal who stole all those copies of A Legend of Sword. อ้าว You needn't worry about it any longer. เอ๊ะ The criminal who stole อั a นนี้ legend of อันนี้เขาไม่ sword. รู้ครับ เราบ่ายเบี่ยงไว้ตอนแรก Did I say something I shouldn't have? ช่างมัน Oh no. The person they apprehended. Was it by chance an editor named Onodera? เอ๊ะทำไมอยู่ดีสงสัยบรรณาธิการเลยวะ Apologies, Kujo Sara didn't mention a name. But I saw her taking someone toward Hanamizaka. เราไปดูได้ไหม Everyone, it's too late to explain. We must make haste and rescue Onodera. อ้าวไม่ได้สงสัยนี่หว่าคือน่าจะเป็นห่วงมากกว่านี้ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยงงไปหมดละเราไปตรงนั้นก่อนแล้วนะครับ มันต้องไปไหนวะ อ๋อข้างล่างนี้ อุ้ยอหย่างวะแล้วน้อยๆเขามาทำอะไรก่อนวะ ไม่รู้เดี๋ยวเล่นไปน่าจะรู้เองครับ อุ้ยโหสองคนนี้จริงๆด้วย Please, wait. Onodera is innocent. Oh, so you must be the author of A Legend of Sword. I didn't expect to see others tagging along with you. Anyway, you mustn't take him away. I can explain everything. No need to worry, Zhenyu. I've just explained everything to Madame Kujo, and Kuroda has testified for me. Yes. In fact, we were just getting ready to leave. อ้าว Oh, Yeah. phew. What a relief.
มีหลักฐานที่อยู่ Wait a มีพ minute. ยานอย่างเงี้ยเหรอ Does everyone else here already know? Well, to be precise, we had dispatched 2 additional squads here in order to prevent the suspect from escaping. ผมเริ่มงง Shinjo แล้ววะ looks pretty flustered. What exactly is going on here? เกิดเรื่องอะไรวะ Though it's most embarrassing, it appears quite a few people are aware of the situation now. There's no use keeping it a secret. In the end, I'm the one responsible for this whole predicament. No, Genyu. It's only appropriate that I take responsibility for this. Everyone, please let me เดี๋ explain. ยวนะทำไมผมรู้สึกว่าไอ้คนภาคคนนี้เขาเปลี่ยนปะหรือก่อนหน้านี้ผมไม่เคยได้ยินเสียงเขารู้สึกมันเสียงมันทุ้มๆอ่ะ For the Iridori Festival, I recommended the idea of selling โอเค newly เขาบ released อกว่าเป็นคน novels เสน signed อ by the เรื่องงาน authors. เปิดหนังสือพร้อมให้กับผู้เขียนแจกลายเซ็นในงานNot only was this the first major project I was in charge of since joining the Yai publishing house, but Lady Yai also gave me a lot of support. นี่ก็ However, I did not discuss our plans with the authors in อ๋ advance. อ As a result, it caused a great ไม่ได้ deal บอ of กแผน trouble กั for บ Genyu. คนเขียนก่อน Yes, to be frank, calligraphy is not my strong point. ก็เลย So มีปัญ signing หาเรื่อง events are แจกลาย really เซ็น not ครับ my forte. Even though such an event will be difficult for Genyu, after telling him how important the plans were to me, อ๋อ he ก็เลยมา immediately boarded a มา ship ที่ to นี่ก่อน Inazuma มา to come คุย up หรือ with มา a อะไรสักอย่าง solution. หรือว่ามันมาซ้อมเซ็นอะไรอย่างงี้เหรอ So these past few days, Genyu has been actively practicing his handwriting. However, it takes time to sign each book, and we realized the time we reserved for the signing was not nearly ไม่ enough. ตายเถอะงานแจกลายเซ็นนี่ห So ว่า I came up with the idea of moving the new books from the warehouse to my place. That way, Genyu could use these few days to sign them all. คือเหมือนกับว่าอะไรนะนายน้อยเขาโดนลากให้มาช่วยอะไรนะเซ็นลายเซ็นของคนเขียนหนังสือใช่ไหมแต่ว่าแบบไม่เซียนเรื่องนี้เท่าไหร่ก็เลยต้องฝึกซ้อมก่อน แต่ทีนี้เวลาไม่พอ ไอโอโดเรราเขาก็เลยต้องแบบทำเป็นว่าหนังสือหายโดยการขโมยไปไว้ที่บ้านตัวเองก่อน เพื่อให้มีเวลาสักหน่อย I thought everything would work out without a hitch. I never expected that someone would immediately realize that the books were missing from the warehouse. To make things worse, I was on vacation and staying with Genyu in my house these past few days. โอ I had เค no idea that the situation had turned ก็ into ดูไม่ such ใช่ a เรื่อง huge ใหญ่อะไรนี่หว่า mess. แล้วทำไมมันมีต้อง4 แอคเลยวะ All of this happened because I wanted to prove myself through this event. Onodera, I agreed to your proposal because I didn't want the readers to know of my unsightly handwriting. ลายมือไม่สวย ผมก็ลายมือทุเรศมากเลยครับ Also, I knew that Onodera had been misled by one of my prior signatures. At a previous event, the Yai publishing house had requested autographs of authors so that they could be put on display. I practiced tirelessly for an entire day to finally deliver a stylish and elegant signature for the event. But looking back on it now, I had dug myself into a hole by delivering that nice signature for the sake of my pride. โหนี่การเซ็นลายเซ็นนี่เป็นปัญหาขนาดนั้นเลยเหรอ Come on, you two. Loosen up a little. The theft was nothing more than a simple misunderstanding. Besides, everyone has something they do not wish others to see. มันไอ้เวนตี้พูดอย่างนี้นี่คือนับเรื่องที่ตัวเองเป็นแบบ อะไรวะ โอ้โห Yeah, that's right. All that matters is that Shinjo and his books are okay. Onodera, I think you should explain the truth regarding the stolen books to the rest of the people on Rito. ต้องไปสารภาพเลยครับ Yes, I understand. I'll apologize to everyone. We should probably แสดงว่าเขาไม่ใช่ be heading back importer to เหรอ Rito as well. เกมนี้เราไม่มีโพสเตอร์ครับเรากลับไปที่นู่นเลย กลับไปที่เกาะลิโตะเลยแต่มันเหลือตั้ง2 แอคนะ นี่ก็เรื่องปัญหาเรื่องอะไรนะหนังสือหายก็ More speed. จบแล้ว แล้วทำไมเขาต้องค่อยๆฉีกมาทีละหน้าออกมาให้ดูด้วยวะ Onodera, what are you doing here? Aren't you supposed to be on Bana- leave these Banatikana. few days? โอ้คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็แบบ I'm ว้าร์ปมาเลย very sorry for all the trouble that I've caused.
Yes, Onodera, but why didn't you tell everyone earlier? If you had told us, we could have thought of some ways to help you. นั่นสิ That's right. We're a team, and we should be helping each other in tough situations like this. Let's leave the past behind us now. Our first priority is to help Gen Yu with his signatures. How is your progress so far? My progress is not what I had hoped for. Even after working through the night these past few days, I've only finished perhaps 1/10 of the signatures. โอ้โห น่าจะลำบากว่ะ Oh, no wonder Shincho looked so sleepy. ทำไมตอนแรกเราเจอถึงได้ดูแบบง่วง I ๆใจเลย understand. Murata, go back to Yae Publishing House and get Aratani to book a room on the second floor of the Uyu restaurant. We'll be using it for Gen Yu's emergency calligraphy lessons. Yes, Get Mr. it. Hirayama. It just so happens that my brother is a calligrapher. Should I ask him to lend his assistance as well? Yes, good idea. Ah, you've just reminded me. 2 calligraphers from Liyue arrived today. We've worked with them before, so I'll go and ask them to help out too. นักเขียนวิจิตร2 คนเนาะ It seems I'm really in for it now. No need to worry, Shenyu. I'm sure you can do it. แล้ว Didn't แต่ you ครับ finish the last chapter of your novel in just 1 week's วันนี้เนื้อ time? เรื่องวันนี้อีเวนต์มันเป็นแบบเป็นเนื้อ Yes, เรื่องอย่างเงี้ย but ก็เลย writing มา novels ส and ตรีมเก็บ learning ไว้อะไรเงี้ย calligraphy are แต่ two บางทีถ้าเป็นแบบ entirely different skills. เปิดแมปอะไรพวกนี้ผมก็มาสตรีมแบบว่าแคสซึมที่มาสตรีมเมื่อต้นเดือนมั้งจำไม่ค่อยได้ละ แต่ถ้าเป็นพวกอีเวนต์แบบอะไรถ่ายรูปหรืออะไรนิดๆหน่อยๆผมไม่ได้มาสตรีมครับ Even though Shincho still has to deal with his handwriting issue, Paimon somehow feels a little relieved now. I always used to prefer working alone in my workshop, but I've come to realize that solving problems with others also has its merits. We also owe a special ode of gratitude to the mysterious person who has been leaving important info for us along the way. Huh? ใครอ่ะ You mean whoever left behind those stories about the อ๋อ five Kasen? ใช่นี่ไงไอ้ที่สงสัยตอนแรกว่าเราเนี่ยที่มันฉีกเรื่องมาค่อยๆเอามาให้ดู Pardon me, but what are you talking about? มันคืออะไร Oh, right. We haven't had a chance to explain things to Shincho yet. เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับนอกจากหนังสือหายเนี่ยยังมี It บอ appears กไป that ด้วย Onodera and I were spotted when we were moving the books. Albedo, may I ask you one thing? Are you able to include me in a portrait as well? วาดรูปเพิ่ม Not only do I owe the Look, we successful saw, resolution of today's incident to that story, but I also hope that I'll remember this lesson. No problem. Considering the similarities between the portrait and the events that have taken place, your proposal is very reasonable. เดี๋ยวลองไปดูว่าอยากหาคนเล่นด้วย อ๋อ That figure was none other than Aoi no Okina himself. This turn of events had begun with an unnamed individual, under whose coercion, Aoi no Okina was forced to take drastic measures to retrieve a page of poetry. He knew nothing of this individual's true intentions. All he knew was that the poem had to do with an old acquaintance, Akahito. เมื่อกี้ผมเว้นไปเพราะมันเป็นคัตซีนก็ Albedo really is something. จ He ริง finished the portrait ๆ of ปกติเก Aoi มนี้ no ผมเล่นก็ Okina in no ไม่ time ได้ at เล่นอะไร all. เยอะนะไอ้ที่บอกว่าหาคนเล่นด้วยนี่คือยังไงครับแต่ว่าไปเปิดแมปอะไรอย่างเงี้ยเหรอสำรวจอะไรอย่างงี้ปะผมไม่รู้อะ Wonder how Shincho's calligraphy training is going at Uyu ถ้า Restaurant. ผมทำเนื้อเรื่องเสร็จแล้วพอมีเวลาว่างเดี๋ยวผมไปช่วยอะไรพวกนั้นได้แต่ว่า somewhere nearby. ผมไม่รู้ว่าอีเวนต์นี้มันนานขนาดไหนแล้วมันมีอีเวนต์นึงมาอีเวนต์นึงมาแล้วด้วยอะOh, hello, Mr. Storywriter. Are you here? He's a friend of ours, and the release of his new book is super important to him. ต้องตะโกนอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย What's that sound? แมวเหรออย่าบอกนะว่า It was just a cat. Looks like we can't make them reveal themselves that easily. เหมือนเนโกะปะเนี่ย It's getting late now. Well, let's go back and get some rest. We still have to go to the docks and wait for another ship tomorrow morning. เฮ้ยใครน่ะแต่ชุดนี่คือแบบ
ชุดนี้คือชาวบ้านหนึ่งมากเลยนะน่าจะใช่น่าจะเป็นชาวบ้านหนึ่งไหนเมื่อกี้อยู่ตรงไหนอะอุ้ยเทเตอร์แมคคานิคัสโอ้โหวันนี้จะจบไหมเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นพาร์ทเสริมครับเดี๋ยวเราไปเนื้อเรื่องหลักก่อนนะอันนี้ต้องรอวันถัดไปเลย7 โมงเช้าโอเคมันคือวันนี้หรือเปล่าลองปรับดูก่อนถ้าไม่ได้ก็ต้องปรับวันอีกวันหนึ่งครับคือเล่นด้วยนี่คือยังไงอะพอดีว่าเกมนี้มันไม่ค่อยเหมือนแบบพวกอะไรนะเกมแบบแนวคอมเพทิทีฟอะไรพวกนั้นที่แบบไปตี้เดียวกันเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย It's already time for us to be at the docks. อะไรอ่ะอ๋อดูซิว่าจะมีใครมาอีก The arrival schedule says ship stopover, one person. Does that mean we're only welcoming one guest today? มาคนเดียวด้วยเหรอใครมาครับเนี่ย More speed. อ๋อไอ้คาซึฮะเหรอ Look, that figure on the wharf. It looks like Kazuha. สวัสดีครับอ๋อลงดันตีบอสอะไรอย่างงี้ก็ Greetings, ก็ได้นะครับ traveler in แต่ Paimon. I เดี๋ยว heard ผม there ขอ would be guides ขอ for ให้ the พวกนี้เสร็จก่อน Irodori แล้วกันนะ Festival, but I didn't expect it would be you two. We didn't expect to see you either. Returning as a guest for the Irodori Festival, no doubt. I was a little surprised myself when I received the invitation. But after wandering the outside world for so long, it's good to have an opportunity to return to my homeland and pay respects to my old friends. Kazuha, when we saw you in the distance just now, you seemed to be looking for something. What happened? Ah, yes. กดเร็วไปหน่อย You see, when I came off the boat with everyone just now, I suddenly heard light footsteps around me. เสียงเท้าเบาๆเหรอ I could tell they were not footsteps of a regular passenger. But by the time I turned around, the person had already disappeared. I only heard a splash come from below the อีก pier. อย่างวะจะโดนลงน้ำเหรอ Even though I didn't manage to catch a glimpse of them, I found this strange piece of กระดาษ paper by เดี๋ยว my อย่า feet. บอกนะว่าเนื้อเรื่อง Oh, does the paper อัน happen ถัด to ไป have อ่ะ a poem written on it? Huh. How did you know? เฮ้ยแปลกๆละคือปัญหาหนังสือหายนี่ Fascinating. แก้ไปแล้วครับแต่ It's almost hard to believe Cái suchปัญหา things เนี่ยคือ could อะไร happen. ขอดูกระดาษนะครับ Sure, here it is. ไหนดูสิความยอดเยี่ยมของคาเซนทั้ง5อาคาฮิโตะข้ามีชื่อเสียงเรื่องหรือวัยเยาว์เร่าร้อนทะเยอทะยาน ทุกคาที่ขีดเขียนบทกวีใหม่ล้วนประทับตราแห่งข้าไว้ด้วยนามระบือไกลไปทั่วล่าครั้นงานประชุมบทกวีข้าชกฉวยปัญญาบรรพชน การลวงหลอกคือโทษก็เป็นเนื้อหาถัดไปนะ Last time, Aoi no Okina's poem ended with a reference to Akihito. And sure enough, this is a story about him. ดูซิว่า Story จะเป็นยังไง this ครับ time basically says that Akihito got his name from his love of red seals. However, the shogun discovered that he had committed plagiarism, and he was soon exiled. ถูกในประเทศ Well, if Paimon were to rate today's story, it sounds pretty unfortunate. ผมดองขนาดไหนช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างไง I don't think there's anything particularly wrong with this story. ตาม I too ตาม was ชื่อ once ไลฟ์เลย wanted ครับ as a อยู่ดีก็ criminal กลาย by เป็ the นสายดอง shogun, ไปแล้ว so I'm not all that different from Akihito ปก mentioned ติ in อี this เวนต์แบบนี้ story. ผมจะมาทำแรกๆเลยอะแต่ไม่รู้ทำไมช่วงนี้แบบอยู่ดีมาทำวันในท้ายเลย
แต่มันก็ไม่เหมือนเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ถูกในประเทศแต่นี่คือมีเองตราประทับที่กล่าวถึงไม่เนี่ยช่วยน้อยๆได้ By the way, you ไม่ต้อง mentioned เซ็น that ไง your friend has been struggling because he's unable to ทำเป็น sign ตา his ส name แตมป์ไปเลย quick, right? ตลาดดีจัง In Liyue and Inazuma, there is a saying, that which has been stamped has also been ทำ signed. ตายางมาปั๊มเลยครับ Perhaps using a seal could be a feasible solution. เวทยาวเลยเหรอโอเคครับเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกทีตอนคิดว่าผมจะทำเควสเสร็จก็ได้นะ While sailing at sea, I sometimes carve things to pass the time. แกะสลัก If บาง he อย่าง wished to ฆ่าเว create a ลา stamp for his seal, นี่ I แกะ might ส be ลัก able to help. แล้วก็ทำเป็นตราประทับได้ That's an idea. Quick, let's go tell Albedo. ลองไปคุยดู เอางี้ละเซ็นชื่อมันลำบากก็สแตมป์มาเลยครับอุ๊ยไปตรงไหนอ่ะเดี๋ยวผมนี่ติดไปแบบน่าอยู่ที่อุ๊ยอ๋อนี่เอาเบโดก่อนแต่ว่าไปเรื่อยๆขอบคุณมากครับน้อยเขาน่าจะอยู่ที่นู่นอ่ะที่ร้านอาหารนี่เรามาคุยกับอัลเบโดก่อนอ้าวเดี๋ยวมันมาคุยกับกระดาษเฉยเลยมา Albedo, we figured out a way to help Shincho. หาวิธีได้แล้วแล้วก็อธิบายให้ฟัง Interesting. The story of the five Kasen appears again, and with a timely solution. ตอนจบเราจะได้ดูใช่ไหม Stamped seal, huh? Let me think. Indeed, it is an efficient solution. If we use a stamp, then Xingxue won't have to struggle with his handwriting anymore. However, แต่ว่าอะไรครับ since Xingqiu's signature has been previously revealed to the readers, it would seem insincere if he only used the stamped seal เค for ย his เซ็น new มาก่อน books. แล้วพอถ้าเปลี่ยนเป็นตาสแตมป์ก็อาจจะไม่ดีก็ใช่เดี๋ยวนะ But I have another idea. Using a seal is a part of it, of เพิ่ course. งลองไปคุยกับคนอื่ Let's น go ดู to Uya Restaurant now to discuss my idea with everyone. น่าสนใจลองดูซิว่าคนอื่นเขาจะว่ายังไงครับการใช้ตาสแตมป์เนี่ยแต่ เดี๋ยวถ้าสแตมป์ด้วยแล้วเซ็นด้วยนี่ก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเท่าไหร่นะชั้น2เนาะเขาเหมาอะไรวะปิดชั้นไว้ครับโห ยังเยอะเลยเนี่ยเขาดูหน้าปกดูไม่ทันด้วย Yes, that's it, Zhenyu. Your writing has greatly improved today, which means yesterday's intensive training was effective. เหมือนโดนอาจารย์ฝึกคัดลายมือเลยวะ My apologies, but I simply can't do it anymore. My hands are so sore that I can't even move them anymore. You just had a 10-minute break. Come on, you can do this. When it comes to pushing a deadline, there's no one more brutal than Mr. Hirayama. No wonder Lady Yai would always send the editorial director to handle troublesome authors. Whoa, this is getting scary. It hasn't even been that long and Shincho's already zombified. Mr. Hirayama, we found a solution that might just solve our dilemma. เราต้องอธิบายให้ฟังอีกใช่ไหม In both Liyue and Inazuma, seals are widely used as the equivalents of a signature. If we use a stamp to leave the author's seal on the books, then we could make the signature process a lot easier. Of course, a seal on its own is not enough. So, I propose that each signature consists of two parts. ใช้อะไรบ้างครับ First, we'll use a personalized seal. We can simply carve one using Chenyu's signature as the design. In addition, I'll also design a simple but elegant pattern that's easy for Chenyu to write. That way, he will only need to draw a simple pattern on each book. ก็คือสแตมป์แล้วก็วาดลายอะไรนิดๆหน่อยๆลงไปไม่ได้ต้องเซ็นชื่อจริงๆจัง Let me think. ลองดูซิแต่เล่มที่เซ็นไปแล้วทำไง I think that would work. Not only does it still involve the author's own handwriting, but the result should be very beautiful as well. มัน แล้วดูหน้ายิ้มแบบรอดละกูอะไรเงี้ย So,
what you mean to say นั่นไง is รอดแล้วจริงๆด้วย I've been saved from this predicament. Mr. Hirayama, it suddenly occurred to me that the reason we gave up on live book signings previously was because it would take too long for the author to sign each book. อันนี้ใช้เวลาเสร็จนะ But if we adopted Calx's proposed method, we might have enough time to do signatures at the live event. And if all the authors signed their books in the same fashion, then Genyu's signature wouldn't look out of place. อ๋อให้ทุกคนใช้ตาสแตมป์หมดเลย If you think it's feasible, I would certainly be happy to design signatures for the other authors as well. Oh my god Yes, and you may leave carving the stamps to me. นี่มันสร้างงานสร้างอาชีพนี่หว่า In that case, I shall contact the other 2 authors participating in the new release event. เยี่ยมเลยแต่ก็ยังไม่ได้บอกนะว่าคนที่เอาอะไรนะไอเศษเนื้อเรื่องมาให้เป็นใครเนี่ย My pen name is quite complicated and isn't suitable for signing events. However, if we implement this new format, then it'll be a dream come true for me as well. เดี๋ยวนะเนี่ยคนเนี้ยครับเขาใส่ชุดเหมือนกับไอคนที่น่าจะเป็นเรียกว่าอะไรวะน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยเรียกว่าผู้ต้องสงสัยดีไหมวะเขาก็ไม่ได้น่าสงสัยอะไรนะแต่แบบนั่นแหละเรียกว่าผู้ต้องสงสัยแล้ว ชายชุดดำในเรื่องโคนันอะอย่างเงี้ยไม่ใช่ชายชุดดำดิมันต้องเป็นอะไรวะคนไหนปกติเวลาแบบมีคนน่าสงสัยเขาจะใช้เป็นตัวละครสีดำๆทั้งตัวเลยชายชุดดำมันเป็นองค์กร I'm sorry to have kept you busy for so long, Jinyu. Please take the next few days to have a good rest. We'll have the books that Jinyu already signed can be used as special prizes in future events held by the Eye Publishing House. อ๋อหนังสือที่มีลายเซ็นก็ใช้เป็นเหมือนของ limited แทน We did it. The event is saved. โอเคแก้ปัญหาดี Thanks ครับ to everyone's efforts, Onodera and I are finally free of that mess. That's right! You're finally free, Xingqiu. Maybe you should step outside for some fresh air. แต่ตัวละครคาแรคเตอร์ในอีเวนต์นี้เป็นตัวละครชายที่เป็นอะไรวะเป็นโมเดลโชตาหมดเลยนะเนี่ยตั้งแต่เวนตี้อัลเบโดน้อยแล้วก็คาซึฮะเนี่ยจริงๆมีคลีด้วยนะครับแต่คลีนี้ไปเที่ยวเล่นที่อื่นแล้วเดี๋ยวนะอัลเบโดปล่อยคลีไปเที่ยวเล่นคนเดียวอ่ะแย่แล้วอย่างงี้นี่พูดปุ๊บมาปั๊บอุ้ย Traveler, there you are. มีอายากะมาด้วยแล้วเดี๋ยว ทำไมเวนตี้มากับอายากะวะ Oh, it's Ayaka. ทำไม2 คนถึงอยู่ด้วยกัน That's an interesting combo. I was just going to the festival venue to prepare the Ikebana lesson when I found a เดี๋ยว strange เจอกระดาษ piece ด้วยเหรอ of paper on a flower stand. ว่ามาครับ This bar just happened to be close by at the time. He informed me that you've also found similar papers recently. As such, we came together to find you two. But the paper she found isn't quite the same as the ones we found before. ไม่เหมือนกันหรอ Here's the paper. Please have a look. ไหนลองดูสิเฮ้ยมีแค่นี้เองแต่ก็เป็นเนื้อเรื่องเดียวกันนะซูมิโซเมะหรอทานน้ำใสไหลสะอาดชะล้างบทกวีที่จมดิ่งนำซึ่งความจริงออกมาสู่พื้นผิวน้ำก็ดูแปลกๆจริงนะสั้นๆอ่ะ All the poems we found before were roughly the same length, but this one is only 2 lines. And even though there are only 2 short sentences, neither of them are next to the title or centered on the page. แปลกจัง The position of the writing seems to indicate that there is other content written on this paper besides these 2 lines. มีเนื้อหาอื่นๆอีก If we take the poem literally, it reads, "Dip this paper in water and see the truth naturally appear." จุ่มลงไปในน้ำครับ Speaking of which, I have an ancient text at home, specializing in ancient and exotic stories. It mentions a special ink that will show itself when wet and disappear when it's dry. ลึกลับซับซ้อนขนาดนี้เลยเหรอ Give it a whirl. It just so happens that there's a pond nearby. เดี๋ยวเราเอาไปจุ่มสระน้ำแถวไหนก็ได้แหละลองตรงนี้ก็มีน้ำนะครับเนี่ยอาจจะจุ่มไม่ถนัดนะไปที่อื่นก็ได้ตามที่เขาบอกก็ได้นี่เราไม่มีตัวละครธาตุน้ำด้วยตอนนี้แต่ว่าคนที่อยู่ตรงเนี้ยไม่มีนี่ It's really working.
ลืม More แล้ว words have appeared on the paper. Let Paimon see what it says. ไปดูซิว่ามีอะไรเพิ่มก็ต่อจากบรรทัดที่2เนาะคือนำซึ่งความจริงออกมาสู่ผิวน้ำเอ๊ะไม่สิมีข้างบนมาใหม่ครับก็คือกวีหญิงเพ่งพินิจม้วนสีเลือนจางบทกวีที่รักมีปรากฏตาประทับสีแดงการกวีย่าชาลาแม้ว่าจะเลือนลางผู้ส่องหาแรงไม่เข้าใจฉากนี้ไม่โดนเจอไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ Story says that after Sumizomi got the collection of poems from Akihito and put them into a stream of water, the plagiarized words in the poem became blurry. กล่าวหาว่าลอกเรียนก็เลื่อนหายไป Why would that happen? You see, Paimon, in the past, when printing was not yet well developed, handwritten text could easily become smudged in books when exposed to moisture. To ensure the text lasted longer, they'd either write using a special ink or coat the paper's surface with a waterproof coating once the writing was finished. Such special inks are time-consuming and laborious to produce, and the waterproof coating could also prove just as difficult. However, since Akihito's poetry collection was an important gift to be presented to the shogun, surely one of those two methods was used to protect it. But as for the plagiarized poems, not only would they lack Akihito's seal, but the words would also react differently when exposed to liquid. มันถูกเขียนเพิ่มขึ้นไปในภายหลัง Which means Akihito didn't plagiarize his work. He was set up. Yes, it appears that this is the truth that Sumizome's story is trying to convey. Although the story is saddening, I've decided on the subjects to use for Akihito and Sumizome's portraits. จะวาดภาพเหรอ Ayaka, would you be willing to be the models for my paintings? มีแบบเพิ่ม I would be delighted. ครั้งนี้2 คนเลย Yes, as would I. There you go. The next 2 portraits should be ready in no time. Yes. And now that all 4 stories have all been collected, เรา the คัดเสร็จ story ทั้ of ง the 5ใกล้จะ 5 เสร็จแล้ว Kasen is now fully รู้แล้วว่า complete. ทำไมถึงมีแค่4 แอคทั้งที่มี5 รูป Long ago, Inazuma had 5 legendary poets. People bestowed upon them the title of the 5 Kasen. One year, the poet Suiko made his way to Tenshukaku and presented the Kasen's work for the shogun's perusal. But a page from the works of Aoi no Okina had been torn out, and Suiko was questioned regarding the matter. Suiko pleaded guilty. He admitted to drinking at the tavern the night before, and vaguely recalled a mysterious figure approaching while he was intoxicated. That figure was none other than Aoi no Okina himself. This turn of events had begun with an unnamed individual, under whose coercion Aoi no Okina was forced to take drastic measures to retrieve a page of poetry. He knew nothing of this individual's true intentions. All he knew was that the poem had to do with an old acquaintance, Akihito. Akihito had once belonged to the 5 Kasen. Each poem he composed, he marked with a scarlet red seal, hence the Aka in his name. Such a distinguished writer was he, and yet one of the poems he had submitted the previous year was found to be plagiarized. Akihito was exiled for his crimes, and only 4 of the 5 Kasen remained. Sumizome went over Akihito's poems and noticed that the plagiarized poem lacked his seal. She immersed his poetry in a stream nearby, and only on the plagiarized poem did the ink run. Aoi no Okina passed by and witnessed Sumizome's doing, which he then recorded in a poem. Thus transpired the events of Suiko's poetry submission, and this is where the story comes to an end. ก็เป็นการสรุปเรื่องราวจากในบทกวีให้มันเป็นอะไรที่ฟังง่ายๆนะครับ ผมก็แปลจากบทกวีไม่ค่อยเก่งเหมือนกันอุ้ยรูปสวยมากเลยอะอยากเอารูปพวกนี้กลับไปตั้งไว้ใน Serenity Pot แต่พูดถึง Serenity Pot ทีไรนี่ก็รู้สึกว่าตอนนี้ปิด
ปิดการใช้งานอยู่ดิไดมอนด์เป็นไรเหรอ Yeah. Ever since we completed the story of the 5 Kasen, ไม่เข้าใจ there's still one thing Paimon อะ hasn't ไร been ไม่ able เข้า to ใจอย่างนั้ figure นเหรอ out. One of the 5 Kasen is called Kuranushi, right? It's just that, how could the story of the 5 Kasen finish without him appearing at all? Oh. Have you really not noticed? Huh? Not noticed what? This is no ทะเลาะกัน time อี to ก be แล้ว playing games, Tone Deaf Bard. What he means is that the story of Kuronushi was already embedded within the 4 poems. เป็นคนเขียนใช่ไหม Huh? Really? That's right. The key lies in the poem that Aoi no Okina wrote after seeing Sumizome rinsing the poetry collection. An average person could never understand the scene of a young girl washing Akahito's poetry collection in a stream. Even Aoi no Okina couldn't figure out the meaning behind Sumizome's actions. He was simply reminiscing and thinking about his old acquaintances. However, for the perpetrator who framed Akahito, it was completely obvious. He was worried that if this poem was seen by the Shogun, then the Shogun could discover the truth behind the plagiarism incident. If that's so, in desperation, he threatened Aoi no Okina to make him tear out this poem. Which means the one who threatened Aoi no Okina is the same person that framed Akahito. เนี่ยก็เลยคนสุดท้ายแล้วครับ What? Kuranushi? That's right. Though there are only 4 poems, they still managed to tell the complete story of all 5 Kasen. Since the Shogun mentioned in the poems is certainly not the one of the 5 Kasen, the only character left is the mysterious one with an unknown identity. จะเป็นใครก็ไม่รู้นะ Oh, okay. Paimon is finally starting to get it now. However, this also brings something else to mind. The story of the 5 Kasen has more or less reflected everything that's been happening around us lately. Which begs the question, is there a Kuronushi in our world as well? ว่ะ A Kuranushi? In our... Speaking of which, I wonder if our dear Kazuha has come up with anything. Oh, right! Kazuha! He's been pretty quiet this whole time. Let's ask him. สวัสดีครับ คิดอะไรอยู่ครับ นี่กระดาษเปล่าสุดท้ายนะ Hey, Kazuha! Are you okay? You've been standing in front of this blank canvas for a while, and you don't look so good. Apologies for making a wild assumption, but has the story of the 5 Kasen reminded you of anything? Yes. A few things did come to mind, actually. However, they were nothing more than some past incidents regarding my family. I don't mind sharing the stories, but I'd prefer not to bring you any more trouble. Hey, we're all friends here, Kazuha. You can always tell us whatever's on your mind. Kaidehara, please forgive my assumption, but perhaps you were thinking of the Raiden Gokuden? The Raiden Gokuden? What's that? It appears that Miss Kamisato and I were thinking of the same thing. But it also has much to do with the Yashiro Commission. It would be improper to speak of it here without the consent of Miss Kamisato. It's fine. Those of us here are all trustworthy, so there isn't any harm in it. However, this matter is somewhat complicated and may be difficult to explain. Let me start with the Raiden. As you all know, the Yashiro Commission's primary purpose is managing ceremonial and cultural affairs, and Inazuma's art of forging swords is a very important part of our culture. The Raiden Gokuden were once the top 5 schools of the forging art in Inazuma. Although these families were swordsmiths by craft, they also held many important positions in the Yashiro Commission. Unfortunately, of the 5, only the Aminoma art still maintains its artisan lineage. The descendants of the Ishin art are also still alive, but the craft has been lost to time. The descendants of the Ishin art are none other than the Kaidehara family. Whoa! We knew Kazuha came from a noble family, but we had no idea about his connection to the Yashiro Commission and sword making.
แล้วมันมีอะไรหรือเปล่าครับ Yes, but that's all part of the past now. The Ishin art was lost with my great-grandfather's generation. โอ้นานแล้วนะเนี่ย My grandfather was dissatisfied with my great-grandfather's lack of effort. When he was young, my grandfather traveled all over Tevat to find a way to revive the family business. But it was to no avail. And in my generation, our last remaining family property was lost as well. I heard my elder brother mention that the decline of the Raiden Gokuden happened very rapidly. In the span of a few decades, 3 of the families suffered various misfortunes and disappeared completely. Later, there was speculation that all of these misfortunes stemmed from some background machinations, meaning that someone wanted to wipe out the Raiden Gokuden. However, since not every family of the Raiden Gokuden came to ruin, such explanations were treated as nothing more than a conspiracy theory. Indeed. I've also believed such ideas were just theories and rumors. However, I know that a major incident happened to my great-grandfather when he was young. Not only did it affect the Kaedahara clan, but it nearly jeopardized the Kamisato clan's position in the Yashiro Commission as well. After reading the story of the 5 Kasen, I can't help but feel like it's pointing me toward the truth behind that incident. เรื่องราวมันเหมือนกันเหรอ What exactly happened to your great-grandfather, Kazuha? I still can't say. I need to speak with someone to verify the details. Let's meet here again at ค่อย noon มาคุยกันใหม่ tomorrow. พรุ่งนี้แสดงว่าจบแล้วค I รับ will tell you everything I know then. อุ้ยมา2 อันเลยโอ้นี้เป็นเควสน่าจะเอาเรื่องอยู่นะผมว่าโอเคเดี๋ยวเราทำพวกนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปจัดการข้างล่างโอ้โห พุ่งมาเพียบเลยเดี๋ยวนะผมขอตัวเข้าน้ำสักครู่ครับ Etiquette is all just for show. Just smile and nod along. I was forced to learn all of the rules by heart, but even I don't take them that seriously. Make sure you get in line early to buy your special edition drinks. Festivals always attract so many people. If you're tired of walking all around the festival, how about you sit right here and try my Inazuman snacks? Knights and aristocrats share the same cultural heritage, but the knights had enough sense to do away with all the superfluous detail. If you're tired of walking all around the festival, how about you sit right here and try my Inazuman snacks? Festivals always attract so many people. Aristocratic etiquette is all just for show. Just smile and nod along. I was forced to learn all of the rules by heart, but even I don't take them that seriously. Festivals always attract so many people. โอเคมาแล้วเรามาต่อพาร์ทสุดท้ายครับรอให้ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้ใช่ไหมนี่มันต้องหมุนมาอีกรอบหนึ่งสิทั้งนั้นมาอุ้ยโอ้โหแล้วจะโดนล้อม มันว้ามาโดนล้อมเฉยเลย Ah, you're here. It appears everyone has ก็มาช้า arrived. สุดแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างครับ Last night, I visited a former servant who ไปเยี่ย once มอ worked ดีต for ผู้ my รับใช้ family. คนหนึ่ง I was เพื่อ able น to ครอบครัว learn the entirety of what happened all those years ago. เฮ้ยรู้เรื่องหมดเลยเหรอเนี่ย
In my great-grandfather's generation, the Ishin art was tasked with forging an important Goshinto according to an ancient forging diagram. Though all the craftsmen involved were very experienced, the process was still unsuccessful. Every blade that was forged was defective. When the deadline came, the blade still wasn't finished, so the craftsmen all fled and hid for fear of punishment. The Kaidahara clan and Yashiro Commission then conducted an investigation. My great-grandfather and the head of the Kamisato clan eventually tracked down the craftsmen near the seaside. However, they met fierce resistance from the craftsmen, and in the end they were unable to prevent them from escaping by sea. Oh. The Kaidahara clan was severely punished for the swordsmiths that had escaped, and the family gradually fell into decline. Moreover, I heard that the head of the Kamisato clan was injured by the fleeing swordsmiths, which combined with his advanced age caused him to pass away shortly thereafter. Yes. The sudden passing of the family head left the Kamisato clan leaderless. Treacherous people took advantage of the situation and put the family's status in the Yashiro Commission at jeopardy. This single incident had profound effects. Even after the position as head of the clan was passed to my father, the Kamisato clan still wasn't able to regain its prior reputation. But, thanks to my brother, everything is getting better now. The failure to forge the blade was ultimately attributed to a lack of required skill and finesse. The Kaidahara clan and the Yashiro Commission always believed that was the case. However, the story of the 5 Kasen seems to imply that the failure didn't stem from a lack of skill, but rather, the diagram had been tampered with by someone. คือตอนแรกที่สร้างอาวุธไม่สำเร็จเพราะว่าคิดว่าเป็นเพราะไม่มีทักษะแต่ว่าเหมือนมันจะโดนปรับเปลี่ยนแบบแปลนไป Miss Kamisato, I heard yesterday that the Yashiro Commission has still kept the diagram ever since the failed forging all those years ago. Might I ask you to do me a favor? Yes, I understand. I will go back and search for the diagram. Please come meet me at the Kamisato estate later. ดูแล้วรู้เลยเหรอว่าแบบแปลนมันโดนเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าโอเคไปครับ More speed. ไปดูสิแบบแปลนมันเป็นยังไงเราจะได้อะไรจากแบบแปลนไหมเนี่ยแบบว่าเอาไปตีดาบเองเอาไปให้ช่างตีดาบตีเองอุ้ยอยู่ในห้องนี้เหรอสวัสดีครับ Everyone, I've managed to find the old diagram. ในห้องมีหนังสือ Though แค่ the นี้นะ diagram is well preserved, you can still tell that it's seen at least 3 or 4 อายุ centuries of 300-400 ปี history. แล้ว Whoa, that's pretty old. Is it still possible to find any evidence of tampering? นั่นสิ At this มันไม่ point, we ขาด can ไว้แล้วเหร only อ try our luck and see how we fare. ลองดูครับโอ้ไปจุ่มในถังน้ำเอ๊ะตัวอักษรที่มันดูเลือนลางหายไปหรือเปล่า Although the effect is not too obvious, you can still see that some words have now started to smudge. Kazuha, this is clear evidence that this chart was indeed tampered with. Someone framed the Kaedehara clan all those years ago. I see. But I fear that I've discovered this secret too late. ตอนนี้มัน300-400 ปีแล้วนะเนี่ย When my grandfather was young, he proposed reviving the Ishin art many times to my great-grandfather. ได้ครับ But my grandfather was only scolded for being too foolhardy. อันนี้โอเคไหมเดี๋ยวรอมันรอดู Yesterday, the former family servant said that my great-grandfather even went to the Yashiro Commission to request that diagram from the head of the Kamisato clan. He then showed that diagram to my grandfather and asked him and his subordinates to try to forge the sword. Sure enough,
My grandfather also failed. My great-grandfather then told him, if you can't find the secret within, then the Ishin art deserves to fade from the world. My grandfather left Inazuma in a rage after hearing those words. He didn't ever see my great-grandfather again, even till the day of his เป็น passing. เรื่องที่น่าเศร้ามาก Looking back at it now, the argument between the two of them was simply meaningless. Oh, Kazuha. มีคน I heard that your great-grandfather was very industrious คน when มา he was young. อะไรนะ But later in life, ส่ง he no อีโมด longer bothered with แบ the บมันคือ fortune อะไรโหลด arts. ดิ้งอะโหลดดิ้ง It appears that his failure took quite a toll on him. เล่นยังไงสุภการเรื่องมันยาวนะบอกเลย Kazuha, did your great-grandfather really say, if you can't แล้ว find the secret เล่นหมดแล้ว within? เหรอ Did he use those อ๋อนิดนึง exact words? Yes. The servant said that he personally heard those words and still remembers them very clearly. My grandfather was so angry at the time that he smashed my great-grandfather's cherished bonsai tree. หรือว่า Yes, it appears that you understand my meaning. Kazuha, if your great-grandfather thought that the Ishin art lacked finesse, then after witnessing his son's failure, wouldn't he have said something more along the lines of, เออ your skills aren't sufficient? อย่างที่เอาไปโดบอกนะว่าอยู่ดีไปพูดอะไร But แบบ instead he said, หาความลับไม่ if เจ you อ can't คืออะไร find อะ the secret within, don't... Huh? So you're saying my great-grandfather may have very well known that the failure was due to someone's tampering? Yes, the current evidence suggests that is highly likely. I apologize, but would you all please accompany me to the Tenryo Commission? After I became a wanted criminal, the Tenryo Commission seized my family's last remaining estate, which contained all of my family's old belongings. I want to inquire about the whereabouts of those belongings. If I can find them, we might be able to get some clues. All right, let's get moving. แล้วเขาจะให้เราเข้าไปเหรอ เจอซาร่าอีกแล้วดินู่นเลยเนาะโอเคแต่ว่าไอ้คนที่มาบอกใบ้เราเป็นใครก็ไม่รู้เป็นแนวชาวบ้านนะครับชุดแต่งกายนี่โคตรชาวบ้านเลยทหารกันอยู่ What are you all doing here? Did something happen on Rito? ไม่ครับมีแค่เรื่องถามนิดหน่อยครับ Kujo Sara. Perhaps you still remember me. Yes, I do. You're Kaedehara Kazuha, a wanted criminal during the Vision Hunt decree. However, your arrest warrant has since been repealed. Sara, we'd like to ask about the Kaidahara clan's property that was seized by the Tenryo Commission. Do you know where all their belongings are ข้าวของ now? โดนยึดไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย Yes, the items seized at that time are currently stored in the warehouse next to the police station. Since Kaedehara has come back to Inazuma, those items should be นี่ถ้าเป็นบางประ returned เท to ศแถ their วนี้นี่ rightful บางทีอาจ owner. จะโดนเอาไปขายแล้วก็เงินเข้ากระเป๋าใครไปแล้วก็ไม่รู้นะ No, I'm afraid you misunderstand. I'm not here to reclaim those belongings. I just want to investigate them for a personal matter. I see. All right, I'll inform the police station. They'll take you into the warehouse. Thank you, Sara. Kaedehara, about the Vision Hunt ไม่ decree. อ่าน ไม่มันไม่มีอะไรผมก็ That's all in ไม่ the ได้ past พูดอะไร now, นี่ Kujo-san. ประเทศอะไรไม่รู้ There's no need to mention it again. I know you've also had your own convictions and struggles. However, may I ask something of you? ขออะไรอีกอะ Yes, what is it? Currently, I have no plans to stay in Inazuma. As a result, those items from my family's estate are of no use to me. Madam Kujo,
I believe you are a person of integrity. After our investigation is เฮ้ย over, นี่ไงเอาของไปขาย I'd จริง like ด้วย to เห็นไหม ask if you can handle those belongings for me. Please. All right, I understand. I'll อั be นนี้ sure เขา to take care of it. ให้เอาไปบริจาคครับไม่ได้เข้ากระเป๋านะไปที่โกดังเก็บของอยู่ข้างล่างอะเนาะเดินไปก็ได้ครับไม่ใช่เดินไปก็ได้สิมันต้องเดินอ่ะ มันไม่มีวาร์ปตรงนี้นี่ครับผมกะว่าจะเอาให้จบเลยนอกจากเนื้อเรื่องก็ You must be here to เคว investigate ส the ที่มันขึ้นมา Kaedahara ด้วย clan's belongings. Well, Madame Kujo's already informed me of the situation. Please come this way. เดี๋ยวนะอันนี้เข้ามาในดันปะเนี่ย The Kaedahara clan's belongings are stored in this warehouse. Unfortunately, the items are scattered throughout in order to save space. My deepest apologies. However, I have clearly marked the corresponding items, so they shouldn't be too difficult to find. I'll be waiting for you at the door. Please come see me if you require any assistance. Kazuha, since the items are scattered throughout the building, I propose we split up and look for clues. Yes, sounds like a plan. นี่มีหลายคนเลยครับช่วยกันหาน่าจะหาเร็วโอ้โหไม่เห็นมีอะไรที่อินเทอร์แอคได้เลยฮะโอ้แต่ทุกคนคือมีแต่เราคุยหมดเลยอ่ะทีละคนเลยครับเอาไปโดก่อน Oh, it's you. ไม่เจออะไรเลย Unfortunately, I have yet to find anything of value here. Whoa, this folding screen looks pretty old though. ฉากนี้ Yes, เก่ามาก perhaps if it were better maintained, then it could fetch a decent price. However, I doubt it could be sold in its current condition. I was taking a closer look just now and noticed a large piece of dirt caught in the fabric fibers on the backside. แย่เลย The soil is deeply embedded into the cloth. That means a great deal of force was used when the dirt was lodged into the cloth. It's likely that this patch of dirt is from the very flower pot thrown by Kazuha's grandfather. อ้าวอย่างนี้ก็แสดงว่ามีเบาะแส Because ดิ this is not what we are looking for now. อ๋อแต่ไม่ใช่ของเราต้องหาด้วย Let me think. If I wanted to leave a message behind, I would probably choose to leave it on something a little more special. Albedo seems to be thinking pretty hard. อ่ะลองไปถามคนอื่นดูว่าจะมีอะไรอีกไหมโอ้บรรยากาศก่อนแล้วกันครับ Oh, it's you. I'm currently investigating the ฉัน sword ว่างดา rack. บเหรอ Oh, since the Kaedahara clan was a family of renowned swordsmiths, then this blade should be ว่ามา super ครับว่าดาบ valuable, right? อัน I'm นี้เป็นยังไงครับ afraid not. Although the sword rack is ดาบ made ธร of รมดา fine เลยเหรอ wood, the swords placed here appear to be quite ordinary. อ้าว Due to the dire financial situation of the late Kaedahara clan, โอ้ everything of value has probably been sold off already. อันนี้ยังไม่ลดเหรอครับผมคิดว่าลดเดี๋ยวลองลดอีกหน่อยหนึ่งแล้วนะอันนี้ดีขึ้นไหมเดี๋ยว The blade on the sword hasn't been sharpened, but there are many signs of use on the hilt. Perhaps Kaedahara used it for training as a child. อันนี้ผมไม่ได้ลดในเกมผมลดจากใน OBS อะ There seems to be a couple ไม่รู้ว่าจะ uneven ได้หรือเปล่า characters ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผม extra ลดในเกมได้ Kazuha. Wow, so it really was Kazuha's. Paimon can imagine what Kazuha was like as a kid. I will continue investigating here and call you if I find anything interesting. พอดีแล้วโอเคครับ แล้วเราไปยืนบนโต๊ะเฉย Shincho? เดี๋ยวอ๋อ ตกใจนึกว่าตัวหาย I found quite the pile of old books. หนังสือเก่าเหรอ These books here are all related to smelting การถลุ steel, งเหล็ก and these are about the Organti process da. of forging ต้น blades. ไม้ดอกไม้ This pile over here is all about plants and flowers. เยี่ยมเลย The books about
about plants and flowers must have belonged to Kazuha's great-grandfather. โอเค I skimmed through them just now, but I didn't find anything particularly worth noting. I shall take a closer look and let you know if I find anything. ไม่เจออะไรไม่มีใครเจออะไรเลยแฮะเหลือคนสุดท้ายแล้วเหลือเวนตี้เจออะไรเปล่าโอ้โหรู้เลยมาหาอะไรเนี่ย Must be some around here somewhere. มาหาซาเกะเหรอ Do you see all these pots here? นั่น Some ไง of them หา are ซาเกะ bound จริง to ด้วย have liquor inside, โอ้โห right? Hey! Everyone else is trying hard to help, and you're over here looking for a drink? I merely jest, of course. Come on, we're close to uncovering the truth now. Why do you... Well, Paimon doesn't really get why Kazuha told Sara to sell all these belongings. What if we don't end up finding anything today? Then wouldn't Kazuha lose the chance of finding out what really happened all those years ago? You know, just saying. I know you are worried about Kazuha, but if you ask me, he is stronger than you think. Since Kazuha made such a request to Sara, that indicates he's already made his choice. Whether we find out the truth or not today, ลอง or แซะ whatever เวน it ตี้หน่อย turns out to be, นี่คือแสดงคอนเทพอย่างนั้นเหรอ not intuition. Rather, I've lived for a long time now, so you could say I have some experience in reading people. Leave the things here to me. You two can look around elsewhere. มันไม่มีแล้วทุกคนบอกไม่มีอะไรเลยเนี่ยที่เลยอ่ะทำไมดีอ่ะ I've found something that you should all have a look at. อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว Oh, seems Kazuha discovered นี่คืออะไร something. อ่ะต้นบอนไซที่ไม่มีใบไม้เหรอ This flower pot was in my house for a long time. I heard that it was left behind by my great-grandfather. Yeah, the plants seem to have been dead for a while now. Well, after my great-grandfather stopped studying the forging arts, he picked up the hobby of keeping bonsai plants. Yeah, Most of bonsai. his prized plants were given to others once he became seriously ill. But he specifically left behind this dead plant at the time, and even instructed my grandfather not to throw it away in his will. ห้ามทิ้งด้วยเหรอ My grandfather deeply regretted that he never managed to reconcile with my great-grandfather, so he left the plant exactly as it was. But now that I think about it, my great-grandfather could very well have left it behind for other reasons. Now that you mention it, this flower ก็ pot ต้องแงะ is ดูไหม kind of suspicious. Yes. Let's take a closer look, shall we? อ่ะช่องที่ซ่อนอยู่ด้านล่าง We finally found something! Huh? It's only a bunch of blank paper. กระดาษเปล่าเอาไปจุ่มน้ำปะเนี่ย Do you think someone already discovered the compartment and swapped the contents? No, I do not think that is the case here. See the paper? It's quite yellowed, which means it's very old. ต้องใช้น้ำเปล่า You mean to say that these sheets have been written with special ink, like that which Miss Kamisato found before? Yes, I agree with this hypothesis. ลองดูแล้วกัน Let's give it a dunk then. There is a pond outside the police station. I'll use the water there. โอ้ เป็นไงครับ Well, how did it go? Those weren't just plain old sheets of paper, were they? กระดาษไม่ใช่กระดาษทั่วไปแน่ Just as everyone guessed, after I sprinkled some water onto the paper, writing did indeed begin to appear on it. ๆเป็นจดหมายเหรอ Oh? What does the letter say? เรารู้ได้ไหมครับเนี่ย It is. I'll tell you what my great-grandfather knew at the time. พาไปที่หนึ่ง Before that, เดี๋ยวไปไหนเนี่ย I wish to take you somewhere. Everyone, please follow me. ริมสระเดี๋ยวอ๋อริมทะเลไม่ใช่ริมสระขออภัยครับ ไม่ได้เห็นคำว่าริมแล้วมันมีเกี่ยวกับน้ำนี่ไปริมสระเลยเนี่ยตอนเนี้ยไม่ได้ละ
นี่คือ Kaedehara, why did you lead us to this beach? มาชายทะเลทำไมหรอ It is. In fact, my great-grandfather and the head of the Kamisato clan tracked the fleeing swordsmiths to this very location. ตามคนหลบหนีครับ Our hypothesis was correct. My great-grandfather was well aware of the truth behind the defective เอ้า blades. เจอคนร้ายด้วยเหรอ And it was right here where they encountered the culprit who framed the Kaedehara clan and the Raiden Gokaden. น่าสนใจ It reads, จดหมายเขียนไว้ว่า To whoever reads this letter, I, Kaedehara วิดีโอ Yoshinori, ความลับมาชั่วชีวิต have been held แต่ to a ตอน certain นี้เหลือเวลา secret อีกไม่ throughout นาน my entire life. มันจะคิดทบทวนอย่างถี่ I ถ้วน don't have much longer in this world, and after much consideration, I finally decided to disclose the matter. All those years ago, when I was pursuing the swordsmiths alongside Commissioner Kamisato of the เอ้าฝนตก Yashiro เฉย Commission, I was not injured by one of the fleeing smiths. อ๋อ โอ้โห มันย้อนเวลา Rather, It was night, and after the clues led us down to shore, I waited for the culprits to show themselves. However, there were no swordsmiths in sight, only a single eccentric stranger. This stranger claimed to be the one behind the failed forgings and said that he had been patiently waiting for us. He then threatened to destroy the Raiden Gokaden. เดี๋ยวนะ ชุดนี้มันคุ้นๆนะ That person was of able body, and in a blink of an eye, myself and the accompanying samurai had been defeated. Commissioner Kamisato was severely wounded, and I barely escaped death myself. My hat had fortunately blunted a blow to my head. The unusual stranger could have easily claimed my life at that moment. But, after noticing my appearance, he stopped his attacks and sternly asked if I had any connection with the name Niwa. I answered that it was my father's surname, and after my father disappeared, I was adopted by the Kaedehara family. นี่ว่าไปทำไม Upon hearing my answer, the stranger paused. After a long silence, he suddenly said, "Tell her this. My name is Kuni Kuzushi." He then turned and left. นี่มันบอทตัวแรกของ A นี่ว่า บอทตัวแรก ให้ตายเถอะ เกี่ยวข้องอะไรด้วยวะเนี่ยเรื่องมันเริ่มซับซ้อนแล้วสิ Wow. So that's what really happened. yes. My great-grandfather and the head of the Kamisato clan escaped from death and learned that the forging diagram had been tampered with by Kuni Kuzushi. ไปคุยกับ A ไหมครับ However, due to the encounter, the head of the Kamisato clan was worried that my great-grandfather would be falsely accused of being involved with the perpetrator. So even on his deathbed, the master of the Kamisato clan cautioned my great-grandfather to never speak of what happened. ก็เลยต้องเขียนเป็นจดหมายไว้เหรอ Because the perpetrator said he would destroy the Raiden Gokaden. My great-grandfather worried that the perpetrator would still return for vengeance. He said, "As the leader of the Kaedehara clan, I am deeply ashamed to witness the decline of the Ishin art. But as a father, it is my priority to ensure the safety of my children and อันนี้เป็น grandchildren." ได้หลอกต่อกันอีกแล้วที่แท้ก็เป็นเพราะว่าเป็นห่วงชาย ก็เลยพูดจาโหดร้ายแบบ Yes, that's right. If my grandpa had somehow discovered the secret behind the tampered diagram all those years ago, perhaps my great-grandfather would have told him the truth. Unfortunately, he failed to catch any of the hints in my great-grandfather's words. Miss Kamisato, it appears you were unaware of the happenings that my great-grandfather described here. What are your thoughts? I suppose the reason the head of the Kamisato house never spoke of this to the family was due to similar safety concerns. If the perpetrator was capable of tampering with even the Shogun's diagrams, and could single-handedly defeat many men, then he is not an ordinary enemy.
I will discuss this matter with Brother shortly and investigate the identity behind the one called Kunikuzushi. Rest assured, we will act cautiously. แล้วนิวะคืออะไรวะนิวะคือเป็นนามสกุลเก่าพ่อแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยวะทำไมเขาถึงอยากรู้อะ To be honest, as I read the letter, I felt much turbulence in my heart. But now I've managed to calm myself. My great-grandfather said in the letter that he did not wish his descendants to blindly seek revenge and be deceived by things of the past. Though he was in a tight situation when he wrote these words, I feel like they are still valid nonetheless. I think what's most important for each person is not the past, but the present. Even though we must carry the burdens from the past, there are also things we wish to strive for. Therefore, knowing the truth behind what happened is enough for me. I will live on just as my great-grandfather had hoped. That being said, if the enemy from all those years ago is still lurking and plotting to stir up more trouble, then I definitely won't turn a blind eye. Oui. These are simply insights I've gathered from all that I've experienced. Thank you all for accompanying me in my search for the truth behind that incident. Great! Now that we're done here, let's head back to Rito. โอเคอย่างน้อยอันนี้ก็จบแล้วครับแต่ยังมีเรื่องไอ้นิยายอยู่ว่าแบบตกใครเป็นคนเอามาเอาเศษกระดาษมาค่อยๆเอามาให้นี่ก็เริ่มต้นละ Today is the final stage of the Iridori Festival. เอาวาดแล้วเหรอ Not only will there be Shincho's signing event, but Albedo's painting of Kuranushi will also be unveiled. Hello, traveler. ไหนอยากเห็นรูปจัง Albedo, why is the portrait of Kuranushi all covered up? Paimon wants to see what your Kuranushi portrait looks like. Don't worry. The unveiling ceremony will be starting shortly. เฮ้ยไม่ให้ดูก่อนด้วยดูสิ I will say that I'm most satisfied with this particular work. I even made a special trip to see someone in order to complete it. They gave me some very valuable suggestions. ดูลึกลับมากเลยนะครับพี่อ่ะ Is that so? Anyway, there is still time before the ceremony. You may have a look around the venue first. โอ้เดี๋ยวทำอะไรกันเนี่ยสองคน Well, hello everyone. Hey, what are you two doing together? Don't think we didn't see you two chatting up a storm just now. The moment we came over, you stopped talking. Is that so? I'm afraid you're just overthinking things. We were merely discussing wine and food. I'm sure you two wouldn't be interested. Speaking of good sides with sake, I personally ทะเลาะกันเรื่องกับ prefer แก้ม fried ของ tofu. ซาเกะเหรอ Forget it. Even if those two are plotting something, they'd still never let us know. ตายเถอะอยู่ด้วยกันได้เหรอครับสองคน If you're tired from walking all around the festival, ดูซิว่าคนอื่น you sit right here. ทำอะไรกันอยู่ อยากเห็นรูปแล้ว Almighty Shogun. นี่คาสึฮะเป็นไงบ้างครับ Kazuha, what are you doing here? ไม่ไปดูในงานเหรอ Why aren't you at the festival? I came here to take in the sea breeze. Such a ชอบคนเยอะเหรอ bustling atmosphere is never really to my liking. ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม I knew you were still worried about me. Thank you, but please don't worry. The things I said in front of everyone weren't just pretty-sounding excuses. Look, see this familiar harbor in front of us? Before, you could sit here all day without seeing a single ship pass through. But now, it's become a bustling place. Not only are foreigners coming to Inazuma again, but traffic between here and Watatsumi Island has also been picking up. Yeah, Inazuma has already started to change, huh?
I was thinking, in some ways, each and every one of us are similar to this country. It might take a different amount of time for different people, but there will inevitably come a day when each person can let go of their burdens. And when they finally let go, they are free to follow the wind as they please. ทำไมเมื่อกี้เหมือนในอะไรนะเสาเรือเสากระโดงเรือมันจะทะลุออกมาจากใบเรือปะโอ้อุ๊ยเดี๋ยวไม่ได้จะขึ้นนี่ใครอ๋อเซ็นหนังสือนี่ว่า Traveler, Paimon, it's a pleasure to see you. ขอลายเซ็นด้วยได้ไหมครับ Indeed it did. Thanks to you, the signing event went off without a hitch. And I must say, the readers seem most satisfied. Shito, is it just Paimon or are you on the lookout for something? มองหาอะไรมองซ้ายมองข You วา aren't mistaken, though I'm ashamed to admit it. But in fact, I have been on the watch for tourists from Liyue. After all, I came to Inazuma under the pretext of evaluating a potential investment. If an acquaintance were to see me sitting here, then there would be no way to hide the ใช่ truth เขา from ไม่ได้ my บอก father. ไม่ได้บอกพ่อว่าจะมาเป็นคนเขียนแล้วมาทำอะไรแบบนี้บอกว่ามาตรวจสอบของเฉย Fortunately, the crowds of readers that came flocking over have kept the usual tourists at bay. Oh, I should mention, Shu is also unaware of the real purpose of my trip. If you happen to meet him, please โอ้นี่ขนาด remember to keep it a secret. อะไรนะ Then, คนใช้ please ส่วนตัวก็ accept ไม่รู้ my เลยเนี่ย thanks in advance. I'm sorry that I can't chat long. There are still readers waiting in line. I'll see you later at the unveiling ceremony for Kuronushi's portrait. ก็ดูไม่มีอะไร นี่ก็โอ้มาทั้งพี่ทั้งน้องเลยเนี่ยสวัสดีครับGreetings, traveler. Paimon. Oh, Ayato! We finally get to see the busiest person of all. Yes, there were many things which required my attention these past few days. Fortunately, the Iridori Festival is proceeding smoothly. The Tri-Commission cooperated closely to prepare this festival, so at long last, I can take a break today. Brother and I are very grateful for your help. Toma sure is taking his sweet time. อ้าวโทมัสไม่มาเหรอโทมัสจะมาด้วยเหรอ Today is one of the rare occasions when Brother isn't busy. I was going to buy some books, but he said he wanted to come along. His treat. However, เอา he forgot his wallet at home, so ลื he มกระ asked เป๋าตัง Toma ค์ to ก็ go เลยใช้ back โท and มัสให้ fetch พี่ it เอา for มา him. ให้โถย Paimon didn't think Ayato could ever be forgetful like that. Brother always works diligently, and it's rare for him to ever put his duties to the side and relax. So, Toma and I really cherish such moments when he's forgetful. นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ Time ก็ for the portrait's unveiling ceremony. เราไปที่งานเปิดตัวดีกว่า Plaza. เฮ้ยนี่อะไรอ่ะขายของอะไรไหมครับไม่มีหรอไม่เป็นไรครับโทรมาไปทุกอย่างให้แล้วทำได้ทุกอย่างเลยเนี่ยเปิดตัว Everyone, welcome to the magnificent Iridori Festival. Today, we have ushered in the final stage of our festival. And now we will reveal the final portrait of the 5 Kasen. ภาพสุดท้ายนะครับ Kuronnushi, which was done by none other than our guest artist from Mondstadt, Calx. Paimon has no idea what Albedo's portrait looks like. Oh, this is so nerve-wracking. Let's all count down together. 3, 2, 1. เปิดออกมาเป็น What's this? This piece มี depicts แค่วิว nothing but a background.
โอ้ย I suppose Calx must have forgotten to include the ลืม character. วาดตัวละคร ใครมันจะไปลืมวาดตัวละครได้วะ Let's hear some words from Calx himself regarding the creative process behind this piece. Hello, everyone. First, I would like to say that it was an honor to be invited to create the portraits of the 5 Kasen. The 5 Kasen are legendary figures from ancient Inazuma, famous for their works of poetry. As time passed, poems were composed about them, and they became the subjects of many stories. I learned from existing sources about those stories that the character of Kuronushi is the deepest and most differing of the 5 Kasen. Moreover, Kuronushi lacks a dedicated chapter among the stories. It's as if he is a behind-the-scenes role of the 5 Kasen. Perhaps we can assume that every creator had a different understanding of Kuronushi. So, in the same way, I also wanted to leave this character to everyone's own imagination. อ๋อ อันนี้ไม่ได้ขี้เกียจนะครับหรือลืมอะไรนะแค่ให้ทุกคนไปจินตนาการเอาเอง After all, the Irodori Festival is a place for everyone to express their minds through creative works. Yep, that's Albedo for ya. His ปรบมือ super ปรบมือครับ ปรบมือ is sure to win everyone's approval. Well, it seems that our adventures at the Irodori Festival have come to a close. จริงเหรอ จริงเหรอ Huh? What are you talking about? Oh. Oh, right! เออ We still haven't figured out who left those stories of the 5 พอ Kasen จะ for รู้ us เอ้า to รู้ find. ได้ไงวะทำไมเรายังไม่รู้เลย Really? Come on then, who is it? Tell Paimon! Well, อ๋อใช่ that makes sense. Otherwise, there'd be no way to give the right paper to the right person every time. ความเกี่ยวข้องกับตระกูลคาสึนะใครวะ เดี๋ยว อันนี้ผมไม่รู้แล้วเนี่ย Right. Even though they were using stories to hint us toward Shincho's troubles, the real goal was to lead us to solve the secrets of the Kaidahara clan. Paimon gets it now. Well, at least Paimon thinks she knows. Let's go! We'll get to the bottom of this. อ้าวทำไมผมนึกไม่ออกวะใครนะคิดก่อนใครนะใช่ไหมอ่ะผมขอตอบนะครับ อันนี้เป็นคำถามอะไรนะ30คำถาม3ตัวช่วยอะไรสักอย่าง คำตอบของผมคือยาเอะครับใช่หรือเปล่า The one who left the stories of the 5 Kasen. ไม่ใช่อะครับ I'm afraid you guessed wrong, Paimon. It wasn't me. Huh? Really? Oh, Paimon thought for sure you'd be the sneaky and tricky one. But seeing as you stumbled upon me, you aren't far from finding that person now. Because other than me, there's only one person left. คนนั้นคนนั้นคือในใจผมอะตอนเนี้ยไม่รู้เลยครับ แต่เขาอยู่แถวนี้เหรอในโซนนี้เหรอเดี๋ยวคิดก่อนพวกนี้ไม่ใช่แน่พวกตัวละครที่อยู่กับเราตลอดนะครับไม่ใช่แน่นอนใครวะหรือว่าอายาโตะเหรอใช่เหรอวะผมว่าไม่น่าใช่วะพวกน่าจะยุ่งเกินก่อนที่จะมาช่วยเราคนที่เหลี่ยมเหมือนกันเหลี่ยมอ้าวเขาจำกัดวงให้เราอีกครับอ้าวเดี๋ยว Everyone, welcome to the magnificent เดี๋ยว Today we have ushered in the final stage of our festival. เราไปเริ่มใหม่อ่ะ And now we will reveal the final portrait of the 5 Kasen. Paimon has no idea what. Let's all count. เดี๋ยวข้ามไม่ทำไม 2 เดี๋ยวไม่ใช่อะไรเนี่ยโอ้ยไป I suppose. ทำไมมันเล่นใหม่อีกรอบอะ Hello, everyone. The 5 Kasen I learned from ตลกแล้วอันนี้ตลกแล้ว Perhaps we can. After all. Yep, that's Albedo. อ๋อมาเปิดงานซ้ำอ่ะแบบว่ารอบแรกอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยมาอีกรอบ It seems that our
adventures at the Iridori ใช่ดี Festival have come to a close. Huh? Oh, right. We still have really? Come on then. Who is it? Tell Paimon. Well, that makes sense, right? Even though they were using stories to hint us toward Shincho's มา travels, เอาใหม่ the real goal was to lead us. อันนี้ถือว่าผมที่ตอบยาเอไปตอนแรกไม่นับด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันเริ่มใหม่นี่ งั้นก็ต้องมันไม่เหลือใครแล้วอะครับมันไม่เหลือใครแล้วนะเขาอาจจะแบบว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำคนเดียวไงอายาโตะเขามีลูกมือเยอะเหมือนคราวก่อนที่เป็นในเควสอะแต่ว่าให้ใครนะที่เป็นนินจามาช่วยอะไรนู่นนั่นนี่อะผมว่าใช่นะมันเหลือคนเดียวแล้วมันไม่ใช่หรอก Ayato, you're the one behind the stories of the five Kazen. ใช่ไหม But don't you think you overdid it a little, leading all your friends on a wild hunt like that? ใช่ไหม As it just so happens, one of the reasons I'm here today is to explain the details behind this wild hunt. ชัดเจนเลย Paimon wants to see how you'll explain yourself out of this one. First of all, the start of this whole incident was due to mere happenstance. You see, Lady Yai happened to catch sight of Shincho and the editor carrying the books away one night. ใช่เหรอ She thought it was interesting, so she asked me to tease them a bit. ก็รวมหัวอยู่ดีนี่หว่า So it was Miko after all. Paimon knew it. This thing had Miko written all over it. That's right. But using the story of the five Kasen to guide you to the Kaedehara นี่รวม family's หัวกันจริง secrets ด้วย was เนี่ย my personal touch. As for my roundabout approach, well, that was something which I had no choice but to do. Yes, due to a certain incident that occurred earlier, I happened to notice the bonsai plants left behind by Kaedehara Yoshinori, as well as the blank papers hidden inside. อ๋อไปเจอไอ้นั่นแล้วเหรอ I knew there was more than meets the eye regarding those papers, but it took me some time to figure out the secret behind the ink. What Kaedehara Yoshinori said in the letter is very important for both the Kamisato clan and the descendants of the Kaedehara clan, especially Kazuha. The Kaedehara clan used to be subordinates of the Kamisato clan. It was my ancestors who were unable to protect them all those years ago. So, although he has the right to know the truth, the closer he draws to things hidden out of sight, the closer he also draws to danger. I had to confirm whether Kazuha has both the will and ability to be privy to the truth. Of course, I could outright tell him the truth that I had discovered, but maybe he doesn't have the will that's required. In that case, the truth would only become a burden to him. If he lacks the ability, then he wouldn't be able to find the truth in the first place. In which case, it would be better to keep him away from danger altogether. เป็นการทดสอบด้วยเหรอเนี่ย Oh my god. Kaedehara Yoshinori left his message in a roundabout way precisely for this reason. For a long time, I yearned for a suitable opportunity to convey this matter, right up until the night when a legend of sword was smuggled away. Oh, Paimon gets it now. แล้วคนอื่นอ่ะคนอื่น Yeah, it wasn't only Kazuha. You brought all of the rest of us into this plan of yours. I figured you would ask this question eventually. I merely saw that this matter would be of value to you. And more importantly, I hoped that while Kazuha and Ayaka were looking for the answers together, they would have some reliable friends by their side. Reliable friends who would be willing to protect them and make measured decisions. Friends who would spare no effort to lend a helping hand in times of trouble. ทำไมคำพูดเขาดูเหมือนมันจะสื่อไปถึงเรื่องอะไรสักอย่างในอนาคตด้วย Because it is also very likely that you will face the same enemy together in the future. เนี่ยมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ You already know the answer deep down inside, don't you? รู้แล้วเพราะผมเห็น เห็นคัตซีนที่เขาเอามาให้ดูดิ The answer is actually hidden in the portrait of Kuronushi. Huh? When there is no one else near the portrait, you can confirm with your own eyes. เฮ้ย As for the means of revealing that answer, well, you have used it many times before. อย่าบอกนะว่าจริงแล้วเอาไปดูวาดรูปลงไปแล้วอะจะใช้ไอ้หมึกเหมือนไอ้นั่นเหมือนกันนะใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้น
ตอนที่คุยกับอัลเบโดครั้งแรกเขาบอกว่าต้องไปเรียนรู้ทักษะอะไรสักอย่างมาด้วยเพราะว่ามันถ้าเป็นแค่วาดรูปวาดวิวอย่างเดียวมันไม่น่าใช่ครับไม่น่าจะต้องไปอะไรขนาดนั้นอะไหนลองดูซิต้องรอต้องรอตอนกลางคืนด้วยเหรอมาแต่ผมว่าใช่ว่ะก็เป็นบอทตัวแรกแน่นอนครับแต่เอาเบโดวาดรูปมาได้ไงไม่รู้เคยเจอหรอวะแปลกอันนี้แปลกอุ๊ยอ้าว It's getting pretty late, so nobody else is around now. So Ayato must have been telling us to splash water on the portrait, right? แล้วถ้าเราสเปรชมาลงไปนี่คนอื่นมาเห็นทีหลังมันก็ ก็เห็นแล้วดิวะแปะเสียงสาดน้ำนี่คือแบบเอ๊ะ It's the Balladeer! ชัดเจนนะ So he was the one behind the trouble all those years ago! เฮ้ยมีย้อนเวลาว่ะ When there is no one else near the portrait, you can confirm with your own eyes. As for the means of revealing that answer, well, you have used it many times before. Also, there's one last thing that we must discuss. I mentioned earlier that the occurrence of a certain incident made me notice the bonsai plants. I wish to tell you of that incident now. It was just after the Shogun announced the abolition of the Sakoku Decree. I heard that something had happened at the Tenryo Commission. They had discovered signs that someone had entered the warehouse storing the Commission's articles of evidence and confiscated items. But nothing was stolen. I felt something unusual about that incident, so I told Kujo Sara of the Tenryo Commission to treat it as if nothing happened. She was not to increase the guard or relocate the warehouse contents. In the meantime, I sent a member of the Shumatsuban to keep watch over the warehouse. And sure enough, someone was sneaking in and rummaging through the belongings of the Kaidahara clan. You mean he was also looking for... I let him search for a while, but in the end, he found nothing. Soon after, he had to leave Inazuma by boat. ไม่อยู่แล้วดิ Why didn't you send someone to catch him? The best way to protect a secret is to treat it as if it doesn't exist, is it not? Besides, the identity of this person is not hard to guess. After he left Inazuma, I carefully checked the Kaidahara clan's belongings one by one, and eventually discovered the papers in the hidden compartment of the flower pot. I am certain that the papers are the secret which the infiltrator sought to find, though he couldn't confirm whether this secret existed at all. So, now on to my final question. Which part of Kaidahara Yoshinori's experiences was the secret that needed to be protected? ชื่อคนร้ายปะ I don't have an answer to this question at present, so I'll leave it to your future self. ทำไมเรื่องมันดูมีความซับซ้อน As for now, please enjoy yourselves at the Iridori Festival. เรื่องมันเข้มอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอีเวนต์นี้เนี่ยดีแล้วที่มาไลฟ์แต่ก็จบไปแล้วครับอ้าวแล้วอ้าวเดี๋ยวทำไงอะได้ปะเฮ้ยโอ้โหน้ำมาสาดก็ได้ครับเนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้เราได้อะไรมานะเวทอย่างเยอะเดี๋ยวค่อยทำทีร้านครับเหมือนเราได้เฟอร์นิเจอร์มาหรือเปล่าไหนกว่าเฟอร์นิเจอร์ผมเยอะจัดเลยเด้เอ๊ะมีปลาในโหลด้วยเหรอเอ้าไปเอามาจากไหนวะเอามาใช้ปลาในโหลได้ด้วยเหรอตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้นี่ไงนี่มีเอาไปเก็บไว้ได้ครับแต่ตอนนี้คือไซทีพอร์ตเขาปิดไว้อยู่ก็เลยทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวนะให้ผลึกสั่นสะเทือนนี้ไว้ก่อนครับเราทำเควสแถวๆนี้ก่อนแล้วกันเนาะอันนี้แล้วกันครับ
นี่เนี่ยเป็นอะไรเอ่ยสวัสดีครับฉันชอบความสง่างามของศิลปะด้วยนะว่ามาครับว่ามาแล้วผมจะช่วยอะไรได้ครับเนี่ยคำนึงถึงบ้านเกิดอ๋อถ่ายรูปได้เลยครับไปถ่ายรูปพวกของพิเศษที่มีเฉพาะในอินเดสมาใช่ไหมเนื้อหาต่างกัน4 รูปโอเคว่าแต่ว่าต้องถ่ายอะไรบ้างล่ะผมขออนุญาตใส่กล้องก่อนคาเมร่าถ่ายอะไรดีครับถ้าบอกว่าถ่ายของที่มันแปลกนะนี่เลยเดี๋ยวนี่คือใครครับเนี่ยนี่แล้วกลับมาท่านโชกุนหูถามเกี่ยวกับหูอ๋อคอสเพย์อยู่เหรอน่าจะคอสเพย์ครับนี่เลยว่าของที่น่าจะถ่ายอ้าวเดี๋ยวกดแล้วมันถ่ายเลยดีกว่าถ่ายอะไรดีนะถ่ายพวกของเก็บดีไหมที่แบบว่าเนี่ยพวกเนี้ยถ่ายได้ไหมวะมันถ่ายอย่างนี้ปะคือมันต้องถ่ายไงถ่ายโดยใช้หรือเปล่านี่ถ่ายเราเอาตัวละครออกดีกว่าซ่อนตัวละครโอเคจะได้แล้วใช่ไหมหนึ่งบ้านเกิดมีอะไรให้ถ่ายกันถ้างั้นคาเมล่าไม่ได้ใช้ครับคาเมล่ามันถ่ายไปเลยมันไม่มีโฟกัสอะไรพวกนั้นอะไรที่คนชุดทหารใส่ชุดไม่ได้คงต้องเป็นพวกพวกของที่เก็บได้มั้งครับจะมีด้วงโอ้นี่คาบูโตะเนี่ยแหละได้ดินี่ได้เดี๋ยวขออนุญาตด้วงครับด้วงยักษ์เลยครับตัวนี้ด้วงแบบโอนี้เก็บมาด้วย เพื่อเขาไม่เชื่อแล้วก็อีก2 อันเอาอะไรดีวะน่าจะมีดอกนากูวีดดูกันตรงไหนวะ More speed. นี่ข้างล่างนี่อันนี้อะไรโอเคแล้วก็เก็บไปด้วยครับ อีกอันหนึ่งมีอะไรวะก็มีไอ้ดอกไม้สีฟ้าลืมชื่อไปแล้วไม่ใช่ดอกไม้ด้วยจริงๆมันเป็นเห็ดนั่นได้ไหมอันนี้
น่าจะได้นะลองดูครับได้หลายดอกเลยจะกดบันทึกทำไมวะเอาเถอะได้แล้วครับรูปภาพ4 รูปมาส่งแล้วครับถ่ายรูปแล้วครับนี่รับไปเลยครับโอ้ต้องมาแต่งกลอนด้วยเหรออันนี้คืออะไรยังไม่ได้รับแรงบันดาลใจอ๋อตั้งแต่ข้าละทิ้งความรักข้าก็ตกหลุมรักสรรพสิ่งอีกคราตั้งแต่ข้าเหนื่อยล้าที่แสวงหาข้ากลับได้พบกับอิสระอีกคนเราต้องแต่งให้มันเข้ากันใช่ไหมกลีบดอกไม้อันงดงามในต่างน้ำพากลิ่นหอมล้ำเอกลักษณ์มันดูไม่เข้ากับสักอันเลยอะไรดีวะอันนี้หรอเราลองอ่านแบบประโยคเต็มๆกันดูครับตั้งแต่ข้าละทิ้งความรักข้าก็ตกหลุมรักสรรพสิ่งอีกคราตั้งแต่ข้าเหนื่อยล้าที่แสวงหาข้ากลับได้พบกับอิสระอีกหนถ้าหลงคิดว่าเป็นท้องฟ้ายามค่ำคืนในดินแดนนั้นห่างไกลแท้จริงแล้วคือประกายไฟของหญ้าโคกยามนั้นข้าจึงได้ตระหนักรู้ข้าล่องเรือหลบลี้หนีบ้านเกิดสายลมแผ่วเบาไร้สีสันนำข้าออกเดินทางมันเข้ากันไหมก็เข้าอยู่เนาะเอาอันนี้แหละเข้าอะไรครับอันนี้เข้ามันมีอะไรครับโอ้บทกวี2 ประโยคนี้มันต้องถ่ายเหรอครับโอ้แล้วผมไม่ได้ถ่ายละแย่จังมันแต่งใหม่ได้ไหมเนี่ยขอดูหน่อยนะมันคือเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ก็ได้ทั้งวันแล้ววันเนี้ยอันนี้โอ้โหไม่ต้องก็ได้นี่ไงเห็นปะอันนี้ที่เราถ่ายมามี4 อันมันถ่ายได้5ใช่ไหมครับอันนี้คือเราแต่งไปแล้วนี่ก็แก้ไขไม่ได้แล้วโอ้โหเควสได้เลยมาเอาให้หมดครับต่อมาจะมีอะไรนะยังไม่ได้นำตัวโทษทีครับจำได้แล้วเดี๋ยวก็ลืมนะแค่อธิบายแค่อะไรนะแค่แนะนำตัวเราก็ได้ของรางวัลแล้วเหรอดีจัง อะไรวะเนี่ยยาวไปครับจริงๆมันเป็นอีเวนต์ให้ทำมาตั้งนานแล้วใช่ไหมแต่ผมคิดว่ามันค่อยๆปลดใช่ไหมครับปลดล็อกให้ทำได้เหมือนปกติไม่ได้มาทำเลยมามีอะไรช่วยครับเอาที่ทีละคนให้เสร็จเป็นทีละคนเนาะใช่ให้พวกเราช่วยหาแรงบันดาลใจอีกไหมครับแต่งกลอนยังไม่แพรวพราวมิตรภาพไปถ่ายสัตว์เหรอสัตว์ที่มีเฉพาะในนิวส์มายากแล้วนี่มี4 ตัวใช่ไหมมีอะไรบ้างวะมีธนุกิน่าจะได้นะแล้วก็จอกวะทายาเอะได้ไหม ทายาเอะได้ปะถ่ายธนุกิก่อนแล้วกันครับ
More speed. ไอ้พวกปลาไหลอะไรพวกนี้นับไหมอ่ะทานุกิมันอยู่ไหนนะจำได้ว่าเคยเจอแถวตอนที่เราอยากหาก็ไม่เจอเนาะจิ้งจอกเหมือนกัน More speed. นี่ทานุกิน่าจะได้นะได้ซูมหน่อยซูมเดินหน้ามาพอดีด้วยเนี่ยจัดไปได้ละจะมีจิ้งจอกธรรมดาไม่ใช่จิ้งจอกสีชมพูอ่ะ จิ้งจอกธรรมดานี่ตัวนี้ได้แน่นอนยิ้มหน่อยครับจะถ่ายแล้วนะครับแชะอะไรกว่าเดี๋ยวนะตอนนั้นเราถ่ายโอนิคาบุโตะมันก็เป็นตัดไม่ใช่เหรอไอ้ด้วงมันเป็นด้วงใช่ไหมด้วงอ่ะอ้าวมีนกปะนกก็จะมีนกหรืออีกาอะไรพวกนั้นถ้านกน่าจะตรงนี่ตัวนี้ได้อ้าวแชะไอ้ดอกเนี้ยเหรอลองถ่ายได้ไหมครับไม่ได้ละเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวนะมีอะไรอีกอะปลาไหลได้ปะปลาไหล พูดแล้วหิวอยากกินพวกปลาไหลย่างหรือไม่ก็ข้าวหน้าปลาไหลเลย More speed. ปลาไหล More speed. แล้วมีอยู่แถวนี่เอ้าอย่าหนีสิเฮ้ยได้เดี๋ยวมันโฟกัสอะไรอะ what เอ๊ะอันนี้เราถ่ายอะไรครับเนี่ย พบเป้าหมายการถ่ายภาพ น้ำทะเล คือมันไม่ได้โฟกัสที่ตัวนี้นะถ้ามันโฟกัสตัวนี้โอเคอยู่แต่อันเนี้ยมันโฟกัสที่ตรงนี้ คือตอนแรกมันมีปลาไหลอยู่แล้วมันมุดดินหนีไปแล้วอ่ะแต่มันยังโฟกัสอยู่อ่ะตลกดีว่ะปลาไหลล่องหน อะไรวะเนี่ยจริงถ่ายโคโคมิได้ไหมเป็นปลาไม่ใช่ เป็นปลาน่าจะครบแล้วครับเดี๋ยวลองดูว่าเราจะแต่งกวีอะไรได้อีก More speed. มาเอารูปมาให้แล้วครับ4 ใบตามที่สั่งชอบอันไหนแต่ยังไงก็ให้ไปหมดเลยแล้วกันอ๋อนี่มีมีอันนึงที่แบบว่าไม่ได้ไม่เป็นไรเราลองมาแต่งเฉพาะอันที่เรารู้ถ้าผมกดอันนี้จะเป็นไงอ่ะแบบว่ามันจะได้ไหม สหายใหม่เรารู้จักมานานเนาเสียดายเศร้าไม่พบหน้าแต่วัยเด็กคือมันควรจะเป็นสระเอแล้วก็ไก่ปะยามคบหาดาวระยิบราวไข่มุกสิ้นสุขดันร่างน้ำค้างเปื้อนผืนผ้าโอ้ my god เสียดายเศร้าไม่พบหน้าแต่วัยเด็กมันเย็นยาม2 อันไม่น่าดีเอาอันนี้แล้วกันครับสหายใหม่เรารู้จักมานานเนาเสียดายเศร้าไม่พบหน้าแต่วัยเด็กท่องเที่ยวไปทั่วทารามหาสมุทรยามคบหาดาวระยิบราวไข่มุกก็น่าจะได้อยู่แหละผมว่านะ มันดูไม่ค่อยเข้ากันแต่มันดีสุดได้แค่นี้แหละจัดไปครับเป็นไงบ้างครับ
ทั่วทารามหาสมุทรนั้นใช้เวลานานแสนนานแต่หากมีสหายเคียงคู่ก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่แสนสุขเช่นกันแต่ผมแต่งได้ดีไหมโอเคขอบคุณมากครับพรุ่งนี้มาอีกแล้วอยากได้รูปภาพอยู่เปล่าครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาคุยได้เลยพรุ่งนี้เนี่ยมันผ่านไปไวนะคุณลุงเนี่ยเดี๋ยวก็พรุ่งนี้แล้วสวัสดีครับลุงพรุ่งนี้แล้วครับอ้าวได้ไหมนี่ได้กดกวีโอ้โหต้องไปหาในมอนสเตอร์แล้วเนี่ยได้เลยขอ4 รูปถ่ายอะไรดีอะเดี๋ยวนะมอนสเตอร์ถ่ายอะไรได้บ้างถ่ายดอกวินอะไรนะวินแอสเตอร์ได้ปะอยู่ไหนวะนี่น่าจะได้นะนี่เอาไปเลยครับ2 ดอกซ้อน2 ดอกปะวะเอาดอกเดียวนี่มาดอกเดียวแต่มี2ก็2 ดอกแหละแต่มันเก็บได้ครั้งเดียวมีอะไรอีกนะมอนสเตอร์แดนดีไลออนเหรอนะแดนดีไลออนMore speed. มาต้องได้แน่นอนอันนี้เฮ้ยถ่ายทิมมี่ได้ไหม ถ่ายทิมมี่นี่เป็นแรงบันดาลใจนะครับเดี๋ยวทำไมนกทิมมี่เหลือแค่เนี้ยเพิ่งเรนเดอร์ไหนดูซิได้ไหมโฟกัสปะไม่โฟกัสเลยครับ ถ่ายไม่ได้มีอะไรได้นะไว้ดากอนสแนปผม ไม่อยากบอกเมื่อเช้าผมเก็บไปหมดแล้วตรงนั้นแต่รู้สึกว่าดากอนสแนปมีแถวนี้ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนี่ไงไม่ได้เหรอสแนปดากอนไม่ใช่ดากอนสแนปไม่ได้ครับงั้นเก็บเลยไม่ได้ก็เก็บได้ก็เก็บไม่ได้ก็เก็บนี่หว่าซึ่งจะมีดอกไอ้คาร่าลิลลี่ปะตรงเนี้ยก็ยังขาดอีกดอกนะดอกอะไรดีนะอะไรอะเวสเดี๋ยวค่อยทำครับนี่ถ่ายนี่ทำไมผมได้วะมันไม่เหมือนกันเหรอไม่เหมือนกันเหรอครับมันคนหนึงถ่ายได้คนหนึงถ่ายไม่ได้อะไรวะเนี่ยจริงคริสตัลฟลายก็น่าจะได้หรือเปล่าแต่ก็เก็บไปแล้ววันเนี้ย ให้ตายเถอะเขาอยากได้อะไรนะไม่รู้อะเรามีอยู่แล้วล่ะในสต็อกอะเขาให้ไปส่งของนี่หว่างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนทีมนิดนึงนะครับไปเก็บแต้มเฟรนชิพไม่ใช่หรอก
เนี่ยมีคริสตัลไฟอยู่เดี๋ยวลองถ่ายดูนี่ของส่งครับเอาไปเลยอ๋อตัวนี้ได้ไหมไม่ได้ก็ฟลายไม่ได้งั้นก็เก็บสิมันมีดอกอะไรวะมีนู่นออกแล้วไอ้วูฟฮุกอะดอกสีม่วงๆอะไม่ใช่ดอกด้วยมั้งมันน่าจะเป็นผลไม้อะไรสักอย่างเฮ้ยนี่ก็ได้นี่ปะได้อันนี้ก็แล้วกันครับเฮ้ยเดี๋ยวผมลองไปถ่ายวูฟฮุกอีกอันหนึ่งเผื่อได้ลองดู More speed. More speed. โอ้กระตุกนิดนึงนี่ไงถ่ายได้เปล่าได้โอเคงั้นเราลองไปดูนะครับว่าเราจะแต่งกวีเป็นอะไรได้ตุ๊กตาไรเด่นน่ารักจัง แต่ถ้าเอาเควสรู้สึกก็จะได้ด้วยนะเอาไว้โอ้แต่ชนิดที่พอร์ตมันยังไม่เปิดให้ใช้งานแย่เลยไม่เอาไปตั้งในห้องน่ารักดีได้ครบแล้วครับได้มาเกินด้วยครับเฮ้ยแต่เราก็ได้แค่3 คำอยู่ดีอะไม่เป็นไรสหายมองดูซากุระบนเขานั่นครับเราครั้งแรกที่ได้ริมรสสาเกหวานที่ต้องปราดใจกับความอ่อนโยนมันเป็นนิรันดร์เถิดฉะนั้นสหายโปรดมองดูซากุระบนเขานั้นอีกสักครั้งเถิดเราครั้งแรกริมรสผลไม้โอ้มันยาวยังไงเราครั้งแรกริมรสผลไม้ป่าด้วยความอยากรู้อยากเห็นไม่มีวันลืมความขมและเปรี้ยวนั้นเช่นเดียวกับครั้งที่ใฝ่หาเสียงฝีเท้าแห่งศพว่าอันบนไม่น่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่2 อันล่างน่าจะเวิร์กกว่าหรือเปล่าเอาอันนี้แล้วกันครับชอบอันนี้เช่นเดียวกับครั้งแรกที่ใฝ่หาเสียงฝีเท้าแห่งสายลมออกก้าวไปบนหนทางที่ไม่รู้จักสหายมองดูซากุระบนเขานั้นอีกคราเราครั้งแรกที่อ่านบทกวีที่ร้อยเรียงเป็นบทเพลงกลบฝังเธอเข้าไปในดวงใจนำเธอประดับแขวนไว้บนฟากฟ้าทะเลดาวเนี่ยแหละอันนี้เลยครับเป็นไงบ้างใช่สายลมกับมอนสเตอร์ใช่เลยครับนักกวีโอเคเควสตรงนี้ก็เสร็จสิ้นครับว่าแต่ว่าทำไมไม่มีอะไรเนาะพอดีมันขึ้นในไอคอนปุ๊บแต่งกวีอ๋อนี่เสร็จแล้ว50แล้วด้วยครบ Battle Pass พอดีเยี่ยมเลยเควสต่อไปก็จะต้องเป็นเดี๋ยวนะ
อ้เริ่มรู้สึกเหนื่อยขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ว่ะงั้นทำอันนี้เสร็จก่อน4 เควสตรงเนี้ยมันไม่ใช่4แน่ๆครับมันน่าจะ40มาเรามาเล่น Tower Defense กันเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะเมื่อกี้เควสเนื้อเรื่องอัดแน่นอันนี้เรามาทำอะไรสนุกเดี๋ยวผมไม่น่าถามว่ามันคืออะไรเลยวะ รู้อยู่แล้วนี่โอเคต้องเล่นกี่ด่านครับเนี่ยนี่ถ้าเหมือนอีเวนต์สมัยที่มันมาแรกๆนี่ต้องเล่นหลายด่านมากเลยเนาะเขาปรับปรุงใหม่มีการ์ดมีอะไรด้วยแล้วก็แบบว่าจำกัดโอ้4 ด่านเลยเหรอโอ้ยตายเถอะมาสุ่มได้ไหมใบ CMC เราเดี๋ยวนะให้เล่นอะไรได้บ้างอะไฟสายฟ้าลมแล้วนี่อะไรอะอ้าวไม่บอกด้วยตีได้ไกลขึ้นอันนึงสายฟ้าไหมโอเวอร์โหลดโอเวอร์โหลดแล้วกันนี่ก้อนนี้นี่อะไรอันนี้เพิ่ม1 อันโอเคลองดูครับทีมเราเล่นทีม What are my orders? This is how it must be. เน้นฟรีซเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย Keep your eyes wide open. เน้นฟรีซนี่น่าจะเร็วอยู่ This will be interesting. อันนี้เลยครับเน้นฟรีซไปเลยครับเดี๋ยวเขามีวางอันนี้ไว้ให้หรือแล้วหรอเฮ้ยเดี๋ยวมันมาจากทางไหนนะมาจากสีม่วงยิงลงไปข้างล่างวางต่อวางไม่ได้ด้วยงั้นเอาสายฟ้ามันถอนคืนได้ Healthy body, healthy mind. ถอนได้อันนี้คืออะไรว่าจะต้องวางไฟไว้ตรงนะก็มีสายฟ้าก็ตรงนี้ด้วยแล้วกันลมให้หันไปทางนี้แล้วกันจะได้เป่าไปได้หันทางนี้ถูกไหมสายฟ้าตรงหันตรงนี้ไหมครบพอดีครับเราเริ่มยังไงนะกด P ใช่ไหมมาปั้มมาดูไฟยิงไม่โดนเลยแช่แข็งเหมือนกันโยมันไม่ค่อยแข็งด้วยเราผสมธาตุไปเรื่อยๆแล้วนะไม่โดนเลยไฟแย่จังโอ้เยอะจังไฟดูไม่ค่อยแรงเลยคิดเองด้วยนะ
ศัตรูอย่างเยอะเลยนี่ว่า60 ตัวปะอะไรวะเนี่ยต้องกดสะพานเอาหรออยู่ ก็ได้อยู่นะตอนนี้คูลดาวน์อ่ะดิเดี๋ยวอันนี้เฮ้ยต้องละลายโล่ไหมเนี่ยเวรละอันนี้น่าจะเอาจีนมาด้วยจะได้ผลักได้ลืมไม่ค่อยจะสถานะเท่าไหร่เลยนะเนี่ยมันก็เพจดันได้อยู่โอเคไอ้นี่ต้องเอาออกว่ะน่าจะโหดรูนการ์ดเนี่ยน่าจะเถื่อนอยู่เอาไม้ตัวละเวนละจำรูนการ์ดมันยิงได้นี่มันยิงไม่ได้อะเดี๋ยวได้เหรอไม่ได้ก็ตกไปเดี๋ยวนี่ผมว่าแล้วมันไม่ลงด้วยนะตัวเนี้ยผมว่าต้องเอาเปิร์กไอ้นั่นมาว่ะน่าจะดีกว่าไอ้เปิร์กที่บอกว่าอะไรนะทำให้กดอันนี้ได้มันไม่ตกป่ะไม่กดอันนี้ได้บ่อยขึ้นมันไม่โดนสวยแล้วสวยละเรียบร้อยครับเข้าไปแล้วตัวนึง2 ตัวด้วยรูนการ์ดยังถึกเลยโอ้โหลงไปเลยมาอีกตัวแล้วแม่งมาเลยมาลงไปได้อยู่มั้ง2,780มอนหลุดเข้าไป2 ตัวครับได้ไหมอะใช่นี้ฮะอ๋อมีหลายด่านนี่ว่าเอ๊ะต้องเล่นอะไรนะอ๋อต้องเล่นระดับยากใช่ไหมอันนี้จะระดับยากมาโอเคงั้นเราเอาใบที่มันเพิ่มลดคูลดาวน์8 ตามันมี4 ด่านแล้วก็2 ความยากใช่ไหมนี่ลดคูลดาวน์ต้องใช้ไฟเนี่ยว่าจะไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่ที่มันต้องใช้ลมเหรอลมให้ตีเร็วขึ้นมีเพิ่มขอบเขตได้ไกลขึ้น
กิลธาตุคูลดาวน์ลดลงคะแนนเวทที่ได้รับจากการดูด้วยการล่วงหล่นนี่คืออะไรยิงได้ไกลขึ้นจริงมันใส่ไปได้เยอะเลยนะมันใส่ได้หมดเลยปะเนี่ยวางทางเดียวอ๋อวางข้างล่างใช่ไหมใส่ให้หมดเลยก็ได้ครับมันใส่ได้เยอะนะเนี่ยอันนี้แล้วกันใส่ไปใส่ได้เยอะเดี๋ยวขอเปลี่ยนนี่แล้วกัน Ready for anything. เหมือนเดิมเนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราตรงนี้เป็นสายฟ้าใช่ไหมเฮ้ยมันสร้างได้น้อยลงเลยก้อนนี้หันหน้าทางนี้โอเคก็สายฟ้าไฟไว้ตรงนี้เอาแต้มหมดนี่หว่าเวละ ไม่เป็นไรลองเล่นดูก่อนเช็คก่อนเอาลงไปบัฟเยอะระวังได้น้อยอ๋อว่ะแต้มเดียวกันใช่ไหม จ้างมันไม่เป็นไรครับจ้างมันไม่น่ามีปัญหาหรอกมั้งเดี๋ยว ไม่เห็นอะไรเนาะเมื่อกี้ไม่มีอะไรญาติได้น้อยอ๋อและตัวนี้ก็ไม่ตกดีจริงๆยออะไรเนี่ยเดี๋ยวกดผิดต้องเปิดโล่ไอ้ตัวนี้ไหมเนี่ยมีบิสเนสเนี่ยออกไปนั่นแหละดี มีจีนไปพักหมดชิลดีนะตกซะละซึ่งมันฟรีซยากขึ้นหรือผมคิดไปเองว่ะจำได้ว่าแพทก่อนๆที่เป็นอีเวนต์ก่อนๆที่เล่นอะไรแบบนี้มันฟรีซง่ายกว่านี้หรือเปล่าเอาเวลาเฮ้ยทันไหมเนี่ยโหเวนเยี่ยมเลยครับไปแล้วครับ2 ตัวครับ ช่างมันเนาะน่าจะได้ลูกหลุดมาตู้ลูกผมก็
มีเยอะแต่ก็ไม่ได้เล่นแล้วอะเด้แบบว่าแต่ก่อนก็เล่นนะแต่พอหลังๆมารู้สึกว่าดาเมจสู้คนอื่นไม่ค่อยได้ทำไมมันไม่ตกนี่หว่าตัวนี้ตัวใหญ่มันไหวปะวะเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ไม่ทันอีกแล้วโอ้ช่างมันนะทำไมข้างล่างมันโหดจังวะได้ไหมโอ้ไม่ได้ด้วยอันเนี้ยแบบตัวหนักเกินเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มาจากไหนเนี่ยไปละเอาไปตัวแล้วทันไหมนะมันเร็วด้วยเนี่ยโอ้ลูนเกรเดียทำไมมันไม่คือโหมันแข็งน้อยมากเลยนะบอกเขาเนิร์ฟแน่เลยวะไอดีลองดาเมจหลักคือดีลุกไม่มีไอดีลองด้วยครับผมเล่นไอดีเดียวนี่ก็ไม่ไหวแล้วฮะผมจะถึง 2,500 ไปนะมันต้อง 2,500 ปะไม่ได้นี่ต้องเล่นใหม่เนี่ยดีลุกออกบ่อยไม่ถึงได้มอนเหลือตัวหนึ่งนี่อ้าวไม่เหลือแล้วไม่ถึงอ่ะ 2,500 บอกว่าชิปละต้องเล่นใหม่แล้วเนี่ยถึงไหมว่าโหไม่ถึงมันยากจังวะน้ำแข็งมันไม่เวิร์กแล้วดิอะไรที่จะเวิร์กวะลมเหรอรออีกรอบแล้วกันถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ไปต่อแล้วครับไม่เอาละ I want to help. Need to end a few enemies? เนิร์ฟแช่แข็งอะดิรู้สึกนะเพราะว่ามันแบบมันแช่ไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วแล้วแบบแต่ละด่านก็ให้ใช้ของแค่ตามที่เขาบอกใช้อย่างอื่นไม่ได้เลยลำบากมากๆโอเคตามนี้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวหลุดเข้าไปได้ไงเนี่ยโอ้ หยุดไม่ได้ด้วยนะกายจะไปหยุดซะหน่อยแล้วไปตั้งป้อมก่อนทันเปิดยี่หลานไหมน่าจะเปิดครับเหมือนมีนายน้อย2 คนถ้าเปิดมาได้ น่าจะชิลเพราะว่าไอ้ล่าสุดเนี่ยเราโอ้ยลืมข้างบนไอ้ตัวนี้ตลอดเลยล่าสุดเนี่ยไอ้ปีล่าสุดผมแบบว่าเหมือนขาดน้ำแบบที่เสียได้ไปตัวไม่พอไอ้นี่ก็ทำดาเมจไม่ได้แล้วเนี่ยแย่จังถึงไม่ได้2,500รูเจเดียมันเดินไวถึงแล้วนี่ไง2,600แล้วอย่าตีเล่นมังเลอายากะครับตัวหนึ่ง DPS ตัวหนึ่งซับนะใช่ไหมจากลีกที่มาคือยี่หลานเขาเป็นซับอะก็ดูเอาแล้วกันแต่เดี๋ยวเขาก็กลับมาให้เปิดเรื่อยๆในเกมนี้มันก็วนมาตีรันอะไรแต่อาจจะนานหน่อยอะไรเงี้ยแบบปลายปีอะไรเงี้ยใกล้ออก5 ดาวไม่มีการันตีไอ้ไม่มีการันตีเนี่ยส่วนใหญ่จะเปิดได้วันนี้อะไรน้ำแข็งเยอะเลยเหรอโอ้ต้องช่วยแช่แข็งเขาเนี่ย
ระเบิดน้ำพุแคร็กช็อตยังไม่ใช้แล้วกันลดสกิลคูลดาวน์PV อากาศPV อากาศแบบว่าเอาเรื่องมากแบบสุดผมว่าสุดในตัวละคร PV ของทุกตัวละครแล้วอะของเกมเนี้ยแบบว่าเขาขายจัดเลยอะเอาเรื่องจัดไอ้ด่านนี้มันคุ้นๆจังวะตั้งยังไงดีวะNext on the agenda. ลองอย่างนี้ดูเฮ้ยเดี๋ยวไม่ควรอย่างนี้ดิตรงนี้แล้วกันนะลองดูครับเฮ้ยอ้าวนี่อะไรวะโอเคอันนี้ด่านง่ายน่าจะไม่มีปัญหามากชิลเลยตอนสมัยTower Defense อีเวนต์แรกๆผมก็ใช้เทคนิคเนี่ยใช้น้ำกับน้ำแข็งแล้วก็เอาไฟไว้หลังๆไว้ตุ้มยิงตุ้มโคตรโกงมอนแบบไม่ได้เดินกันเลยเอ้าทำไมธนูไปตรงนั้นวะรู้ปะเนี่ยเอาอะไรไม่ทันไหลเว้นต้องเล่นไปของเครื่องพังเล่นตั้งแต่เกมเปิดป่ะครับฮิวนี่หว่า อะไรวะเนี่ยถ้าเมย์จะมีไหมเนี่ย Absorption test. Full is flat. Animal test 6308. โหลดมาตั้งแต่เกมเปิดวันแรกแต่ไม่ได้เล่นอ้าวถ้างั้นเฮ้ยเร็วเฮ้ยเดี๋ยววันนี้มัน
แทรปไว้เหรอไว้อะไรนะไม่ได้ด้วยเวรแล้วมองเป็นกับดักนี่ว่าไม่ทันเลยแค่แทรปไว้อะว่าแทรปไว้ไม่ดีวะใช้ไปแล้วก็ตั้งนี่แทนกันถ้าแทรปมันต้องแทรปไปสักต้องเดี๋ยวเร็วมากให้ตายเถอะผมเล่นตั้งแต่เกมเปิดเลยแบบวันที่เปิดเกมนี่คือรอเล่นนะทำแล้ววะตั้งก่อนนะโอเคปัญหาอยู่ที่ระดับยากนี่แหละมือถือไม่ไหวผมว่าเกมนี้มันแบบว่าเรียกว่าไงดีมันเป็นเกมในคอมที่เล่นในมือถือได้นิดหน่อยอ่ะสเปคมันเป็นกินสเปคอยู่นะว่าเวลาผมแบบบางทีแบบไม่ว่างต้องเปิดในมือถืออะไรเงี้ยเครื่องอย่างร้อนเลย iPhone XS อะไรก็หมายลูกนำไฟฟ้าแล้วพูดจะเอานำไฟฟ้ามาจากไหนเนี่ยเอาตามนี้แล้วกันนี่ก็ใส่มาด้วยว่าต้องเล่นในพวกแบบไม่คอมก็พวก iPad อะไรพวกนี้น่าจะ iPad น่าจะพอโอเคอยู่แต่มือถือนี่ลำบากมากเครื่องอย่างร้อนเลย Next on the agenda. We're way behind schedule. โหเดี๋ยวสร้างได้แค่นี้เหรออย่างน้อยเลยหมดแล้วครับสร้างได้แค่นี้เองน้อยจัดลื้อแลนด์ไมน์ที่วางที่อื่นแทนตรงนี้มันถ้ามันมาถึงเราก็ชิบหายแล้วอะไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะน่าจะได้อยู่ลองดูครับมอนน่าจะเหมือนเดิมแต่ว่ามันยากขึ้นแบบนี้เฮ้ยมอนมันเหมือนเดิมแล้วตัวนี้มันวิ่งเร็วอ่ะเดี๋ยวนะผมเห็นว่ามันวิ่งมาโดนทิกเกอร์พวกนี้ตัวหรอ Next on the agenda. เมาอะไรเนี่ย
ว่าเกมมันมึนๆแล้วตอนนี้ We're way behind schedule. Access denied. Born of ice and frost. No touching. ไป ถึกนะเนี่ย ตัวนี้น่าจะต้องปล่อยตก Next on the agenda. ฮะโอ้คะแนน โอ้โห มันได้น้อยมากเลยนะเนี่ย We're way behind schedule. ถามจริง Stand clear. ป้อมหนึ่งอยู่หลังสุดว้าวถามว่าช่วยอะไรไหมก็ไม่ทันแล้วตัวนี้เราเสียแน่นอนอีก5ตัวมันเป็นนิดมีตัวโหดนะเลยด้วยว่าไม่ดีว่าเนี่ยโอ้ตัวแรกนี่น่าจะสายฟ้านี่น่าจะเอาอยู่แต่ดูเกเดียไม่อยู่แน่ๆเดี๋ยวนะอยู่ก็บ้าแล้วเนี่ย Next up. Access denied. Born of ice and frost. แล้วเพจไม่มีเลย We're way ตาย behind เถอะ schedule. ไม่มีทางถึง 2,500 แน่เลยดูสภาพแล้ว ตอนนี้มันก็วิ่งทะลุมันหมดเลยเนี่ย ดูดิ ไม่มีทางทันนะ วินอย่างไวเลยออกแล้ว ไม่ถึงครับ ไม่ถึงว่ะ เฮ้ย โชคดี เกือบละ แต่เมื่อกี้ไม่ได้ผลักเลยใส่อันนี้ไม่ค่อยคุ้มอ่ะเต็มแล้วอันนี้แล้วกันนะเน้นดาเมจก่อนเอ้าเดี๋ยวโอเคนี่ก็ได้อันนี้แหละมันทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วโอ้อย่างวันเนี้ย
องดูนะสร้างได้น้อยมากนี่ขนาดด่านธรรมดาสร้างได้น้อยขนาดถ้าด่านยากมันจะสร้างได้ขนาดไม่ตายเถอะดูดิน้อยมากน้อยจัดโอ้ดูดีก็กลายเป็นเกมยากขึ้นมา Next on the agenda. No touching. Absorption test. Animal test 6308. Access denied. Born of ice and frost. โอ้นั้นมันทะลุไปได้ยังไงโอเคน้องโอ้เดี๋ยววิ่ง Access denied. วิ่งกันอุตลุดเลย Stand clear. Born of ice and frost. Absorption test. Stand clear. You're mine. Access denied. Absorption test. No touching. Animal test 6308. Access denied. ก็น่าจะไหวอยู่นะเดี๋ยวอันนี้มันไม่มีตกด้วยดิ Born of ice and frost. เดี๋ยวโอ้โหไม่น่าพูดเลยว่าน่าจะไหวอยู่อย่าแล้วยิงเลยโอเค We're way behind schedule. Next on the agenda. No touching. กี่ตัวเนี่ยไปไหนเนี่ยโอ้3,000 แต้ม 3,000 แต้มนะระดับง่ายไปต่อที่ระดับยากเลยดีกว่ามามอนเดินวน2 รอบเหรอชอบพวกเนี้ยอันนี้ละกันน่าจะดีเดินมาว่ามันเดินวนก่อนแล้วค่อยเข้าโอเคไปตั้งเสาก่อนตั้งเหมือนเดิมแล้วกันครับเอาน้ำอันนี้น้ำแข็งวางได้น้อยมากเดี๋ยวนะหมดแล้วอ่ะ
งเนี่ยหมดละอีกทั้งหมด2 รอบเราถอยไปตั้งตรงนู้นก็ได้นะเนี่ย Next on the agenda. โอ้ยเดี๋ยวมันข้ามก่อนไม่ได้แต้มเลยหรอก Absorption test. Born of ice and frost. Stand clear. Animal test 308. No touching. Access denied. No touching. มันได้ตังค์น้อยโอ้เดี๋ยวฮะเฮ้ยเดี๋ยวมันพังเสาผมเหรอ No touching. ถามจริงพอมันพังเสาเหรอตังค์ก็ไม่ได้คืนด้วยสุดยอดว่ะ Access denied. อะไรวะเนี่ยเอ้ยมันพังเสาผมยับเลยตัวเนี้ยไงวะเนี่ย No แล้ว touching. มันเดินรัวๆด้วยผมจะแพ้เพราะไอ้ตัวเนี้ยแหละดูจากสภาพแล้วแม่งดูดิเห็นปะเดี๋ยวใครเป็นคนคิดเนี่ยไอชิบหายเอ้ยโอ้ย Absorption test. มันไม่มีนั่นแล้ว Next on the agenda. ดูดิแม่งเดินทีมันก็ตุ้มทีเดินทีก็ตุ้มทีป๊อกคือผมถามจริงเหรอทำไปทำไมครับอย่างเงี้ย Access denied. ต้องการอะไรเนี่ยเดินพังเสายับๆเลย 308. เขาเป็นรูนเกียร์เดียด้วยแบบจะทำอะไรมันได้อะ You're way behind ตังค์ไม่มีแล้วเนี่ยดีวะ No touching. จะเล่นยังไงวะ Absorption test. Animal test. เวรละเอ้าตัวนั้นเดินช้ากว่าด้วย Stand clear. Absorption test. เดินไปไหน
เราได้เงินคืนมันเป็นการ์ดเหรอเอ๊ะมันเป็นเวทละต้องการอะไรวะโอ้ยแย่จริงอันนี้วิ่งเร็วจัดโอ้ฟีดไม่ได้ผลเลยไอตัวนี้มันเข้าไปเลยก็ได้นะไม่ตดแหละโอ้อย่างไวใครไปตามทันเนี่ยมันไม่โดนวะเขาเข้าไปไม่เล่นละอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทำไปทำไมวะแบบนี้อันเนี้ยนะมันต้องรื้อถอนเองวะหรือมันปิดไว้ก่อนก็ได้ไม่ใช่หรอมันไม่มีแล้วครับโอ้เดี๋ยวนะทำไมโอ้ทางแม่งอ้าวไม่ได้
เบาจังวะทีละพันนะ Next on the agenda. Animal test 6308. Absorption test. Animal test 6308. เดี๋ยวเรื่องอะไรเนี่ยAccess denied. Stand clear. Animal test 6308. No touching. Go as one. Access denied. Absorption test. Stand clear.เยี่ยมเลยหวังว่าด่านยากคงไม่มีอะไรแบบคราวที่แล้วอีกนะอันนี้ครับเต็มแล้วลองดูแล้วกันมันจัดอันนี้ข้างล่างไม่น่าเป็นปัญหาบนเนี่ย Born of ice and frost.
น่าจะได้อยู่ไม่มีแต้มดีกว่าโอ้ Born of ice and frost. เดี๋ยวเข้าไปเวทเนี่ยอะไรวะเนี่ยรื้อไม่ได้รื้อไปก็สร้างไม่ได้ We're way behind schedule. Born of ice and frost. No touching. Born of ice and frost. เขาไม่ให้ตังค์เราเพิ่มเลยแย่ละเหมือนกันหมดเลยตีไม่ตายสักตัวพวกเนี้ยถึกอะไรวะช่างมันไม่ใช่เพชรใช่ไหมของรางวัลอะอ๋อไม่ใช่เพชรนะเป็นเงินอะไรของช่างขอแอดไปหน่อยได้ไหมได้ครับบอกชื่อในเกมมาด้วยนะพอดีมีคนใครไม่รู้แอดมาถ้าแบบว่าไม่รู้จักผมไม่ค่อยรับเนี่ยใครไม่รู้อะโอ้ยังเปื่อยเลยเหลืออีกเท่าไหร่นะอันนี้ยังไม่ได้ทำเควสก็ยังเหลืออีกบานเลยอันนี้อันนี้สู้ปะลองดูแล้วกันตรงนู้นเลยเหรอขึ้นปะอ๋อนี่ไงโอเคครับเราจะไปตรงนู้นยังไงเนี่ยเรืออยู่นู่นเหลืออีก2 อันที่เป็นเรียกว่าอะไรวะเป็นเควสแบบเนี้ยแล้วก็อีก4 อันที่เป็นเหมือนเป็นเรื่องนิดนึงมั้งไม่แน่ใจเยอะจัง อีเวนต์ใหม่ยังไม่ได้ทำโอ้ my god ไม่น่าดองเลยแต่พูดงั้นก็ไม่ได้มันไม่มีเวลาเล่นนี่หว่า
เอาติดน้ำตื้นเอาเดี๋ยวได้อยู่อันนี้เหรออันนี้สู้ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีเป็นคล้ายๆนี้ให้สู้ใช่หรือไม่ลองดูสิท่านชื่ออะไรดาบเดียวบุกทลายแปะไว้ตรงเนี้ยนะให้ตายเถอะฮะเราจะประลองไปที่ตรงนี้นะโอเค4 คนต้องสู้ให้ครบใช่ไหมน่าจะพอดีหรือเปล่าทั้งนั้นนะเอาชนะได้ก็จะได้รางวัลใช่ไหมนี่เป็นใช้ตัวอันนี้ให้ใช้ตัวเราเองสู้หรือเปล่าลองดูกันผมไม่แน่ใจใช่ครับอ๋อที่เห็นตอนในโอ้โหมีหลายระดับเลยด้วยเอานี้ละกันที่เห็นในตัวพรีวิวแพทปะที่เป็นแบบว่ามีแพรรี่มีอะไรอ่ะใช่ไหมไม่แน่ใจลองดูก่อนแล้วตาแดงมาเชียวสงสัยขยี้ตาบ่อยทำอะไรได้บ้างโอ้ดาเมจอ๋อถูกจังหวะมันจะเหมือนมิดเอาชิปละเนี้ยเหรอโอ้โหแรงนะต้องเน้นแพรรี่เหรออ่ะพลาดเอ้ากินไม่ได้วะตอดเลือดเอ้า30,000สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวแล้วเราต้องเดี๋ยวนะขอดูก่อนว่าต้องสู้ระดับยากสุดด้วยเหรอได้เลยมา Next on the agenda แสดงว่าเราสู้แค่ระดับกลางก็ระดับยากก็ได้แล้วสิง่ายไม่ต้องใช่ไหมมามันจะยากตรงไหนบ้างอะยากตรงที่เวลาปะโอ้โหดูแล้วมันยากตรงไหนมันมีของเล่นเฮ้ยเดี๋ยวพลาดเลือดเราเยอะจัดเลยวะของเล่นมันไม่สามารถจังหวะแฮะโอ้ยชอบคิดว่าของเล่นมันคือการโจมตีได้แล้วเว้ยแล้วผมรอท่ามันดีกว่าอย่างเงี้ยมาอุ้ยครั้งนี้เร็วจังอ้าวไม่ได้ฮะยืดติดตัวเกินไปมั้งโดนผลักไม่ได้ใช้ยังไงอะตอดเลือดอย่างเดียวแล้วเนี่ยพี่จังหวะเหรอ
นี่โอเคก็คนนี้ใช่ไหมมาครับมาสู้กันรวมตัวเองไปแล้ว4 คนโอเคมาเอาระดับปานกลางก่อนเพราะมันไม่ปลดระดับสูงให้เราครับสุดท้ายก็ต้องเล่นคนละ2 รอบอยู่ดีนี่ว่าวิดาเขายาวจัดผมเปลี่ยนดาบได้ไหมดาบผมดูกระจอกมากดาบ1 ดาวผมไม่ได้ใช้ดาบนี่แต่มันเปลี่ยนไม่ได้ครับแต่ละคนเขามีท่าไม่เหมือนกันอ้าวฟันไม่โดนเหรอเอ้าโยไม่จะแทงหรอกเหรออ่านมูฟเซตไม่ออกเลยทำอะไรวะได้ไงปวดมันเบาจังวะ16,000เองเหรออ้าวถูกห่างไปด้วยคนสุดท้ายท่าเยอะตายเถอะจังหวะไม่ได้มันก็ฟันธรรมดาไปแล้วเอาชนะไปเลย75 วิอ้าวหมดเวลาเดี๋ยวเอาใหม่ดิงั้นไม่ได้ครับขอใหม่มันแพรี่ไม่ติดเหมือนเขาตีเรามันไม่โดนอันนี้ก็เร็วเกินไม่ได้แฮะโหกดเร็วไปเหรอแล้วก็ขออีกรอบครับขออีกรอบเอาโหดมาเลยครับจัดมาเป็นกรอนี่ว่ามันเลยโดนดาเมจเราเร็วไปนี่กรออีกแล้วเว้ยถ้าฟันในนี้น่าจะแพ้ดีง่ายเล่นเป็นละนี่ไม่ทันทั้งทีเลยต้องเป็นท่าที่เขาฟันลงมาเนี่ยโอเคมามีคนไหนคนนี้ใช่ไหมสวัสดีครับสู้กันเปล่าไม่ใช่คู่ต่อสู้หรอไม่สู้กันมาเฮ้ยอย่าบอกนะว่าหมาคือตัวสุดท้ายอ่ะ โอ้ my god
หมาคาบดาบอีกแล้วเหรอดาร์กโซแฟตแบ็กเลยอะทำไมไม่ค่อยสามารถจัดการกับการดาบเข้าฝักได้วันนี้มีท่าด้วยเร็วไปไม่ทันเอ๊ะคือทันวะวันนี้เร็วไปร้อยตัวสุดท้ายเป็นหมาเนี่ยเลยดูจากสภาพละดูทรงละโอ้โหท่านี้ไม่ใช่ท่าแรงเลยไม่เคาน์เตอร์นาทีโหปลิวเลยตายแล้วลุงอ้าวตายซะแล้วมานี่ใช่ไหมทะลุมาลุให้ตายเถอะโอ้ยเหงาคงเป็นเด็กดีจะซื้อขนมไปกินให้ตายเถอะอะไรวะเนี่ยต้องสู้กับหมาโอ้ my god ยากละนี่คือยากละอุ้ยเราคือถือดาบด้วยหางเหรอเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะเดี๋ยวท่าดูยากมากเดี๋ยวท่าอะไรเนี่ยมุซาสึเกะเหรออะไรอ่ะดูไม่ออกเลยได้อยู่ไม่ทันวะสภาพแล้วดูท่าไม่ออกโอ้มีท่าซาสึเกะด้วยเนี่ยชัดเลยไม่ทันครับเอาใหม่ครับเอาใหม่มัน
ต้องแพรี่ตอนท่าไหนวะที่มีท่าหนึ่งแพรี่ได้แล้วแบบล้มยาวเลยได้แพรี่ได้ไหมวะเนี่ยท่านี้ปะต้องรอน้องโกรธอ่ะไม่สามารถสู้น้องไม่ได้สู้น้องไม่ได้น้องโคตรเก่งเลยต้องนะมันต้องแพรี่ตอนที่เขาเกรดโกรธนั้นเต็มอ่ะมันจะทำให้ล้มแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอ่ะติดการแดนหลบไม่ต้องถามเลยครับว่าเกมอะไรใช่ผมแบบเกมนั้นมันแดนหลบเราโคตรโกงพลาดมีไทม์เฟรมให้กิ้งอ่ะมีกิ้งอยู่เห็นแล้วซาสเกะอีกแล้วไม่ได้อย่าในที่สุดอ้าวลืมมันน่าจะกดได้เลยมั้งใช่ปะที่ต่อสู้อีกรอบแล้วเลือกความยากใหม่ได้มาเริ่มมาจะทานี้เลยเหรอเดี๋ยวทำไมน้องเขาดับเขาปากฟันได้หมดเลยวะอ๋อนี่คือไม่มีดาเมจเลยเหรอต้องรอแพรี่เดียวเลยเหรอพลาดโอ้โหมีท่านี้ด้วยเหรอเฮ้ยมาอีกแล้วมีวิชั่นเหรอถึงใช้อะไรแบบนี้ได้เนี่ยปิงขึ้นอยู่ครับดีนะมันมีแบบปิ้งให้ไม่งั้นยากอยู่ไม่โดน
เรียบร้อยครบแล้วครับก็สนุกดีจริงๆแหละอย่างน้อยก็ไม่มีอะไรแปลกๆแบบไอ้ Tower Defense นั่นน่ะนี่คืออะไรอ่ะอ๋อเพลงดาบลับน้องเขาอยู่ตรงนี้แล้วถ้าเรากลับไปที่ทีเฮาเขาจะอยู่ปะลองไปดูเดี๋ยวกันอ๋อไอ้ท่าสายฟ้าที่เป็นแบบปล่อยคลื่นมา3 อันอ่ะนะไม่รู้ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเท่าไหร่ก็เลยแดนหลบเลยแดนหลบอีกแล้วถ้าเป็นพวกตระกูลโซนี่คือกิ้งหลบเนี่ยใช่เลยเอ้าเดี๋ยวแยกล่างได้แยกล่างได้อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นอ่ะเหลือเควสอะไรกันนะจัดดอกไม้ปะไม่ใช่กดผิดอีกแล้วอันนี้ครับส่วนเงาบุปผาน่าจัดดอกไม้ลองไปดูแล้วกันนอนแยกล่างนี่ขนาดล่างแย่ยังเก่งขนาดนั้นนะล่างจริงจะขนาดไหนเนี่ยรู้เลยทำไมถึงได้เฝ้าลงน้ำชาเนี่ยไหนกลิ่นหอมมาในทุกอริยบทเดี๋ยว ไม่ใช่กลิ่นอาหารดิลองมันต้องทำยังไงส่วนเงาบุปผาตัดต้นไม้เหรอตัด จัดดอกไม้สิตัดต้นไม้อะไรวะ จัดดอกไม้ที่ตัดแต่งอย่างประณีตในวัสดุที่เตรียมไว้เดี๋ยวลองดูครับได้อันนี้เหมือนวัฒนธรรมญี่ปุ่นปะปริศนาดอกไม้4 ข้อทำไมทุกอันมัน4หมดเลยวะแต่ก็ดีแล้วครับไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปถ้าสำเร็จปริศนาดอกไม้ก็จะได้กลับไปด้วยนะได้ครับเพื่อดอกไม้ที่สวยงามดีกว่าพุ่มดอกซากุระม่วงทรายละเอียดกลิ่นหอมแบบนี้เหรอทำยังไงจัดตามใช่ไหมโอ้มีความสูงต่ำอะไรอย่างนี้ด้วยเหรออุ้ยอันนี้ใช่ไหมก็ฉากดอกไม้ต้องเป็นอันนี้โอเคถ้าผมลองแบบไม่ปรับสูงต่ำใช่อันนี้ป่าวะดอกนี้แหละเราเอานี้หมดเลยไม่ต้องปรับระดับความสูงต่ำหรอกลองดูแต่ยังไม่สำเร็จปริศนาดอกไม้คืออะไรอย่าบอกนะว่าสูงต่ำมีผลเนี่ยด้านหน้าไหนคือด้านหน้านะอันนี้เหรอนี่หลังกลางต้องสูงดิฝั่งซ้ายใช่
อ้าวเขาบอกมานี่ว่าสูงกลางใช่ไหมสั้นเหรอเนี่ยเหรอโอ้โหมันเหมือนกันเหรอครับเนี่ยก็เหมือนวะ ก็เหมือนอยู่โอเคเยี่ยมเลยเดี๋ยวผมต้องปรับวันเดี๋ยวผมมาครับแป๊บนึงเข้าห้องน้ำกัน It's so nice to de-stress. Why do things have to be this way? Come on, don't be upset. Should we really be off work this early? There is still a lot left to do. This way. Come on, don't be upset. Why do things have to be this way? Come on, don't be upset. If you lie on the grass, you can feel the heartbeat of the world. มากลับมาแล้ว Why do things have to be this way? ต้องรอวันถัดไปใช่ไหมนี่ได้ไหมอ่ะจะต้องปรับอีกวันหนึ่ง อ้าวเฮ้ยอ๋อตกใจนึกว่าหายโอเคดูซิปริศนาวันนี้เป็นอะไรครับ มาครับจัดมาดวงตาที่ไม่ได้ใช่เพิ่มความยากวิจิตรหนักแน่นบัวงามกลางสระโอ้ my god โอ้ดอกบัวโอเคมาครั้งนี้เราจะลองแบบไม่อุ๊ยอันใหม่เหรอแต่ไม่ดูเฉลยนะครับบัวใช่ไหมดอกแบบไหนวะดอกโอเคดอกบัวแบบดอกบัวเลยบัวเดี๋ยวไม่ใช่พื้นหลังอันนี้ดิเป็นหินดอกบัวนี้น่าจะสูงพอดีแล้วอันกลางต้องใช้ดอกนี้ไม่ดอกนี้วะดอกนี้ถูกแล้วนี้ต้องใช้ดอกนี้ถ้าต้องลดระดับดอกสั้นก็อันนี้จะเป็นดอกสั้นลงไม่แน่ใจอันนี้จะเป็นอันนี้กลางไม่สูงไปเลย อันนี้ก็น่าจะดอกนี้แล้วก็อันนี้สูงปานกลางไม่ใช่เหรออันเนี้ยดอกนี้มันไม่ใช่ดอกนี้นี่หว่ามันดอกนี้ดิเนาะนี้ก็เป็นไม่ใช่เหรออ๋อไม่มันไม่ได้ใช่มันเป็นอันนี้อันนี้ใช่แน่นอนเรียบร้อยครับแหมยอดเลย
ร็จแล้วปรับวันหนึ่งไปหนึ่งวันหนึ่งปึ๊บอ้าวเหยียบถังซะงั้นอ่ะวันนี้เป็นอะไรครับจัดมาเลยหัวข้อของวันนี้ก็คือเกาะเกี่ยวขนนกมรกตดอกไม้บานสะพรั่งไม่โคตรจัดไปมาเดี๋ยวเริ่มแรกมาก็งงเลยว่าต้องใช้ไหนใช้นี้ปะอันนี้แหละเอ๊ะไม่ใช่สินี่ก็ฉากหลังก็เป็นอันนี้ปะก็ดอกไม้ด้านซ้ายน่าจะเป็นดอกแบบเล็กๆถัดมาตรงนี้เป็นดอกนี้จะปานกลางมั้งก็นี้น่าจะเป็นดอกนี้สิดอกสั้นก็หลังสุดน่าจะใช่นะถูกละดูดอกเดือนนี้จานนี้ก้อนดอกสั้นไม่ใช่มันไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเลย มันไม่เหมือนตรงไหนอาจจะตรงนี้ใช่เหรอมันไม่เหมือนตรงไหนครับเนี่ยอันนี้เหรอมันว่าหรอใช่เฮ้ยมันไม่เหมือนตรงไหนเนี่ยซูมนี่ซูมสุดๆแหละซูมอีกมันไม่เหมือนตรงไหนดอกนี้เหรอมันคือดอกนี้ปะมันคือดอกนี้นี่จะเป็นกลางโอเคดอกมันคล้ายๆกันเนี่ยสองอันเนี่ยได้เถอะจัดไปแล้วก็ข้อสุดท้ายเนาะมาShould we really be off work this early? หัวข้อของวันนี้คืออะไรครับกิ่งก้านเฉลี่ยดั่งสายรุ้งที่แตกแต้มย้อมสีสันโอ้ my god ชื่ออย่างเท่จัดมาก็ต้องเป็นอันนี้แล้วเนาะก็ฉากเป็นอันนี้หน้าซ้ายฝั่งนี้น่าจะเป็นดอกหรือเปล่าดอกเล็กก็นี่น่าจะเป็น
นะตะวันกันได้ดอกกลางกันได้ดอกสูงไม่แน่ใจก็ขวาล่างตรงนี้อันนี้น่าจะดอกได้ดอกกลางโอ้โหสู้ถูกครับในรอบเดียวสุดยอดมากนี่มีเฉลยด้วยอ่ะเซียนละทำครบ4 รอบเซียนเลยดูซิว่าได้อะไรบ้างผมได้กระถางไปจัดเองด้วยแต่ยังใช้ไม่ได้ดิเพราะอันนี้มันของในเซเลนทีพอร์ตปะใช่โอ้จบเลยคือเราได้ดอกไม้เป็นวัตถุดิบด้วยหรออ๋ออาจจะเป็นเพราะมันมีอะไรให้เยอะมั้งก็เลยต้องปิดปรับปรุงนานนี่เสร็จแล้วครับเย้เต็มแล้วอ่ะดิ ก็เหลือเควสพวกนี้เนาะ4 อันอย่างเยอะเลยมานี่แรกอะไรต้องแรกอะไรอ่ะอันนี้ปะอันนี้แหละอีกเควสเลยนี่วิดีโอกำลังรอคุณอยู่จุดวัดแห่งคาเซนทั้ง5มีเรื่องเกี่ยวกับคลีอ้าวว่ะที่เพิ่งเจอคลีไปแค่แวบเดียวเองครับตอนต้นเอานี่เอาพูดปุ๊บมาปั๊บเลย What a coincidence. I was wondering when I might be able to find you, and here you are. มีอะไรเหรอ Well, can't I come and see you when nothing is up? All right. As much as I'd like to sit and chat with you, this time I'm here mainly for Klee. Before bringing Klee here, I told her many stories about Inazuma. It got her very excited to experience the local culture here. However, I've got other things to do in Inazuma this time besides painting the portraits of the 5 Kasen. Over the next couple of days, I won't have the time to show her around. Inazuma is not like Mondstadt. I can't just let Klee wander off by herself when I'm busy with other things. So I had to have her stay at the International Trade Association while I finish my work. น้องคลีน่ารักทุกตอนนะครับมาทีไรนี่ก็ทำคนเป็นบ้ากันไปหมดครับ But I can tell she's not enjoying being stuck there on her own. อ๋อคือที่ผ่านมาที่เอาไปโดอยู่กับเรานี่คือเอาคลีไปฝากไว้เหรอ Fortunately, น้องเขาก็เป็นเด็กดีนะ I now have you and Paimon. So, ต้องพาไปเที่ยวแน่เลย Yay, Mr. Honorary Knight's เนี่ย here. มาแล้วเนี่ย What you talking about, Mr. Honorary Knight? Are we gonna go play? ไป Yeah. But Albedo is really busy. I can't go too far away or he'll be worried about me. Aw, Klee, you're such a thoughtful kid. ไม่เหมือนไวมอนเลย Paimon's very thoughtful, thank you very much. Paimon always thinks of you whenever she's eating a delicious slime. ได้ดูหน้าเลย หน้าแบบเอื้อม That's more like it. Anyway, it is pretty cruel not to let Klee go out when she was so excited to come here. พาไปเที่ยวไหนเนี่ยเดี๋ยวคือม้านี่อย่างใหญ่เลย Allow นะ the almighty traveler and dependable Paimon to bring Klee on a tour of Inazuma. พาไปดูของกันดีกว่า Klee, do you want to go play with Mr. Honorary Knight? Yes, you bet I do. As you know, Klee is our Spark Knight. You must keep her safe and sound. By which I mean, try to keep her out of trouble. ก็เก็ตอยู่นะ For instance, if a mountain in Inazuma was to lose one of its peaks, or if there were an explosion somewhere in the city, Klee could very well get in trouble. ต้องยึดระเบิดไว้ก่อนไหม Glad to hear it. I promise I'll bring you back an awesome souvenir, Mr. Albedo. Great. I look forward to it. There are loads of cool things Phải toที่ do ไหน in อ่ะพาไปเดิน Inazuma. รอบ Try the local cuisine, visit a shrine. What do you want to do, Klee? Cuisine? What's that? You know, food and drink. Paimon just meant we could take you to a local restaurant. A restaurant? Yay! Snack time! Got it! All right,
ไปที่ภัตตาคารครับพาคลีไปหาของกินนะพาเด็กเดินเล่นเลยอันเนี้ยเควสเนี่ยเดี๋ยวภัตตาคารอ่ะนี่มันร้านของกินข้างทาง Wow, something smells so good. I think it's coming from the steaming thingy. Mr. Honorary Knight, look at this noodly soup. It's so pretty. There's so many nice things inside. It's not noodly soup. It's tonkotsu ramen, actually. เฮ้ย มีเด็กมาด้วย Oh, so, what are those yellow and red thingies on that plate? อะไร You're kidding, right? Those are tri-flavored skewers. And what about this little yellow cake? นี่อะไรไข่หวานเนาะ That's an egg roll. They're amazing. Have you really not tried one before? แล้วคนต่างชาติครับ Wow, tonkotsu ramen, tri-flavored skewers, and egg rolls. They all sound น้องเขาจะกินหมดแล้วเนี่ย They sure are. Guess you're not from around here if you haven't tried any of these before. Let me buy you an egg roll with my allowance so you can get a taste of our Inazuman food. ใจดีจังวะ Really? But Master Jean said I shouldn't go taking other people's things. Also, that's your allowance, right? Taking another kid's allowance just seems kind of wrong. เราทำให้กิน Oh, I remember you. You're Yoimiya's friend. How come you know how to make egg rolls? เฮ้ยผมทำทุกอย่างเป็นหมดอาหารในเกมเนี้ย Egg rolls are a piece of cake for this guy. Why don't you make some for Kree and Iwao? Really? Wow, Paimon is so touched. You're learning. All right, อะไรวะ we'll เนี่ย be waiting on those egg rolls. มาทำเรามีอยู่แล้วอ่ะ ทำมันใหม่ให้แล้วกันนะไข่หวานอยู่ไหนวะนี่3 อันใช่ไหมได้อะไรให้อาหารระดับพิเศษก็3 อันแล้วมันได้ระดับพิเศษเลยก็ใกล้เคียงนะลองดูซิเอาให้ได้หรือเปล่านี่ Mr. Honorary Knight? โอ้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ3 ชิ้นเลยให้น้องเขาด้วยให้น้อง Wow, you really เนี่ย can 2 คนนี้ cook แล้วก็ไพมอนใช่ไหม You're awesome, mister. It's sweet. So yummy. Yep. It's delicious. Traveler, you are the best. ทำให้เด็ก3 คนกินนะตอนนี้ Yeah, these egg rolls are pretty good, but I still think Yoimiya's are better. Who is Yoimiya? She makes egg rolls too? Yoimiya can do anything. She tells stories, keeps goldfish, ก็ไป makes เจอกันนี่จะมีปัญหา fireworks, ไหมเนี่ย and gives us candy too. Yoimiya's pretty much the best and most awesome person ever. For me, the best, most awesome person in the world is my mom. And Klee knows loads of other great people too, like Mr. Albedo, Mr. Honorary Knight, Master Jean, Kaya. Surely she's not going to name everyone she knows. Oh, well, I don't know any of those people. But anyways, I still want to introduce you to Yoimiya. If you want, I'll take you to find her. In most festivals, Yoimiya's so busy that you can never find her. But this festival's different. She has free time, so she can play with us. She seems like she hasn't been in a great mood recently. But maybe seeing you will cheer her up. Okay, let's go play with Yoimiya. แย่ละ ทำไมสังหรณ์ใจไม่ดีวะ จะมีอะไรตุ้มตามเกิดขึ้นไหมเนี่ย คุยอยู่กับใคร อ๋อเด็กคนหนึงเนี่ย Yoimiya, don't be sad. เขาเป็น
เป็นไรวะอยู่ดีเศร้า Oh, I know. Let me tell you something that'll cheer you up. Yesterday, I won 3 beetle fights in a row against that guy with the horns on his head. พี่ชายที่มีเขายาวๆ รู้เลยใครสองคนนี้ดูห้าวอย่างดี โอเค พี่ชายเขายาวๆนี่รู้เลยใครชนะหมดด้วย หน้าเศร้าจังวะ Wow, Matsuzaka. ทำไมอีโตะเขาดูหน้าเศร้าจัง It's not easy to beat Ito. Don't worry, Yoimiya. Maybe you can't light fireworks during the Iridori Festival, but there are still lots of other fun things to do. อ๋อโดนห้ามไว้ I know. Thanks, you guys. นี่ไงห้ามไม่ให้จุดดอกไม้ Just ไฟ that fireworks are banned in the city for a few เคย days. ทำลายเดสุวะ I'm not that upset, really. Yoimiya, it's me. ให้ตายเถอะเนี่ย I want to introduce you to a new friend, an Outlander girl. I just met her. Wait, what's your name again? Klee. My name is Klee. Nice to meet you, Klee. I'm Yoimiya, and I run Naganahara Fireworks. Hello. I love the cute outfit, with the hat and the cool little symbols. So unique. And your backpack. Wow, it's really well made. It's a 4-leaf clover. Mom and Master Jean said it can bring me good luck. Really? That's awesome! I bet everyone would love one of those. So, that little fairy on your backpack is super cute, too. That's Dodoko, my best friend. We always go fish blasting together in Starfell Lake. ให้ตายเถอะ Oh, Dodoko? What an interesting name. I really like it. Yep. My mom says that when a Dodoko is born, it rides the wind and goes off on a big adventure. Ride the wind and go off on a big adventure? Klee, your mom sounds like a very cool person. Yep, my mom is the best and most awesome person ever. And Yoimiya, Iwao was right. You're a really cool person too. Thanks, Klee. I feel like we really get each other. We'll be great friends, I'm sure of it. It's so heartwarming watching these two chat away. Hey, Klee, since you like 4-leaf clovers so much, why don't I make a firework with a 4-leaf clover pattern and set it off for you? เดี๋ยวเขาไม่ให้จุดไม่ใช่เหรอ Yeah, and after the fireworks, we can go fish blasting with เดี๋ยว Dodoko. เดี๋ยวข้ามหน่อยได้ไหมครับข้ามอะไรครับ Hold on a second. Fish blasting? No way. Albedo was pretty clear about that. อลิสนะ Oops. I got so ไม่รู้ excited เหมือนกัน that I ยังไม่เคยเห็น completely forgot about ไม่ that. เคยเห็นโมเดลอะไรด้วยใช่ไหมแต่ผมว่า The folks from น่า the จะเป็นไปได้ Yashiro นะ Commission น่าจะมีให้มาส่ง specifically warned me that no fireworks are allowed in Inazuma during the Iridori แต่อาจจะ Festival. นานหน่อยครับไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีหรือเปล่า What? It's not allowed? But... Aww. Okay, then. Hey, come on! You just made a new friend! This is a happy occasion. Why are you suddenly so upset? Yeah, we still have loads of things we can do. Right, just like Saika said, there are lots of fun things to do. What do you say, Klee? Sounds like the Iridori Festival could be a real blast. Okay then, let's go! กลับไปงานเทศกาล Here we are, the venue of the Iridori Festival. Outlander Brigade. When the wind of death คนต่าง blew ชาติ towards the blonde Morosu. samurai? Oh, Natsu, what a anyway. long name. Must be a new one. I've never heard of it. By Kawabunga น่าจะพามาผิดที่แล้วล่ะ Yoimiya, this is a really strange name. Who's this Kawabunga? It's pronounced Kayabuki Ike. อ่านชื่อผิ That ด would be me.
แล้วเราเจ้าของชื่อก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะ Outlander Brigade is a new series of mine, and When the Wind of Death Blew Towards the Blonde Samurai is the first volume. แต่พอเป็นเด็กเขาคงไม่ถือสาอะไรหรอกมั้ง Is it a story about the best of friends? Kaya says that every good story has to have best friends in it. Absolutely not. I would never allow such cliches in one of my novels. This is a book about betrayal, blood, and tears. A long and lonely struggle. A stubborn samurai's path to the truth. This... Oh, is that right? Well, I'm not sure that's a very, suitable story for Klee. We might keep looking around. Hey, miss! Don't go! Are you sure you don't want a copy? I'll give you 40% off. เหมือนจะขายไม่ออกเนี่ยลดให้ตั้ง 40%เฮ้ยเดินเต้นเอาเดินไปไหนกัน Flowers for Princess Fischl. Oh, look! It's Fischl's story. That's right. Flowers for Princess Fischl. Have you read this book before, Klee? Nope, but I know Fischl's story. Fischl always hangs out with Oz. Everyone in the Adventurers Guild knows. It's just like how me and Dodoko are always together. I wonder if Dodoko is getting bored now. Oh, Klee, I'm afraid it can't be helped. There are a lot of flammable items at the festival, and we have to be careful not to start a fire. Darn. It seems like even the Iridori Festival can't cheer Klee and you and me up. There must be plenty of things you can do with Dodoko besides lighting fireworks and going fish blasting. Yeah, like, วาดรูปไหมวาดรูปเขียนเรื่องราวไม่น่าจะไหววาดรูป Wait, so that's what you're suggesting? ลองดู That's right! The Iridori Festival is a place for putting your work on display. You could show Dodoko's story for everyone here! นั่นสิ Bingo! What do you think of that idea, Klee? Mr. Albedo taught me how to paint. I can paint the story of Dodoko's adventure in Inazuma. That's very imaginative. I think it's a great idea. We could even put the finished story on display at the festival. Yay! Great! Dodoko will be so happy. Perfect. Okay, so I have some paper, paintbrushes, and paint at the shop. Let's go to the shop and paint your story there. Yay! Let's go! Let's go! เนื้อเรื่องเยอะอยู่นะเนี่ยรู้สึกดีเลยที่ตัดสินใจไม่พลาดตั้งแต่แรกไม่งั้นป่านนี้ไม่น่ามีเสียงแล้วครับ We better catch up. กลับไปที่ร้านเนาะ Essence of the Arinoma Klee and I just had a discussion, and we've decided we're gonna keep the content of the story a secret from you guys for now. เอ๊ะ Obviously, I can't tell you why. Or you'll see. Don't worry. คงจะไม่ใช่อะไรแปลกๆใช่ไหม You can keep exploring the festival while we're busy in the shop. We'll be here when you get back. เอ้ยให้ไปเดินเล่นก่อนด้วย Come on, Yoimiya, we should get going. Let's go inside and start painting. Oh, Paimon was hoping that we could all paint together. So unfair. Actually, Paimon's got an idea. Come on, let's go around to the windows and take a sneaky peek. ว่าแต่โยอีพีอาร์นี่เขาเล่นกับเด็กเก่งดีเนาะแอบดูเหรอแอบ
ฟัง So, what does Dodoko do after getting to แอบฟัง Inazuma? ให้ตายเถอะ Dodoko goes to eat tri-flavored skewers, tonkatsu ramen, and egg rolls. Ooh, that sounds great! Is that what you're painting? It looks beautiful! โอ้ย Once you're done painting, let's go get it printed. We'll print a whole bunch of copies and go hand them out at the festival. Although it'll cost a lot more to get it printed. Let me see if I've got enough saved up. It's okay, Yoimiya. I have some more. Look. เฮ้ยพกเงินมาด้วย 50 more is 50 more probably not quite enough. Well, if we don't have enough, we can ask the traveler for ideas. ให้ตายเถอะแอบฟังอยู่นะเว้ย Mr. Honorary Knight has helped a lot already. I don't want to trouble him. โอ้ So, I think I should เดี๋ยว fish blasting to เดี๋ยว earn some more. ให้ตายเถอะอะไรวะเนี่ย No fish blasting. Paimon and the traveler said so. Oh, then we've got no choice. We'll have to go see Mr. Albedo. Who's Mr. Albedo? He's my older brother. He's super duper smart. He can do anything. And he knows how to paint, too. He paints Hilly Charles, Kaya, and even Dodoko. That's why he came to Inazuma this time, to do paintings for everyone. Oh, is that right? Then I guess Mr. Albedo must be an artist working with the iPublishing House. An artist? Oh, that means he has 2 jobs. One as an alchemist, teaching Sucrose alchemy, and the other as an artist, doing paintings for people. Yoimiya, let me show you something. Mr. Albedo taught me you can paint Dodoko's color like this. Wow, I can see the resemblance. All right, I'll paint the streets, and Klee, you fill in Dodoko's colors. Hey, you can even write the story over here to explain what's happening in the painting. Okay, let's write this. Oh. Shoot! Paimon didn't hear the last part. Dodoko sure had a lot of fun in Inazuma. สรุปเราก็ไม่ได้ไปเดินเล่นอะไรครับโอ้แต่นั่งฟัง Those นั่ง two แอบฟัง sound เนี่ย like they really did go on an adventure with Dodoko. They couldn't be happier. Now, we have to get Dodoko's story printed. Come on, let's go to the iPublishing House. ว่าจะเอาเงินจากไหนไปตีพิมพ์วะเนี่ย Next on the agenda. แต่เงินผมก็เยอะนะมีต้องเท่าไหร่อ่ะ18 ล้านอุ้ย Here we are. This is the Yai Publishing House. Yai Publishing House. Ooh, it's Auntie Aratani. I know Auntie Aratani. รู้จักด้วยเหรอ Auntie? Who's that calling me Auntie? Oh, it's the little girl who came with Mr. Calx. How can I help you, little girl? Auntie Aratani, can you help me get Dodoko's story printed so that everybody can see it? Dodoko? Oh, so you've been writing a story, huh? Is Dodoko the main character? เยอะจัด Not only that, Dodoko is ผม also ไม่ได้ใช้อะ real. ดิ Look, แต่ว่า Huh? I don't quite understand. มันหลังๆมาแบบไม่รู้ว่าจะเอาโมราไปทำอะไร Better explain this to her. Oh, I see. Oh, I'd love to help you make this wish come true, but I'm sorry. The deadline has passed for accepting printing orders for the Iridori Festival. Auntie, are you saying Dodoko won't be able to meet everyone after all? มากสุดแค่6 ล้านหมดใน10 นาที Oh, ผมก็ไม่รู้ทำไมผมมันมีเยอะอะนะแต่เล่นไปปกติทำเควสทำอะไรไปนู่นนั่นนี่มันก็มาเองอะ oh, อาจจะเป็นเพราะ Klee, don't เป็น be ต้องพาร์ท upset. ด้วยมั้งผมไม่แน่ใจ You still have me and the traveler. We'll think of something.
Miss Aratani, is there any way at all we can still get this printed? We can pay extra. And if you're short on staff to help with the printing, I can pitch in. Miss Yoimiya, I understand your sentiment, but I'm afraid it's not as simple as that. We've been printing many people's personal works for this festival, and a lot of the books are already well behind schedule. The printing press is already working overtime to try and catch up. At a time like this, we really can't squeeze any more jobs in. What do we do? Seems like we might have to give up on this idea. No, I won't let that happen. I remember this one time when I was little. Pop said he'd take me to the festival, but he was so busy with work that he forgot all about it. I waited and kept wondering when Pops was finally gonna take me there. Eventually, people started coming home from the festival. That night, I cried miserably. To this day, I still remember how sad I felt. I don't want Klee to feel the same way. If we can't get it printed, then we'll just have to find our own way. I can paint. Over the next few days, I'll paint as many as I can. Then we'll take those to the festival. โอ้ยเอางั้นเลยเหรอ My. Yoimiya has quite a determined spirit. I like it very much. It's Miko and Albedo too. We heard everything. Oh, Lady Ai. It's okay, I know. You were just following the rules. Plus, we really are quite behind schedule with the printing. But our mission at Yai Publishing House is to bring dreams and happiness to the masses. It would be a crying shame if we couldn't even help one adorable little girl fulfill her wish. Let me think. Oh, I know. คิดแป๊บเดียวเอง Yoimiya, little girl, you can print your book, but on one condition, okay? Of course, Lady Guji. Just tell us. Whatever this condition is, I am ready to face it. Dear me, it's nothing that horrendous. You make it sound like I'm some sort of wicked witch. All I mean is, if you want to get your work printed now, there is only one way. You have to combine it with another print. รวมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น However, there is only a small amount of space remaining in the book in question. Your book is too big, so you have to reduce it to about half the size อ๋อ to มัน make เอาไป it รวมกับ fit. แมกกาซีนอื่นอะไรเงี้ยเหรอ Is this a sacrifice that you're willing to make? Klee, Lady Guji is saying that we can print the book if we shrink it to half the size. Are you okay with that? Yup, I am. Thanks, Miss Guji lady. What an adorable little girl. Well, that settles it. Aratani, make sure it gets printed with tonight's batch. Yes, Lady Ai. I'll get right on it. Combining the prints is a plausible solution, but it'll cause a lot of extra work for the printing press. I am terribly sorry about that. No problem. Just think of it as my greeting gift for little Klee. Besides, the Yai Publishing House will need your help with the illustrations again next time, Mr. Calx. You could also consider it as my investment in you, All right, I won't disturb you two any longer. Bye-bye now. Yay! Everything worked out perfectly. Now, we just need to wait for an update from the Yai Publishing House. Yoimiya, Traveler. Thank you for keeping Klee so exceptionally well entertained for me. No worries. Yes, you're right. Klee is family, after all. รอให้หนังสือพิมพ์ รอให้พิมพ์เสร็จดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไงเราจะได้เห็นไหมอ่ะว่าต้องรอวันถัดไปเหรอใช่ปะวะโอเควันถัดไปครับต้องหมดเวลาอีกรอบลองดูใครทัก Discord เห็น
It's so nice to de-stress. Sean was able to get a manuscript handed in time for the festival. ใช้ R60 แล้วเล่นมานานเท่าไหร่แล้ว Next อ่ on the า agenda. ผมก็เล่นตั้งแต่เกมเปิดครับแล้วก็ไม่ได้หยุดไม่ได้อะไรเลยก็ได้ตามเนี่ย Look, Mr. Honorary Knight, Auntie Aratani brought us Doloko's story. Now we can finally see what secrets Klee and Yoimiya were keeping from us. Oh, it's really nothing that exciting. ไหนลองดูสิ It's the story of Dodoko and me. And me. And you guys. ลองดูสิเฮ้ยมันมีแต่ไม่เห็นมีรูปเลยอ๋อมีนี่โอ้โหวดยาวอ่านแบบข้ามๆแล้วกันนะครับผจญภัยที่ดินแดนแห่งสายฟ้าคืออินโดซุมะเนาะได้เพื่อนกับอาหารเลิศรสที่ร้านกูดฮันเตอร์กับคลีฟังแล้วจะเกษียณแล้ว ใช่ผมว่าน่าจะปีนี้แหละโอ้ ไพมอนไม่มีปีกไพมอนก็บินได้อยู่แล้วอะไรวะเนี่ยPaimon's in the story too! This is Paimon's first time featuring in a printed book! Woohoo! Paimon's gonna be famous! Of course we included Paimon. This is the story of everyone's big happy adventure with Dodoko. This story is me and Yoimiya's gift for Mr. Honorary Knight. Lady Yai wanted me to inform you that since this book was printed together with another work, there are many more copies than you may have anticipated. We won't charge you a printing fee, but in exchange, the extra copies of your book will be included as a free gift with purchases of the other book. Is that okay with you? หมายถึงยังไงนะหนังสือที่เหลือจะถูกใช้เป็นของขวัญสำหรับการรวมเล่มของหนังสือเล่มนั้นงงคืออะไรอ่ะหนังสือที่เหลือจะถูกใช้เป็นของขวัญสำหรับการรวมเล่มของหนังสือเล่มนั้นไม่เข้าใจ Oh, are you sure? I mean, it's fine by us. But what does the author of the book think? Actually, the book that yours was printed with is called the Teyvat Travel Guide. คือนำเที่ยวเทเวศ Hey! That's Mommy's book! หนังสือของอลิสนี่ So, Klee's mother is a writer? Huh. Klee's mother, Alice, is a renowned adventurer in Teyvat, and the Inazuma edition of her popular Teyvat Travel Guide series is set to be released imminently. Lady Yae has already decided on how to promote it, a joint endeavor by Teyvat's biggest and best mother-daughter adventure duo.
It's sure to be a huge hit. Paimon knew it. Mika would never do anything for ไป free. มอนแม่งพูดถูกเลยเนี่ยจะตายเถอะ A typical move by Lady Yi. It works out well for everybody, doesn't it? Yep. I'm super happy because my book gets to be released together with Mommy's book. It's like me and Mommy going on an adventure together. Oh, I'm so glad I came. The Iridori Festival is the best. เยี่ยมเลยในที่สุดเฮ้ยได้หนังสือมาด้วยมันนะอ่านได้ปะกลับมาอ่านใหม่ได้ครับเหมือนกันเลยเยี่ยมเลยอันนี้คือต้องพาคลีไปเที่ยวไหนปะเนี่ยอันนี้มันก็เหมือนเป็นงานหนังสือเนาะไม่มีอะไรอีกแล้วมั้งผ่านแล้วก็อันนี้บันทึกการช่วยเหลือกระดานภาพทานุกิอันนี้คืออะไรอ่ะลองไปดู So many complaints. What should I do? Are you the traveler who my superior said would come and help us out? You came at the perfect time. We're facing a small problem here. As you know, the Iridori Festival is underway. In addition to all the things on sale, there's a lot of free entertainment programs available. But today, we received numerous complaints that a group of people have been hogging the Tanuki photo board. ฉากถ่ายภาพทานุกิไอ้นั่นใช่ไหมที่แบบว่าเขาจะเจาะช่องไว้ให้เราไปถ่ายรูป They ได้เป็นทา won't นุกิ leave อะไร so เงี้ no ย one else gets to use it. What a headache. อะไรวะ จะยึดด้วยทำไมเนี่ย Well, we tried talking to them, but the original point of these entertainment facilities was to let people freely enjoy the festival. So in principle, it's open to everyone. And there's no time limit on usage. จะถ่ายอะไรกันเย This อะ means แยะ that วะ as long as they haven't done anything technically illegal, even if they keep hogging it, there is nothing we can do. So, can you try negotiating with them for us? เดี๋ยวลองดู เด็กโขงยึดที่ If these complaints ยึดไป can't ทำไม be อ่ะ resolved and Madame Cujo finds เข้า out, ใจ I'll lose my bonus this month for sure. เดี๋ยวพวกทหารนี่เขามีโบนัสด้วยเหรอ Hogging a photo board, huh? We know who would do something like that. Should we go and have a look? ผมว่าผมพอจะรู้แล้วแหละถ้าไพมอนพูดอย่างนี้ว่าใครเป็นคนยึดไปเนี่ย ชัดเลยว่าชัดแล้วนี่พวกเองยึดไปทำไมเนี่ย นั่นไงว่าแล้วเชีย And his gang. โอ้ยตาย I knew it was gonna be them. Let's go and see what all this is about. ทำอะไรเว้ยเฮ้ย Hey, traveler, Paimon, what's happening? Oh, you came here for the Iridori Festival too? Oh, see, I knew it. Great minds think alike, huh? ได้ข่าวว่า 2-3 วันก่อนเพิ่งไปเล่นแพ้เด็กมาไม่ใช่เหรอเล่นแข่งร่วงแพ้เด็กมาเนี่ยวันศุกร์หน้าไลฟ์ดูเกนชินไลฟ์วันศุกร์ใช่ไหมถ้าคือจริงๆผมมาไลฟ์อยู่แล้วล่ะถ้าไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะซึ่งไม่น่ามีนะครับก็เดี๋ยวมาไลฟ์ดูพรีวิวแพทเนาะ You're such a child. อาจจะมีเพื่อนผมคนอื่นเข้ามาคุยด้วยเลย We're here to take care of a little problem. Yo, right. Yeah, well, who's got a problem? The Arataki gang considers it our born duty to help those in need. พวกเองนั่นแหละปัญหา Huh? The Arataki gang is the problem. The Tenryo Commission said you guys have been hogging the photo board and nobody else has had a chance to use it. Oh, well, no, we haven't. It's kind of a long story. Hey, Mamoru, you're up. Explain the situation to these good people. Yes, boss. The story starts 2 months ago, when we first found out about the Iridori Festival. As everyone knows, this is a festival all about showcasing culture. With books on all kinds of topics on display and for sale. น่าจะมาตามปกติแหละ Our boss is very forward-thinking.
he thought we should seize this golden opportunity to publish some material introducing the Arataki gang and help craft a glorious public image. อะไรวะเนี่ยคว้าโอกาสทองในการเผยแพร่สิ่งพิมพ์บางอย่างเพื่อแนะนำแกงฮะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมายึดไอ้ธนูเกี่ยวเนี่ย make some money out of it to support ourselves. Well, that wasn't the main reason, obviously. Of course that was your main reason. At first, we had plenty of time. In 2 months, Boss planned to write 60 pages. But 1 month in, and he'd written a grand total of 1 line. อะไรวะเนี่ย Well, I mean, come on, you gotta make sure the quality is แก๊ง up to สาม scratch. ชาติเนี่ย More like worst procrastinator ever. So we cut some of the planned content, and figured it would still be fine if we could put out 20 pages in the next month. But the day after that, the boss got a hold of this card game called Genius Invocation อะไรคือเกมกลเจ็ด TCG. อัจฉริยะเนี่ย Everyone loved it! It felt like we only played a few rounds, but before we knew it, half a month had gone by. I'm telling you, this game, it's pretty incredible. ให้ตายเถอะ I was just gathering inspiration for my writing. What? Sure you were. Inspiration that has absolutely nothing to do with what you were writing about. So then we only had 2 weeks left. No way was that going to be enough time to publish a book. Boss said we should just make a colorful flyer instead. That way we'd only need to think of a slogan. That makes more sense. It shouldn't take too long to think อ่ะ of a แล้วไงต่อ slogan. อ่ะแล้วมาเกี่ยวอะไรกับมายึดในตรงนี้วะเนี่ยงง Yeah, it didn't take long at all. We came up with 30 slogans between us in just half a day. But 30 was too many, and we couldn't agree with each other on which one to use. It took us a week to make the final decision. That was when we realized we'd have to pay an expensive express fee for the printing, because there was so little time left. And we couldn't afford it. You gotta take it slow if you want to do something well. Pay an express fee and they're gonna do a rush job, and then there's gonna be all อย่า sorts บอก of นะว่า problems. เพราะว่าพิมพ์ไม่ได้ก็เลยมาหาวิธีโปรโมทด้วยกัน มายึดป้ายตรง The นี้แทนนะเนี่ย Arataki gang only puts out the very best into the world, and that is why I decided to give up on that project. That, yep, well said. You gotta do what keeps you happy. Same goes for humans and Oni alike. And it's not every day that you get to go to an Iridori festival, right? So priority number 1 right now is enjoying ourselves to the max. And the way you chose to enjoy yourselves was to commandeer a novelty photo board? นั่นดิ So at first, Boss brought us here to buy some drinks. He said there was some sort of Iridori Festival limited edition soft drink available. That's right. This ain't no ordinary drink either. It's a special edition joint creation of Sailing Breeze and Yai Publishing House, as featured in the popular novel Pretty Please Kitsune Guji. โอ้โห ต้องทำตาอย่างนี้ด้วยเหรอ What? But when we got to the festival, the staff wouldn't let us in because of our unusual outfits. They said we had to show up looking like our normal selves before they'd let us in. We'd invested a lot of time and money into the way we looked, and then they accused us of spoiling the image of the city. One thing led to another, and by the time we finally got to Sailing Breeze's booth, all the drinks were sold out. We were pretty disappointed, but there was nothing we could do. Then we saw this photo board on the way back. Boss said we can't let the trip go to waste, so... So you decided to take over the whole area for your own use? I beg to differ. It's public property. We didn't commandeer anything. ให้ตายเถอะ We're just making sure public resources get used to the max. Yeah, boss is right. We're the ones making the most out of this thing. Never let a single moment in your life go to waste. That's our policy in the Arataki gang, and we're out here making sure this photo board gets the most out of its lifespan too. Oh, brother, what a noble cause. But we spent so much money on our appearance. We only had enough left for one อะ of ไรวะ those เนี่ย drinks. โคตรเจ๋งสามชาติเลยใช้เกินไปกับการแต่งกายไปแล้ว ก็เลยซื้อได้แค่ We น้ don't have anywhere near enough to buy books. ำให้ตายเถอะ You can't just take over this photo board for yourselves because it's free and you don't have any money. Other people have the right to use it too. I guess when you put it like that, I can kind of see where you're coming from. So come on, let someone else have their turn already.
But you know full well that the Arataki gang has a reputation to uphold. If I say I'm gonna make the most out of this board, then I have to live up to my words. If we just scrap our plan like that, we'd be going against our word. A gang's gotta have integrity, or it does huge damage to your อะไร prestige. ของเองวะเนี่ย That being said, we won't have to worry about any of that if we can settle this the Arataki way. The Arataki way, huh? Paimon has a bad feeling about this. So I, Arataki numero uno Ito, challenge you to an all-out, no-holds-barred, anything-goes duel. If you win, I will leave this board alone. ประลองอะไรอะ Oh, beetle fighting is an awesome idea. Just so happens I caught myself a true beast of an Onikabuto the other day. I ให้ caught ตายเถอะ Demon of Darkness. คือได้ข่าวว่าเมื่อ2-3 วันก่อนนี้ไปแพ้เด็กมาไม่ใช่เหรอ Unfortunately, I didn't bring Demon of Darkness with me today, so... Well, that's a relief. So, how are we gonna do this duel? Let's think. Yeah, wow, this is a tough nut to crack. Let me think for a second. Hey, look! Isn't that เอ้า Toma? ผมมาเดินเล่น He's here for the festival too. Why don't we ask Toma how to do this duel? Paimon bets he'll have tons of ideas. Toma! Toma! Over here! Hey, Traveler and Paimon. What a nice surprise meeting you guys here. Well, I heard that a certain well-known individual had made an appearance at the festival, ใช่เลย and ครับ taken quite a liking to the Tanuki photo board. ไอ้แก๊งเนี่ยแหละครับ Since the Yashiro Commission is the host of this festival, I felt I simply had to come and meet them in person. Red horns. If I'm not mistaken, you must be the esteemed Arataki Ito, leader of the widely renowned Arataki gang. Is that right? Toma, my bro, your eyes do not deceive you. And you are the housekeeper extraordinaire of the Kamisato clan. You're quite the celebrity yourself, you know. Well, I'm flattered, Ito. And it's nice to meet you too, bro. Whoa. There's a serious bromance developing here. I didn't expect to run into both Ito and the Traveler here. Speaking of which, I kind of count as the host here, so is anything wrong? Don't worry, you can tell me anything. It's all Ito. He wants to... No, it's no big deal. We were just about to have a duel, and, we're trying to think of what format it should take. Oh, a duel. In that case, I have a suggestion. Since your duel is taking place at the Iridori Festival, why don't you have a volunteering competition? สาสมัครอะไรแวะ Then you can both do your part for the Iridori Festival while settling your duel at the same time. What do you think? Volunteering competition? Sounds a little low-key. Not quite hardcore enough for the Arataki gang. I give this idea an interest rating of 2 points. One for the Traveler, one for Toma. Boss means, 2 points out of 100. Yeah, this job isn't the most high stakes, that's for sure. It just takes a little patience and responsibility. Also, since it's volunteering, by definition, there's no remuneration. All you'll get is this special edition เฮ้ย drink นี่ไง from Sailing Breeze, as a ไง small token of ค่าตอบแทนได้ appreciation. เครื่องดื่มที่เขาอยากดื่มกันเนี่ย On second thought, this is nowhere near enough for the prestigious Arataki gang. I don't know what I was thinking. Wait a sec. What was that part about the, token of appreciation? Oh, it's just a special edition drink produced by Yai Publishing House and Sailing Breeze. It's really nothing special. โอ้มาเขาได้ยินมาก่อนหรือ That's เป the ล่าวะ one! อาจจะแอบได้ยินหรือ If เป we ล่า take this gig, we'll get that drink! Oh, so, Toma, my bro, my guy, my dude. Maybe I didn't explain properly. When I said 2 points, that's out of a total of 2. If there's one thing the Arataki gang is known for, I kid you not, it's our patience and responsibility. It's an awesome idea, totally hardcore, practically tailor-made just for me.
Traveler, let's do this for our duel, huh? It'll be amazing. Whoever volunteers the hardest wins. What do you think? You didn't seem too interested in it just a second ago. Hey, this is the mighty Arataki, above all bold-blooded Ito you're talking to here. I'ma say what I mean what I say, might sound mean, but I say it anyway kind of guy. And I say, we're gonna have this duel. AKA doesn't want people to know he's only doing it for the drinks kind of guy. If it's decided, then allow me to take the role of your judge. The volunteer work is simple. You just need to give your help to people who need it during the festival. I will assign some job requests that I've already received to you. If you're ready, we can begin. มันตั้งงานสร้างอาชีพนี่หว่า Our first job is to help a busy vendor. His stand is just nearby. เฮ้ย Are you the เร็ว volunteers? จังวะ As you can see, there's a lot of dust and dead leaves around my stand. I've just been so busy with my customers. Can you help me clean up the place, ทำความ please? สะอาดพวกใบไม้อะไรพวกนี้ครับไปมีอะไรไหมอะไหนวะปิดละนี่ Absorption test. โอเคงานเสร็จแล้วครับ You finished already? งานเสร็จแล้วครับ Wonderful people. งานอื่นอีกไหมครับต้องรีบไปทำแล้วครับ Next job is to help a visitor. ไหนคนไหนอะเดี๋ยวคนไหนวะนี่เหรอหนูน้อยเหรอ Hey, Mister. นะครับ Jirai, fancy meeting you here at the festival. But we don't have time to play games with you. I'm not playing games. เจอปัญหาอ่ะว่ามาเลยด่วนๆเลยต้องรีบแล้ว Tamari at the festival, so I came to check it out. เทมารีมาขายก็เลยอยากมาดูโอเค I couldn't find it anywhere. And then ไม่เจอ I เท went มารี and ใหม่ lost แถม my ทำของตัวเองหายด้วยเอาว่ามาเร็วๆเลย It's เร็ว gotta ๆ be เร็วๆเลย nearby. ต้องรีบแล้วเดี๋ยวไปหาให้ทำไมรู้สึกเหมือนเล่นกับเด็กเดิมเลยวะ Every time we run into you, Uh. we have to go Tamari hunting. ต้องไปหาเทมารีตลอดเลยเนี่ยอะไรเนี่ยอยู่ไหนอะเนี่ยเหรอไหนด่วนๆเลยครับเจอแล้วอยู่ไหนเอามาคืนเอาด่วนๆเลยได้ละนี่เอาไปเลย Thanks, Mister. อย่าทำหายอีกนะไปละ Okay, อ้าวหมด one แล้วเหรอ last job. เขายังเหลืออีกงานนึง We need to help move some goods at ไป the ท่าเรือด่วนๆเลยครับเอ้าเหมือนไม่ต้องด่วนแล้ววะว่านั่นไปแล้ววะไม่เป็นไรเราต้องทำให้เหมือนเรารีบอยู่มาด่วนๆเลยครับไปครับ เวลาจะหมดแล้วครับมีอะไรช่วยไหมครับรีบว่ามาเลยครับ Are you the festival volunteer? ใช่ครับผมเป็นอาสาสมัครค I รับ was just wondering what to do about these goods. But I have to get all this fresh soy milk เอา delivered ถั่ว to เหลือง the ไปเก็บไว้ใน warehouse โกดัง as เหรอ soon ครับ as ได้เลยครับ possible. Can you please help me take it to the warehouse? ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวยกไปให้ครับอยู่ไหนครับเอาให้มาแล้วนี่หว่าได้เลยครับเดี๋ยวไปส่งให้ครับด่วนๆเลยอยู่ไหนวะโกดังอยู่ไหนเนี่ยข้างล่างนี่หรอมาแล้วครับเอาถั่วเหลืองมาส่งครับ You must be the volunteer. You must be tired. I heard the Yashiro Commission has arranged for Sailing Breeze to prepare some special drinks for the volunteers as a way of saying thank you. Soy milk is actually one of the ingredients for the drink. อ๋อถั่วเหลือง It's freshly made every day. ถั่วเหรอ ผมอยากเห็นว่ามันจะออกเป็นยังไง The อะ last batch of soy milk we processed has just been sent over. You'll get to try it ตาย very เถอะ soon. What? So Sailing Breeze's special drink has soy milk in it? มันมีถั่วอยู่ Ito won't be able to drink that. Hurry! We've got to get to Sailing Breeze before he does. เฮ้ยต้องลองดูดิเอาละนี่ไงถึงแล้วเนี่ย ตุย What took you so long? อยากกินแต่กินไม่ได้แน่เลยมันถั่ว Tasks a long time ago. So there you have it. When volunteering is the name of the game, no one volunteers harder than Arataki Ito. You lose, I win, and to the victor go the special edition spoils. Behold, the Drink of Champions, created by Sailing Breeze in collaboration with Yai Publishing House, and as featured in the popular work, Pretty Please Kitsune Guji? Woo! All this talk's making me thirsty. Don't mind if I do. Drink of Champions, it's time to come home. เรียบร้อย กินหมดในทีเดียวด้วย ดูซิเป็นไง That's the good stuff. That was a mighty fine drink. Although,
Maybe it was past its prime. Boss, they said they think there might be, beans in the drink. Huh? The boss is down! The boss is down! อะไรวะเนี่ย Quick, get him to a doctor. What's wrong? Can't Arataki Ito drink soy products? He's allergic to beans! Oh, my goodness. Okay, quick, grab Ito and follow me. I'll get a doctor. I'm sorry. I didn't even consider this possibility. It was all my fault. Leave Ito to me. I'll make sure he stands again. Don't worry. I'll see you later. ไม่ตายเด้อ So, your friend is allergic to beans. It's a very rare condition, though I have heard about it. งั้นเราขอกินแทนได้ไหมครับ I'm so sorry that our drink caused such a problem. I feel terrible. If you don't mind, please take this. This is a special drink formula with no soy milk. ดื่มสูตรพิเศษไม่ใช่ I ถั่ว could see that your friend enjoyed this drink a lot. Although it tastes slightly different without the soy milk, I'm sure this version will be more suitable for แต่ your ต้อง friend. เอาไปทำให้ Please โตกิน accept แน่ it, เลย along with our sincere apologies. แล้วเวอร์ชันปกติผมซื้อได้ไหมครับเนี่ย ขายปะเฮ้ย เดี๋ยวทำไมขายเดร้อนด้วยอะลองซื้อมาดูแล้วกันครับ มันน่าจะเหมือนกันละมั้งเปล่าลองทำเองที่จะทำไหมอ่ะ เอ๊ะ เราต้องกลับไปหาอีโตะอีกปะเป็นเรื่องนี้มันปั่นจังวะไม่มีแล้วครับเควสจบแล้วโอเค เราไปที่อันนี้มือผู้ซื้ออะไรสักอย่างได้ของรางวัลเป็นตุ๊กตาไรเดนด้วยมาอุ้ยเดี๋ยว The Five Kasen Plaza is significantly less crowded now, but it's still too early to relax. This is a serious matter, and we must remain vigilant. Is that clear? Yes, ma'am. Hey, Sarah! Oh, it's you. Do you have something to report? It's fine, as long as it's been taken care of. This is my duty. I don't see it as an inconvenience. The Tenryo Commission has a responsibility to ensure public order and security during the Iridori Festival. If anything comes up, come to me. ฮะจริงเหรอเกี่ยวกับ A อะครับ Oh, ไหนลอง you ดู look สิ really busy. Has something serious happened? Nothing serious, really. We've just received a lot of reports in the past few days over things like เฮ้ย line อะไร cutting, เนี่ยขายสินค้า reselling ต่อใน goods รา at คาเกิน inflated จริง prices. มันคุ้นๆอีกแล้วอะหึอะไร Even PlayStation troublemakers 5อะไรเนี่ย clogging the photo board. All minor incidents, but it all adds up to สะพาน create ยึ a ดทรา lot ใคร of วะ work for a lot of people. นั่นแก้ไขไปแล้วสะพานเขาเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว Still, I take the fact that so many people are turning to us for assistance as a sign that the Tenryo Commission is gradually regaining the people's trust. The Shogun gave us orders to provide security at the Iridori Festival. This is a rare chance to change people's perception of the Tenryo Commission, so we cannot afford to slip up. Even if it's tiring work, we must rise to the challenge. Well, no matter how busy you are, at least you still found some time to come here and buy an Almighty Shogun figurine, right? We want to buy one too! What do you mean, figurine? I'm just patrolling these parts. In fact, I was just about to leave. No need to be shy. Actually, Miko told us that you got up super early this one time to make sure you could be the first in line to buy one of these figurines. That Lady Gucci, how could she disclose... Never to be clear, I have no intention to hide that which I do out of reverence alone. But there is one thing you must be corrected on. Oh? What is it? That is not a figurine. It's a statue of Her Excellency, the Almighty Narukami Agosho, God of Thunder. Do I make myself clear? ไม่ใช่ตุ๊กตา Almighty
got it. ก็ตุ๊กตาแหละ This particular statue of Her Excellency, the Almighty Narukami Agosho, God of Thunder, is a brand new addition. There will only be 300 available in this batch, and there is a limit of 1 per customer. ไม่แต่คือมันก็เป็นอะไรวะเรียกว่าไงดีโมเดลมาจากไรเดนไม่ใช่เหรอ Many people have been lining up since well before dawn to acquire one. I'm afraid if you're only showing up now, you're probably too late. ไม่เห็นมีคนเลย Oh, really? So you definitely must have gotten here pretty early too then. Did you manage to get one yet? Normally, of course, I would come to purchase one myself. But on this occasion, my duties at the Iridori Festival had to take priority. We are required to report for duty long before the shops open. It is regrettable, เนี่ยยังมีอยู่อีกตั้งกี่ตัวเนี่ย I had no choice but to forego the chance this time. Aw, what a shame. So instead, I had someone purchase one on my behalf. เอ้าก็ฝากซื้อไว้อยู่ดี Oh, right. Wait, you can do that? Didn't you say they're limited to 1 per customer? สไตล์ยอดนิย This ม figurine is super popular. I anticipated the same at first, but Lady Gujiyae found a professional to assist me, saying she appreciated our tireless efforts during the festival period. ใครจะมาอีกอะ I don't know who the professional is. I assume it would be either someone from the Grand Narukami Shrine or from the Yashiro Commission, but I did not ask. Given the time, I believe they should have completed the purchase by now. I am fortunate to have had Lady Guji's help this time. I likely would have struggled to find a candidate on my own. As well as being willing, they would need to be an early riser, and also tall enough to beat the crowds to the top shelf items. Early riser and tall. ใครแวะ What was that sound? เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า อายุเหรอ มันไม่เห็นจะตรงกับที่เขาคิดไว้ซะหน่อยเลยวะ Well, never mind. I've been here long enough. It's time for me to head to my next patrol zone. Stay. มันไม่เนียนนะเนี่ย มันเนียนเหรอ เนี่ยหางโผล่อะไม่เนียนนะดีได้ปะดิไม่เนียนเนี่ยไม่เนียนโอ้โห ยืนจ้องเลย Uh-oh, you found me. Sayu, what are you doing here? Oh, wait. Are you the professional? Shh, quiet. She might still be in earshot. No way. I've been here since last night so I could buy a figurine. But after waiting and waiting, my eyes started to feel real droopy. ให้ตายเถอะ I only meant to take a short nap, a really quick one. แล้วก็อดซื้อ Oh, if I don't buy one of these figurines, the 10-year-old commission tangle will lock me up for life. Sheesh, goodness knows what Miko told you. I guess my only hope now is to sacrifice my salary for this month and buy one off of someone who got here in time. เดี๋ยวช่วยต่อราคาให้ครับ Great! Then, here's my salary. Please don't spend it all. เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราต้องมานั่งต่อราคาอีกแล้วอะโอ้เราต่อราคาจากใครดีนะทำไมแต่ละคนมันดูคุ้นๆทั้งนั้นเลยต่อจากหมอนี่ได้ไหมหมอนี่ After coming all this way to Inazuma, and especially getting up early, the first batch was smaller than I expected. And who knows when the next batch will come out? Well, since I'm here now, I guess I should buy some other souvenir instead. คนลาดเขาไม่ได้ครับคนเนี้ย Huh, you didn't manage to get one either? That's strange. When I came to line up this morning, I checked with my friend who'd already bought one. She'd been lining up since before sunrise, and she was around the 100th in line. I was only 150 places behind her, so surely I should have gotten one. Something's wrong here. I'm gonna go ask the shopkeeper for an explanation.
Why so glum? Didn't manage to get your hands on a statue of Her Excellency, the almighty Narukami Agosho, God of Thunder, by any chance? Sell it? Huh. I ain't selling. Not after all the effort I put in to get a hold of this. Go ask someone else. วันนี้ไม่ใช่พวกรีเซลครับเราต้องไปซื้อจากใครวะเนี่ยไม่มีใครขายเลยเหรอ I am definitely done for this time. A whole load of people are saying they didn't manage to get one. Did the shopkeepers get the count wrong or something? Might as well. I guess there's nothing to lose. ไม่มันมีอะไรหลังร้านอะไรวะเนี่ยว่าใครแอบซื้อไป20-30 ตัวไปรีเซลปะเนี่ยฮะว่าไงครับ Terribly sorry. I was otherwise occupied this morning and had someone else watch the shop. So I don't know all the details, but according to our records, we did sell the full 300. Hey, what about those ones at the back? Aren't they for sale? I'm sorry, those are display only. Please don't be too disappointed. We're only selling a limited number of these statues at the festival, and this was only the first batch. Please rest assured, you will all have the chance to purchase one in the future. But when will the next batch be ready? Also, this poor guy came all the way from Mondstadt. He got here earlier than me and was at least 50 places ahead of me. Even he didn't get one. How do you explain these numbers? Look, I don't know a whole lot about Inazuman festivals, but they do seem to have sold out pretty quickly. I'm terribly sorry, but I've triple-checked the sales records for this morning, and everything seems to be accounted for. Why don't we get the Tenryo Commission to investigate this? The Tenryo Commission? No way. ต้องซื้อกับคนหัวโล้นคนหัวโล้นไหนอะ Who are you? ตอนนี้ผมว่าน่าจะไม่ได้ Oh, are you saying this falls under the Yashiro Commission's jurisdiction? ตอนนี้ไม่น่าจะได้ซื้อปะน่าจะต้องหา We will มัน follow มีเรื่อง up on แปล this กๆไงครับ matter. ว่าแบบ So เขาขาย300 ชิ้น แต่ว่า there's no need to go to the คน Tenryo ที่100 กว่า Commission. ก็ซื้อไม่ได้แล้วไง They're busy enough as it is. มันมีการใครเขาแบบไปดีลหลังร้านเอาไปรีเซลหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย That's weird. How come Sayu's so motivated to work all of a sudden? Shh. If the Tenryo Commission finds out about this, Kujo Sarah will come ask me about it. And then she'll find out that I didn't buy her figurine. And ไม่รู้หรอกนะ anyway, we can't get the Tenryo Commission involved. Not unless there's no น้อง other เขาดูกลั way. ว Huh. Well, since someone's already on the case, I suppose I'll just wait for the findings. สงสัยต้องไปสืบสวนกันเองอะไรเงี้ย Since I came all this way and didn't get a figurine, I guess I might as well look at what else is available. Thank you both for your understanding. We will make an announcement as soon as the results of the investigation come out. So we're supposed to be investigating, but we don't have any leads at all. Oh, maybe the customers really did make a mistake with the count. If only we had a witness who'd been here the whole time. You mean me? Sorry, I was asleep. Did I hear anything? ตอนหลับจะได้ยินอะไรด้วยเหรอ I'll take these, please. Thank you for your patronage. Please come again. Thank you. Patronage. Oh yeah, now I remember. I heard thank you for your patronage over and over again เอ้า this แน่นอนสิ morning. ก็ขายของไม่ใช่เหรอ Huh? How many times? 300? I mean, เราคำนวณเราก็ได้ครับ ครั้งที่คิดเงินใช้เวลาเท่าไหร่ I got it. There were at least 16 snores between each. Thank you for your patronage. That's not how you count it? 16 snores should be about 6 เสียง 1 กลประมาณ minute. 1 นา And ที if we add on the time for moving the boxes เวลา and ย้ายกล่องแล้ว stocking เตรี the ยมของ shelves, 6 คูณเท่าไหร่นะ 300อ่ะก็คือ300 นาทีก็คือประมาณ5 ชั่วโมง right? Sales only started about 4 ตอนนี้ hours เพิ่ง ago, ขายไปแค่4 ชั่วโม so ง there's งั้นไม่น่าจะ definitely a ใช่ problem with ว่ะ the amount. Which means
even though I only woke up just now, I still have a chance of getting my hands on one. Maybe. แล้วมันของมันหายไปไหน Well, anyway, maybe I failed my mission because a bad guy did something tricky, not because I was being lazy. So then, who's the bad guy? Well, the shop was pretty strict with this promotion. Not only was there a 1 per customer limit, they even checked people's identity. So there's no way anyone could have bought more than one. And with Sarah's people patrolling the area, no one could have cut the line, right? มันหลังร้านแล้วอย่างเงี้ยIf someone was up to no good, they definitely try to find a way to sell the figurines ต้อง at ไป a หา higher คน price. ดีเซลเนี่ยLet's go ask the guy who says he had to put in a lot of effort to get a hold of one. Maybe he knows something. กลับไปถามจุนเปย์หรอใช่ไหมอ่ะว่าไงครับตอนต่อแถวเป็นไงบ้างเนี่ย Huh? You want to know how I got my hands on the statue? Dream on. Huh? Why? It's not like we're trying to buy yours off you. It's a no, okay? No more questions. ไม่ตอบด้วย Huh? How come? มีคนหลังร้านขายให้ใช่ไหมเนี่ย How did you know? นั่นไงวันนี้มันคือการรีเซลแบบเป็นกระบวนการหรือเปล่าเนี่ย Yeah, we are professionals. Okay, fine. Since you guessed it anyway. But let me be clear. Don't spread this around. I came here bright and early to line up, but the first batch of statues sold out almost immediately. I wasn't very happy about that. So, I went around to the back door of a Pegasus to see if I could find a shop assistant to ask about when the next batch would be coming out. To my surprise, I saw him moving boxes and boxes worth of statues out of the store. Needless to say, I was all ready to march up and demand to know what was going on. นี่ไงชัดเจนเลยเนี่ยเห็นไหม Well, yes. But I paid the shop assistant full price for it, so it was still a legitimate transaction. It's not for you to decide whether it was a legitimate transaction or not. เรียบร้อยครับ Huh? It's เรียบร้อยฮะ The Tenryo Commission has received reports that someone has been hoarding goods to resell at extortionate prices. Now, these are not classed as strategic materials, so some amount of price fluctuation is expected in the market. However, it is against the law for a staff member to abuse their position to forge sales records and misappropriate goods. We have already investigated the situation at a Peikusu. The sales records are correct, but in the cash box, there are 2 bags in which most of the cash has been replaced with stones. But how can this be? Please hand over your statue of Her Excellency, the Almighty Narukami Ogosho, God of Thunder, as evidence. We will compensate you for your loss once we catch the individual responsible. Fine. So this guy was cooking the books. Never saw that coming. You guys figured this out pretty quickly, Sarah. In fact, we were only just tipped off. We're still working on the logistics of the arrest operation. Who's this? Yikes! I've been spotted. ต้องบอกไหมเนี่ย Oh, you must be the professional Lady Guji hired. I was just wondering why I hadn't seen you yet. We were investigating the missing figurines. Oh, I mean statues of Her Excellency, the Almighty Narukami Ogosho, God of Thunder. น้องเขาดูน่าสง Is สาร that นะเนี่ย so? Then thank you. The Tenryo Commission will take over from here. Rest assured, we will get to the bottom of the matter. So, about your statue. Really? Thank you. So, where is the statue of Her Excellency, the Almighty Narukami Ogosho, God ไง of ก็บอกว่า Thunder? ต่อแถวแล้วแต่ว่าจำนวนมันไม่ใช่อะ Yeah. Sayu spent the whole night investigating the staff. So, by the time she got back, she was just too late to buy one. Yeah, right. I definitely would have made it back in time to buy one, if only it hadn't been for someone stealing the statues. I see. So in the end, you did not manage to purchase a statue.
correct? I'm sorry. Don't blame yourself. The criminal is the one responsible here. The important thing now is to devise a plan to bring him to justice as swiftly as possible. According to the intelligence, the suspect has already started reselling the statues near the festival venue. But he is lying low and operating very discreetly. If we confront him head-on, he's likely to destroy the evidence and dash. Instead, we will seek to quietly surround him. But in order to achieve this, we will require one person to approach and distract him. Since you've spent the whole night thoroughly investigating this situation, I can think of no one else more suitable to gain his trust than you. Would you be willing to help the Tenryou Commission one final time? What? Right. Leave it to us. ไปเวลาจับคนร้ายครับ ใครเป็นคนเอาไปรีเซลวะเนี่ย น่าจะไม่ใช่ตัวละครหลักใช่ไหมเป็นพวกชาวบ้าน นี่สวัสดีครับ ผมให้ราคาได้สัก3 เท่าของราคาตุ๊กตาครับขายครับ Who introduced you? I'm trying to keep a low profile here, so I'm afraid I don't take any new business except for referrals by existing customers. That guy. Fine. He did technically buy from me, I suppose. Yeah. But let me be clear. This product is highly sought after right now. I can't sell to you at the same price he paid. The price has gone up again? But it's only been a few hours. Well, you can take it or leave it. Believe me, there's plenty more room for upwards mobility on the price. It just so happens to be in my interest to get these off my hands sooner rather than later. Besides, good luck trying to find anyone else out there selling. We gotta keep negotiating as long as we can. I don't have time for this. Just name your price. มีอยู่ 200,000 นะครับ ราคาปัจจุบันผมไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่เพราะเขาให้เลือกได้คืออยู่ที่120,000 ถึง 180,000 นะครับ 180,000 เนี่ยน่าจะเกินไปไม่น่าจะไหวเราลองประมาณ150,000ไหมเรากรอกเลขได้ปะจริงๆเราไม่น่าต้องจ่ายจริงๆหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเขาโดนจับเอาแค่ลองเขาดูเลย Fine. I swear if I wasn't in a rush to get rid of him. Hold on. Paimon thinks there's still some room for negotiation. What's to negotiate? Do you want it or not? You think this is a game or something? If you're not serious about buying, quit wasting my time. I should be moving on to my next location by now. Not stuck here arguing with you. The next location you move to will be the police station. You are under arrest for abusing your position for personal gain and falsifying accounts. Do not attempt to resist. The evidence is indisputable. The Tenryou Commission? When did you... Wait, all that negotiating. Stick 'em up! Thank you for your help. The culprit has revealed the location where he stashed the statues, and we have sent people to collect them. Great! So once Epekusu has counted the goods and stuffed the shelves, we can get back in the line to buy one, right? This time, I must complete my mission. I'm afraid it's not that simple. The stolen goods will have to be kept as evidence at the police station for some time. They will not be available for purchase in the immediate future. ซื้อไม่ได้ด้วย แย่อะไรอย่างงี้ I would be grateful if you could inform the shopkeeper about this. I should return to the station and see how things are going. Although Sora didn't say anything, she seemed a little แต่ผมว่าเดี๋ยว disappointed, don't you think? ถ้าไม่เป็นตามที่ผมคิดเจ้าของร้านน่าจะเอาตัวโชว์มาให้หรือเปล่า Nothing we can do? เป็นไปได้นะ ลองคุยดูครับเนี่ยมีตัวโชว์ตั้งเยอะ I see. Thank you. We'll make a compensation plan and announce it as soon as possible. Wait, hold on. Although this
Statue of Her Excellency, the Almighty Narukami Ogosho, God of Thunder, was only intended as a display item. Now that I think about it, why don't you have it, as a gesture of my gratitude? After all, it was our negligence that caused trouble for you all on this occasion. This is just a small gift, a mere token, but I do hope you can accept it. Really? Sounds good. As long as we give this to Sarah, my mission will be completed. Uh-oh. I've been so nervous all day, and now I can finally relax. Please, take this figurine to the police station. หลับซะแล้วแล้วยืนหลับด้วยนะ Saw you signing out. เอ้าหลับอย่างนี้เลยเหรอ แปลงเป็นถังแล้วหลับอย่างเงี้ยนะเราเอาไปทำตุ๊กตาไว้ให้ซาร่าครับเขาไม่เอาแน่เลยว่ะดูจากสภาพอะไรเขาบอกว่าดูสิเป็นไงบ้างครับได้ตุ๊กตามาแล้วครับ Look what we brought you. Oh, is this? We just grabbed it and came straight here. But now that Paimon takes a closer look at it, it's really well made. Of course. This is a prototype designed by Yae Publishing House's top artist and crafted by the most skilled lacquerware master in Inazuma City. Otherwise, how could one hope to capture even 1,000th of the almighty Shogun's majesty? Let alone maintain it. To do that, you must buy a special kind of shrine and worship it properly. It's also essential to clean it often to avoid a buildup of dust, and it's best practice to hire a craftsman to perform regular maintenance. Sarah! What's wrong? These are the 5 principles for maintenance of the statue of Her Excellency, the Almighty Narukami Ogosho, God of Thunder. And I haven't even finished explaining the first one. I never knew there was such a fuss over these tiny figurines. I'm surprised Miko never mentioned it to me. Your Excellency, this is most unexpected. I had some spare time, so I decided to come out for a stroll. Oh, did you buy this figurine yourself? It was him. Hey, what? ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย Oh, I didn't know you liked little trinkets like these. Your Excellency, I've yet to finish the defense arrangements for the Iridori Festival. Please excuse me. Very well, thank you. อ้าวไปซะแล้วอ๋อตุ๊กตาอะไรโตเป็นของเราอะนะ Watching Sarah leave, she looked kinda sad. I have another such figurine in Tenshukaku, a sample sent by Yae Publishing House. I don't need it, so I think I'll gift it to you. Oh. I shall not go back on my word. I have committed to giving it to you. What you choose to do with it is your business. You're quite free to give it to somebody else, if you wish. Or to save you the trouble, I can have someone from Tenshukaku deliver it directly. But, of course, your name will have to be written as the sender. Why does all this have to be so complicated? Okay. Good. I'll have someone attend to this shortly. Oh, and I wish you a pleasant and enjoyable Irodori Festival. ตู้อาวุธหน้าเป็นเรดออนกับหินฮะเอาเหรอเอาแล้วอะแล้วไม่ใช่ธนูของยี่หร่านเหรอหรือว่าเขามาตู้หลังตู้หลังงั้นตู้หน้าก็อาจจะอะไรอะอิโตะรีรันเหรอ
สมุดหินอันไหนวะผมจะวนทำไมนี่อันนี้เหรอแล้วอิโตะรีรันจะมากับใครเพราะถ้าเป็นสมุดหินอันเนี้ยมันไม่มีใครใช้นะนี่เนาะอิโตะรีรันแล้วจะมีเนื้อเรื่องอะไรให้รีรันคือถ้ารีรันเนี่ยถ้ารีรันมาพร้อมอากาศตอนเนี้ยยังโอเคเพราะมันมีเนื้อเรื่องอยู่นิดนึงแต่ถ้ารีรันหลังจากนี้มันก็ดูแปลกๆไม่สิต้องพูดว่าครั้งนี้แปลกเพราะว่ามีอากาศรีรันคนเดียวแบบเป็นรีรันแบบคนเดียวด้วยขนาดอายาโตะที่มายังมาพร้อมกับเวนตี้เลยก็เลยแบบงงๆว่าเอ๊ะทำไมเขาทำแบบนี้วะเดี๋ยวต้องรอถึงเช้าถัดไปอาจจะไม่มีอะไรก็ได้เหมือนตอนไหนวะไม่ดีทุกครั้งเวลามีแดนเนอร์ก็จะมีเกี่ยวกับตัวละครนะต้องไปนำคนเที่ยวอีกแล้วใช่ไหมเหลืออีกคนหนึ่งใครมาอีกอะต้องเป็นคนที่เรารู้จักอีกปะเนี่ยแล้วทำไมมาทางนี้วะ Nice to see you again. Wow! It's Kokumi and Goro! So the Divine Priestess and the General of Watatsumi Island have come to take part in the Iridori Festival. Yes, but we are not here representing Watatsumi Island's administration. We were invited as individuals. Things are quiet in Watatsumi Island at the moment, and I wanted to buy some books.Goro was not greatly interested in the Irodori Festival, but he said if I was going to Rito, he would join me. Her Excellency is traveling outside of Watatsumi Island and also meeting her pen pal today. As her general, it is my duty to ensure her safety at every turn. ก็เดี๋ยวรอดูศุกร์หน้าครับน่าจะรู้ว่าตู้จะเป็นยังไงพอเดาได้น่าจะพอเดาได้อ๋อแต่มันมีนี่ว่าใครนะมีตัวละคร4 ดาวที่อยู่ในแก๊งเดียวกับอิโตะคนหนึ่งใช่ไหมน่าจะมาพร้อมกันถ้าอย่างนั้นอ่ะคือแบบเป็นตู้รีรันอิโตะแล้วก็4 ดาวคนนั้นจำชื่อไม่ได้ลืมก็เป็นไปได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีรีรันใครอีกคนหนึ่งหรือเปล่าต้องรอดู Yes, we started corresponding just recently. My pen pal and I share very similar tastes in light novels. ใช่ลืมชื่ออยู่ดีลืมชื่อเฉยเลยโอ้สมองเริ่มตายแล้วตอนนี้เล่นมานานมากเดี๋ยวต้องรอดูครับ Since we were both coming to the Irodori Festival this time, we decided to take the opportunity to hold a book review session and discuss our views on various novels in more depth.Sounds pretty professional. Hey, since you both like novels, why don't you try writing one together? เรื่องเก่ามากจริงเหรอ Shake things up on the Inazuman literary scene. That's a very interesting idea. It's almost time. Goro and I must go to meet my pen pal at the agreed-upon location. Kokumi, Paimon's super curious about this pen pal of yours. Can Paimon come with you?Don't worry, Paimon will just watch from a distance and won't interrupt anything. Let me think. Yes, I think it should be fine for you two to come with me. Alright, let's go together. มาไปหาเพื่อนทางจดหมายไปก็ไม่รู้ด้วยนะเราวิ่งไปแล้วกันครับไหน
ไม่เห็นด้วย This is the meeting spot. Huh, there's no one else around. It looks like we're early. My. Who have we here? อ๋อMiko? มีคนวิ่งหนีไปแล้วเมื่อกี้ Oh no. Paimon hadn't counted on running into Miko. She and Kokomi are on different sides. And they also believe in different gods. Or are they gonna end up having a fight? Lady Guji of the Grand Narukami Shrine. No wonder. I would... If it isn't the leader of Watatsumi Island, who looks as soft as a jellyfish, but whose words sting like one too. Uh-oh, this is getting out of control fast. Hello. Nice to meet you, fried tofu with all the frills. เต้าหู้ทอดปรุงรส Oh, the pleasure is all mine, soul of the deep. Hey, what's going on here? Miko is Kokomi's pen pal? No, it can't be. Look at them. Clearly they already knew each other. Does that mean... อันนี้ต่อกันนะครับแต่หลอกต่อกันที่บอกว่าพบปะเพื่อนทางจดหมายก็แค่เป็นการตบตาคนอื่น Whatever are you talking about? I don't understand. I'm simply here for the book review session with Miss Soul of the Deep. ให้ตายเถอะ Let's go. The venue for this meeting is in the Konjo Commission headquarters up there. The view is excellent, making it a perfect place to drink tea and discuss creative ideas. Who holds a book review in the Kanjo Commission? You seriously expect anyone to believe that? มีเรื่องแข่งกูอีกแล้วเหรอ โดนอีกแล้วเหรอ You're not here to talk about shaking Bye, up the Tit. Inazuma literary scene. You're here to talk about shaking up things in Inazuma as a whole. Watatsumi Island will soon hold formal talks with the shogunate on Inazuma's future development. It's essential to have an informal meeting like this one before the formal talks begin. Right, especially with someone outside of the shogunate like myself, who is in a good position to test out where each party draws the lines. But this is just our first meeting. It's a little too early to announce it to the general public. Huh. Okay then. By the way, where is your general? Didn't you say he would be joining you? Huh. That's หาย right. ไปละ Where did Goro go? เขาแสดงไม่ได้บอกโกโร่ว่าเหรอว่าจะมาว่าเจอยาเอะด้วยอ่ะ Goro went to buy some books for me. He won't be attending the book review. Oh, what a อันนี้ pity. ถ้าอย่างนั้นน่าจะรู้กันอยู่ I แล้ว was rather looking forward to seeing his fluffy ears again. Traveler, I'd like to talk to you for a moment. I have been getting the sense that Goro does not like having to deal with Gujiae. So I was initially reluctant to bring him to Rito with me this time. ก็พอเข้าใจอยู่ครับ เล่นไอ้นั่นไปแล้วอ่ะไอ้ว่ากิจกรรมแฮงเอาท์อ่ะI noticed he instinctively hid as soon as he saw her just now. However, Goro has a strong sense of responsibility and will feel ashamed when he next sees me. So, I would like to give him the task of buying some books for me to make things easier for him. But Goro rarely buys anything. So, อ๋อ as a ให้ไป favor ช่วยดู for หนังสือ me, นะ Kokumi, you focus on the meeting with Miko. Leave the books to us and ได้เลยครับ Goro. Thank you. I made a list of the books I'd like to buy. Please, pass it on to Goro. มันก็ดูไม่มีอะไรเนี่ย หลบอยู่ตรงนี้ ให้ตายเถอะ Goro, are you alright? Oh, it's you. I wasn't expecting you-know-who to show up. It completely caught me by surprise. I had no idea what to say to her. Next thing, I came here to ensure the safety of Her Excellency, but now I'm useless. I've become a burden instead.
don't be so hard on yourself. Actually, Kokumi asked us to give you a very important task. Oh, Her Excellency's purchase list. Got it. This is how Her Excellency wants me to make up for my mistakes. No problem. Just leave it to me. Goro, let us come with you. We can show you around the Iridori Festival while we're at it. Ah, thank you so much. ไปดูหนังสือครับเริ่มหมดแรงแล้ว There is a children's storybook on this list called Night at Mount Yogo. I think this is the stand where it's being sold. A children's storybook? Yes, it's for the children of Watatsumi Island. Her Excellency says that this book is simply written and very useful for learning new words. Hello, I'll take 5 copies of Night at Mount Yogo, please. Thank you for your patronage. Wow, you're a lucky customer. There's a coupon in one of the books you just bought, which entitles you to a free gift. อย่าบอกนะ Wow, Goro got a free gift. That's amazing. Here you go. A นั่น toy ไง box. It's all yours. What? A toy fox? Are you okay? The hair on your tail is standing on end. I'm fine. Thanks for the gift. Could you maybe look after the toy for me? โอเคเหมือนได้ตุ๊กตามาฟรีแล้ว Yes. As a thank you gift for coming with me to buy the books. Seems like Goro still hasn't recovered from seeing Nico. Okay, next up, this isn't the focus of this trip, but let's go buy a light novel. It says on the list that Her Excellency had an editor called Onodera purchase the latest issue of A Legend of Sword for her in advance. Well, we'd better not keep him waiting too long. Oh, we know him. We'll lead the way. ครับยายที่จองไว้ไม่ได้ตุ๊กตามาจริงด้วยนี่เป็นของเอสหรอ Excuse me, are you Mr. Onodera? I'm here to pick up the new issue of A Legend of Sword for Soul of the Deep. Hello there. Yes, I have the book right here. I heard Soul of the Deep is the VIP of the Iridori Festival, but couldn't make it here in time for the signing event due to the shipping schedule. Oh, also, if you have these books available, please give me one of each. Thank you. All right, let me see. Oh my goodness, it's your lucky day today, sir. โชคดีแล้วเหรอ You were the 100th reader to buy the Saga Hamavaran. That entitles you to receive a special edition version with a review personally written by Lady Yai herself. เดี๋ยวผมว่าแปลกๆแล้วอันนี้เหมือนมีคนจงใจแล้วนะผมว่ามีคนจงใจแล้ว Are you serious? ผมว่าไม่น่า Are you ใช่แล้ว okay? You don't look very well. I'm เขาซ้อนแผนแน่ๆเลยอ่ะ Thank you for the books. ผมว่าโดนซ้อนแผนแล้ว Her Soul of the Deep asked me to buy this book after all. I'm sure she'll be very happy to receive a special version with the chief editor's review. Goro does not look like he's enjoying this at all. Paimon doesn't know if he's lucky or unlucky. Oh, one other thing. Because of the amount of your purchase, you're able to enter the Yai Publishing House's lucky draw. Please come with me. Right this. จับฉลากของรางวัลนี่เหรอโดนอะไรก็เนี่ยผมว่าชัดแล้วอันนี้น่าจะชัดแล้ว แค่โชคดีไม่น่าใช่แล้วเนี่ย Sir, please take your lucky draw whenever you are ready. ต้องรอดูอันนี้ต้องรอดูว่าเนี่ยลัคกี้ดอ Just จะ turn ได้ the อะไร handle and a prize ball will come out. Maybe today's your lucky day. Come on, Goro, go for it. Let me see. Oh, wow. บอลนำโชคสีทอง You got the golden นี่รางวัลที่ 1 bow. มาเนี่ย That's โอ้ the โห grand prize. แล้วรางวัลที่ 1 คืออะไร Goro, lucky dog today. So what is the grand prize anyway? The grand prize is a full collection of each light novel published by Yai Publishing นี่อัน House. นี้มันไม่มีอะไรนี่ Not only is the prize awarded personally by Lady Yai, but you will also have the chance to shake hands and take a photo with her to commemorate the occasion. What? Not only do I have to meet her, but
had to shake her hand and take a photo with her too? What? This guy won the Yai Publishing House's grand prize? Wow, that's so ไม่ใช่ lucky. ละอันนี้ไม่ใช่ละผมว่า An entire set of all their light novels. That's worth a lot of money. Excuse me, ma'am. Could we discuss this? I don't actually want the light novels. ว่าโดนจริงแล้วนี่ Huh? You mean you want to give up the prize? Goro, don't give up your prize. If you don't want to see Miko, that's fine. We'll figure something out. No, that's not what I meant. I'm not giving up the prize, and I can cope with the ceremony and the picture taking. But I have a request. I would like to ask Yai Publishing House to change the prize from light novels to books on agricultural science of equivalent value. Agricultural science? Yes. The land in Watatsumi Island is quite barren and always yields a poor grain harvest. We've been looking for new ways to improve the residents' lives. One of her Soul of the Deep's core objectives for the Iridori Festival was to purchase some works on crop cultivation and aquaculture. If I can get these books as my prize instead, we can save a lot of money, and Soul of the Deep can buy some other useful resources too. I see. I understand your request, but I don't have the authority to grant it. Lady Yai will have to have the final say. I will contact Lady Yai now. Please wait for our reply at the 5 Kasen Plaza. Depending on the situation, Lady Yai might need to negotiate this matter with you further in person. Okay, understood. เยี่ยมเลยโดนละอันนี้โดนละไหนรอดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยตุ๊กตามันหายไปตัวหนึ่งจริงๆด้วยเนี่ยใช่ปะมันตอนแรกมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยเขาเก็บรายละเอียดอยู่นะ Goro, that was pretty brave of you. You clearly don't like having to deal with Miko, but you still agreed to the ceremony and even made your own demands. You think so? I guess I got a burst of courage when I thought about Her Excellency's orders and the people of Watatsumi Island. I am the general of Watatsumi Island's armed forces. How can I let something like this defeat me? I'm ready now. I feel like I'm back on the battlefield. Even if Yai Miko does come to negotiate with me, I won't let myself be pressured by her. ไม่เชื่อหรอก You still look pretty nervous though, Goro. Well, probably because I just realized she might make a cunning counter request just to toy with me. Sorry for keeping you all waiting. How did it go? What did Guji Yai say? Lady Yai has agreed to your request to swap the light novels for books on agricultural science. That's great! Additionally, Lady Yai says that she will include a few extra works, considering your intended use for those books. You may accompany me to Yai Publishing House's warehouse to select your preferred books. I believe your return ship leaves tomorrow night. We will package the selected books and take them directly onto the ship for you. You'll package the books? Then, what about the ceremony? Lady Yai said selecting the books may take up a lot of your time and energy. To ensure you have fond memories of the Iridori Festival, she decided to cancel the ceremony. Although, she did leave you a letter. You can read it on your own time. แต่อันนี้แปลกๆ I didn't think Yai Miko would cancel the ceremony. Huh. I was so convinced that she would try and make a fool out of me. ไม่ใช่หรอก Anyway, I'll go with the editor to pick the books now. I won't trouble you guys anymore. โอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับ Great. See you tomorrow night. แปลกๆแล้วในจดหมายต้องมีอะไรแน่วันถัดไปนี่หว่า
Kokomi and Goro will be boarding their boat home soon. Let's go down to the harbor and see them off. นี่ไง Traveler Paimon, thank you for coming to see us off. Very worthwhile. The book review session was a big success, and I feel very positive about the forthcoming talks. Goro also made a great contribution. He procured a whole batch of useful books for Watatsumi Island. I may have won the prize, but ultimately, it was Yae Miko who gave us all these books for free. If I have the chance in the future, I must thank her properly. Speaking of, didn't Yae Miko send you a letter นี่ไง yesterday? จดหมาย What did it say? Oh, I almost ไป forgot. ลองดูสิเป็นยังไงบ้าง I'll read it now. Dear Goro, I suppose you must have been extremely nervous when you heard about the prospect of the award ceremony and the photo. It came as a surprise indeed to learn that not only did you accept those conditions, you also made your own demands. Your courage has won my respect. Those books are a token of my goodwill to Watatsumi Island, and also my gift to you. I do hope you like them. Ah, yes, I'm sure that by this point you must be feeling ever so grateful for my kindness and are looking for a way to repay me, yes? Well, Yae Publishing House will host an event next month, and we are looking for someone to dress up as a character from a light novel and interact with the fans. Goro, you are not only patient, but also very beautiful. Why don't you come and help us? I'll prepare a tailor-made outfit just for you. Oh, and by the way, it'll be a woman's outfit. I knew it! I knew she was up to something! เฮ้ยเราจะได้เห็นไหมอ่ะไม่ได้เห็นแน่เลยโอ้แย่จังโอ้อยากเห็นนะน่ะ โอเคก็หมดแล้วมั้งบอกว่าหมดแล้วเนาะนะครับตรงนี้ก็เคลียร์หมดแล้วแล้วก็พวกนี้สุดท้ายกดไม่ได้นี่เราเคลียร์แล้วจัดดอกไม้ใช่ไหมแล้วก็ต่อสู้ครับส่วนไอ้ Tower Defense ก็2อันช่างมันครับ ไม่ไหวนอกนั้นก็โอเคแบบครบละแต่เรายังไม่จบนะครับ โอ้ผมถือว่ายังเฮ้ยโอ้โหมันก็ยังเห็นอยู่นะเนี่ยดูดิเรายังไม่จบนะครับไลฟ์นี้ก็ยังมีอีเวนต์อีกอันหนึ่งครับที่เพิ่งเปิดมาไม่นานนี้ครับวิจัยผลึกนะน่าจะต้องกลับไปที่แคสซึมมึงเราไปต่ออีเวนต์นี้กันอีกสักหน่อยก่อนน่าจะคิดว่าน่าจะไม่ได้ต่อจนหมดนะก็น่าจะค่อยๆปล่อยออกมาอีกแล้วก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันก็ถ้ามีเวลาอาจจะมาต่ออีกทีก็คือวันศุกร์หน้าที่มารีวิวแพทแล้วก็มาเล่นอีเวนต์นี้ต่ออีกหน่อยนึงมั้งคิดว่านะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนเหมือนเคยได้ยินมาก่อนยังไม่ได้เริ่มเลยไม่เป็นไรครับเนี่ยมาลองดูแพทริสหรือแพทไรส์ แพทไรส์ด้วยป่ะไม่รู้อ่านชื่อยังไงก็ไม่รู้เนี่ยมาจากฟอนทีนนะทดสอบแคสซึมฮะงั้นเราไปหาเขาเลยแล้วกันนี้เนาะโอเคผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นอีเวนต์แนวไหน
ตีมอนหรือเปล่าไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่างทางเดี๋ยวค่อยพูดทีเดียวตอนสุดท้ายก็ได้อ้าวไปซะแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวอะไรครับเนี่ยมาไหนนี่ไงน่าจะตีมอนอีกด้วยปะเนี่ยจะเอาบรรยากาศเลยยี่หลันก็รอดูครับคิดว่าสกิลน่าจะ finalize แล้วมั้งเพราะว่าเห็นที่ผ่านมาเหมือนการปรับสกิลปรับพวกกลุ่มดาวอะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะตอนที่เป็นเทสของไอเบต้าเทสครับสวัสดีครับไม่ผมถ้าไม่เชื่อไปถามผู้หญิงผมสั้นสีดำไม่คือเรามารับเควสมาจากกิวนักผจญภัยครับไลฟ์จะจบแล้วโอ้ผมเหนื่อยมากแล้วครับตั้งแต่กี่โมงอ่ะตั้ง11 โมงมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ6 ชั่วโมงแล้วอ่ะไม่อยากเชื่อเลยว่าเนื้อเรื่องมันจะยาวได้ขนาดแต่ก็ดีนะผมค่อนข้างโอเคกับให้เราทำอะไรล่ะแสงปรึกสั่นสะเทือนงานพลาดโอเคโอเคเป็นเควสตีมอนครับน่าจะมีพวกไอ้ผลึกที่เขาพูดถึงเป็นพวกแบบเป็นบัฟให้เรามั้งพี่ตัวละครพี่ซีไหนบ้างหรอครับเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันครับจำไม่ค่อยได้แล้วบางทีเอาแค่5 ดาวเนาะ4 ดาวแต่จริง4 ดาวบางคนผมก็บางคนก็ส่วนใหญ่4-6แต่บางคนก็ไม่ถึงพวกโดยเฉพาะพวกคนมาใหม่ๆอะไรเงี้ยน่าจะไม่มีอะไรก็ไปช่วยเขาทำเนี่ยโอ้เหมือนเดิมครับแต่นึกออกแล้วอันนั้นที่มันจะมีจับคู่อะไรด้วยพวกนี้ปะอันนี้เดี๋ยวต้องลองถ้าเป็นแบบใหม่เขาใส่ตัวละครเนี่ยนะครับค่อยๆดูไงดีวะยังไงเดียวนี่แล้วกันดาวใช่ไหมอันเนี้ยการยูผม C6 นะครับแล้วก็จีน C4 ชายก็6นะ
อเบโด2ตี1เอเวนตี้นี้ตอนแรกเหมือนโดนล่อซื้อไงไม่รู้ตอนผมเปิดตอนนู่นเลยตอนอะไรนะตอนเปิดเกมใหม่ๆแล้วแบบเขามีให้ทดลองเล่นเวนตี้ตอนเควสเควสหลักเราอะแล้วแบบให้เล่นยิงธนูไงผมก็ยิงธนูได้ตั้ง3 นัดพอมาใช้เองได้แค่นัดเดียวผมก็เลยมาอ่านดูปรากฏว่าเนี่ยต้องมีอันเนี้ยถึงจะยิงธนูได้3 นัดผมก็เลยไปเปิดเพิ่ม ทั้งนั้นที่ความจริงแล้วแบบโคตรไร้สาระเลยอันเนี้ยดาเมจนั่นโคตรแบบโคตรกากเลยอะแต่เปิดมาก็เท่ดีนะเป็นยิงเหมือนแบบช็อตกันอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ตี6แล้วยาเอซี2ไรเดน0นะครับโคน่า4ส่วนใหญ่จะ2อ่ะเพราะผมเปิดปกติเปิดมาก็2นี่พวก4 ดาวก็ตี6แล้วหน่อแมวC4ครับปีลุก3ก็เต็มแล้วโทมาก็10อร่อยอันนี้ไม่มี4เนาะครับไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตนะคนหรือเปล่าแต่ว่าไม่ชีก็1คลี0อันนี้เปิดมาเดินเล่นน่ารักเฉยๆไม่ได้เอามาใช้ ไม่ได้พาน้องไปสู้อะไรเปิดมาพาน้องเดินเล่นเฉยๆโกโลอันนี้C0เพราะว่าผมไม่ได้เปิดตู้ที่มีโกโลมาเลยอ่ะเดี๋ยวหน้าC6น้องไอติมC6เนาะซาร่าC6คือผมเปิดได้C6ตอนนู้นเลยนะตอนที่เปิดหาไรเดนอะเหมือนถ้าจำไม่ผิดน่าจะหลุดเรทมารอบนึงมั้งแล้วก็ได้ไรเดนแต่ว่าระหว่างทางคือที่ได้4 ดาวก็มีซาร่าเต็มไปหมดเลย อันนี้C6อยู่แล้วเนาะอันนี้ไม่มีอะไรก็แอมเบอร์ครับหายากอยู่แหละนอกนั้นก็ไม่มีอะไรละประมาณนี้มีเท่านี้เองไม่ได้เยอะอะไรลองเข้าไปดูหน่อยว่ามันต้องเล่นยังไงอ๋อนี่ไงต้องค่อยๆปลดไปจริงด้วยเราเล่นแบบยากเลยแล้วกันครับมันต้องเล่นยังไงอะเนี่ยครึ่งบนแบ่งทีครึ่งบนครึ่งล่างแสงเดี๋ยวนะดูมอนก่อนได้ปะมอนครึ่งบนมอนครึ่งล่างยูชาร์ตีเร็วแปลกๆใช่คือ C6 กดสกิลปุ๊บแล้วมันจะขึ้นธนูแล้วมันชาร์จยิงได้เลยไงดีวะครึ่งบนเนี่ยนะครึ่งบนเอาธาตุไปตีคืออะไรเพื่อรับผลเลือกเชื่อมได้ก็คือทำการส่องแสงเราจะท่าแม่ต่างตัวละครสร้างความเสียหายแก่ศัตรูจะได้รับเป็นเอฟเฟกต์อันนี้หรือว่าเลือกสักอันหนึ่งว่าเราตอนเราใช้อันติแล้วเนี่ยถ้ามันทำดาเมจกับศัตรูแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นในนี้แล้วก็อันนี้ครับเหมือนกันเลือกไปที่อันเดียวกันได้ก็คือเลือกซ้ำได้อันเนี้ยถ้าเลือกเป็นเอฟเฟกต์เดียวกันซ้ำหมดเนี่ยมันก็จะได้ทั้งหมดนี้เลยอันนี้จัดตัวก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอดูตัวก่อนจัดที่ข้างล่างเนี่ยถ้ามีเวนตี้เนี่ยก็น่าจะง่ายข้างบนข้างล่างผสมธาตุไหมเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะข้างล่างเนี่ยถ้าใช้เวนตี้คือเข้าไปปั่นแน่ๆก็ควรจะใช้ไฟแต่ไงดีวะตัวละครทดลองใช้ด้วยสายฟ้าก็ได้นี่หว่าไม่มันจะไม่เวิร์กเดี๋ยวนึกก่อนใช้ใครดีวะนั่นติไฟลองดูก่อนแล้วกันลองดูแล้วก็อันนี้ครับปล่อยสกิลธาตุเข้าร่วมต่อสู้มีอะไรบ้างอะเป็นเนี้ยหมายถ้าไม่ตายขึ้น
ว่าเอานี้ดีกว่าลองดูส่วนครึ่งบนควรเป็นพวกรูนแต่ว่าเราสามารถลดไอ้นี่มันได้ลดความชำนาญธาตุเอารูปพลังงานออกก็ได้มั้งได้ยังก่อนลองตามนี้ดูก่อน ลองดูครับลองดูLeave it up to me, right now, right here. Crush! Beg for mercy. Vengeance will be mine. Eye for an eye. Shudder! Beg for mercy. Burst forth. Feel this ancient power. Emerge, right here. Freeze to the core. Crush. More speed. Coming to be. Emerge, right here. Nothing lasts forever. Emerge, right here. Burst forth. Witness my great undertaking. Flood of frost. Rack and ruin. Beg for mercy. เราต้องตีไปเรื่อยๆป่ะเนี่ยมาแล้ว Emerge, right here. A sight to behold. Emerge, right now. Emerge. Burst forth. Moments of birth. Freeze to the core. Eye for an eye. More speed. Right now, right here. Steady as steel. Nothing lasts forever. Right now, emerge, right here. Shudder. Crush. Flood of frost. Rack and ruin. Emerge, right here, right now. I must leave no... Emerge. I'm always watching. Right here, emerge, right here. Feel this ancient power. หมดอย่างนี้เลยเหรอโอเคก็ครึ่งล่าง Think you can get away? What a fun time for a light show! Here come the fireworks! For Rex Lapis! Let's play! Time for takeoff! A no touching! All hail! There's no... Yahoo! Think you can get away? Fire hazard! For Rex Lapis! Born of ice and frost. Here we go. Time for takeoff. Fuse is lit! Here come the fireworks! Blaze over! We're way beyond. Think you can get away? จะแต้มเท่าไหร่วะเนี่ย Wait, hear me. Yahoo! For Rex Lapis! Time for takeoff. Here come the fireworks!
can get away. Goes the ship down. Born of ice and frost. This is long overdue. Another test subject. Time for takeoff. Here come the fireworks. Wait, hear me. Blaze over. เชนแต่อันตีแล้วเนี่ย Yahoo! Fire hazard. Goes the ship down. Think you can get away? Brace yourself. ไม่แรงไม่แรงไม่รู้แต่มันนัวตัวเลขเยอะๆนี่โอเคสุดละโอ้เมื่อกี้กดแต่อันตีอย่างเดียวเลยห้องด้านล่างชิลดิ20ผมไม่ได้ใช้มานานมากแล้วเพราะว่าใน ABS ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับมันไม่ค่อยมีมอนแบบที่เป็นตัวที่ดูดได้เยอะๆส่วนใหญ่เจอแต่พวกตัวใหญ่ๆแล้วมันดูดไม่ได้เศร้านี่อย่างเช่นห้องเนี้ย ไม่น่าจะดูดได้แต่อาจจะพอได้ข้างบนไม่แน่ใจข้างล่างเดี๋ยวลองดูครับลองสับตัวละครข้างล่างข้างบนดูแล้วกันก็อยากลองเยนายาโตะลองไหมนายาโตะลองดูแล้วกันครับก็ข้างล่างได้ปกติความเร็วในการโจมตีอย่าหายธาตุอันนี้แล้วกันเนาะโอเคก็จะลองดูครับเดี๋ยวเป็นตีปกติความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นเอานี้แล้วกันให้มันเหมือนกันหมดเลยน่าจะโอเคมั้งไม่รู้อะลองดูแล้วกันครับแต่จะโดนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเวนตี้ดูดขึ้นไปมันก็อาจจะไม่โดนนะต้องรอดูกันมันไม่เยอะดีกว่า Time for takeoff. Cascade. โดนไหมเนี่ยโดนอยู่เนาะโดนอยู่แล้วปัญหาคือสลามน้ำนี่หว่าไม่ตายเถอะเดี๋ยวมันมอนนะ บันเทิงละบันเทิงละอันนี้ได้อยู่มอนมันอย่างเด้งเลย Time for takeoff. หมดน้ำแหมเลยตัวนี้มันดูดไม่ได้แล้วนั่นหมดน้ำเล็กๆที่เรียกว่าต้านทานหมดน้ำหมดเลยเยี่ยมไปเลยดูความท้าทายครับกระเทิงเลยทำไมไม่มีดาเมจหรอแตก Be still. Brace yourself. Cascade. Wait, hear me. Time for takeoff. Be still. Go as
เลย Emerge, right here. Emerge. Nothing lasts forever. Right now. Emerge, right now. Freeze to the core. Beg for mercy. Eye for an eye. Crush. Emerge, right here. I'm always watching. Right now, right here. Emerge. Beg for mercy. Crush. Vengeance will be mine. More speed. Burst forth. Witness my great undertaking. Right now. Steady as stone. Shudder. Beg for mercy. Flood of frost. I condemn you. Shudder. Come into being. Emerge. ซูมายาโตะมาแล้วเล่นมันแต่แอนิเมชันอันตินานมากจริงเหรอ Crush. ผมไม่ได้เปิดอะดิแต่เห็นแบบว่าสกิลอีนี่คือโคตรเท่ Shudder. Emerge, right here. A sight to behold. Right now, emerge, right here. Burst forth. Feel this ancient power. Freeze to the core. Rack and ruin. Emerge, right here. Nothing lasts forever. Right now, right here. Crush. ไม่ทันก็ไม่ถึง 4,000 ไม่น่าเอายาโตะไปตีมอนน้ำเลยน่าจะเอาห้องล่างว่ะโคตรพลาดอย่างกาวเลยเจอบนน้ำอย่างเยอะลองใหม่ไหมแต่ห้องบนนี้มันก็ไม่รู้จะเล่นยังไงนะเนี่ยลองใหม่ดูครับยังไงดีวะห้องบนมอนไม่เยอะธาตุอะไรบ้างไฟน้ำแข็งลองดูครับดาเมจตีมันน่าจะโอเคมั้งไม่รู้อะ ลองดูเผื่อจะได้เกิน 4,000 Everybody stand back. Shine down. This is long overdue. Ha! Vengeance will be mine. Eye for an eye. Shudder.
There is no escape. Teamwork is dreamwork. Let's access denied. For Rex Lapis. Let's light it up. Illusion shattered. Let's light it up. Beg for mercy. Go in. No touching. Access denied. Flood of frost. Rack and ruin. All hail. Shudder. Everybody stand back. Crush. Shudder. More speed. Shine down. Inazuma shines eternal. Teamwork is dreamwork. Born of ice and frost. This is long overdue. Vengeance will be mine. I condemn you. Everybody stand back. Illusion shattered. No touching. Crush. Shine down. Access denied. I'm going in. Now you shall perish. Beg for mercy. Flood of frost. Eye for an eye. Crush. ทันไหมน่ะได้ Emerge. Right now. Cascade. Mind the damage. ว่ะนานจริง Fire hazard. ตีทำเฟรมอย่างนานเลย Emerge. Right here. Right now. I'm always watching. Right here. Right now. I swear by my sword. Here comes the fireworks. Emerge. Right now. Fuse is lit. Goes Bishop down. Emerge. Right here. Emerge. Nothing lasts forever. Right now. Emerge. Right now. Be still. Kamisato on. Suiyu. Here comes the fireworks. Wind, hear me. Emerge. Right here. Right now. I'm always watching. Right here. Right now. Emerge. Mind the damage. Right here. Right now. Time for a festive retreat. Barbados, guide us. I may have overestimated myself. Adept beckon. Right here. Right now. A sight to behold. Emerge. Right here. Fire hazard. เกิน 4,000 แล้ว Here come the fireworks. Wait, hear me. Cascade. ไม่ทันอะไรเอ้าเดี๋ยวมันไม่ใช่ 4,000 หรอมันต้องเท่าไหร่อ่ะ 5,000 วะเนี่ยไม่เป็นไรงั้นช่างมันครับ ต้องเท่าไหร่อ่ะขอดูหน่อย
วันแรกผมได้เท่าไหร่มันไม่บอกอ๋อนี่ไงได้ 5,000 โอ้ต้อง 5,000 แน่เลยเยอะนะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับก็ไว้เดี๋ยวเรามาต่อกันครั้งหน้าแล้วกันนะครับวันนี้โอ้ดูอัพไทม์หน่อยสตรีมมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย6 ชั่วโมงครึ่งถ้าพี่ไม่ถึงผมจะถึงไหมเอ้ยมันไม่ต้องถึงขนาดไอ้สีอะไรนะสีนั้นอะเดี๋ยวเปิดให้ดูไอ้เนี้ยไม่จำเป็นครับเนี้ยไม่จำเป็นแค่สีทองก็พอแล้วสีทองเท่าไหร่อะ 3,000 มั้ง 3,000 แป๊บเดียว 2,000 เองเนี่ยเห็นปะไม่ได้เยอะครับเล่นชิวๆได้แหละแค่ผมอยากลองดูว่าจะได้ถึงไอ้อันนี้หรือเปล่าโอเคพรุ่งนี้จะไลฟ์ตอนไหนไม่พรุ่งนี้ผมอาจจะไม่มาไลฟ์นะเพราะว่าคือถ้ามาไลฟ์เกนชินก็คงไม่มีอะไรอะแบบมันมีนิดเดียวอะ มันมีแค่ด่านเดียวใช่ไหมแล้วก็เควสประจำวันอะไรพวกเนี้ยคือผมน่าจะยกยอดไปอีกทีคือวันศุกร์เลยไม่เกนชินนะแต่ว่าถ้าผมว่างอาจจะมาเกมอื่นนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีอะไรมาไลฟ์ไหมเพราะช่วงนี้ก็วุ่นๆอยู่เหมือนกันก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับวันนี้สำหรับเควสอีเวนต์ของอินาซุมะนะครับภาษาไทยเขาใช้ชื่อว่าสีสันวิจิตรแห่งสวนสีม่วงโอ้โหภาษาอังกฤษคืออะไรจำไม่ได้ละ ก็เนื้อเรื่องเยอะมากครับ4 ฉากก็คือก็เยอะอะนะเยอะมากแล้วก็แชร์มีอีเวนต์ย่อยๆพวกข้างล่างนี่ให้อีกครับก็พอๆกับพวกถ้าปีที่แล้วมันจะมีอีเวนต์ของมอนสเตอร์อันหนึ่งใช่ปะที่เป็นอะไรวะอีเวนต์ของเมืองอะแล้วก็ของรีเวียที่เป็นเลนเทิร์นไลท์อะไรพวกเนี้ยนะครับก็คุณภาพก็พอๆกันเลยนะครับเราได้เห็นตัวละครของอินาซุมะน่าจะครบทุกตัวปะที่ตอนนี้มีให้เล่นนะครับน่าจะครบแหละก็ถือว่าสุดยอดมากในเรื่องก็มีหลายอารมณ์อยู่นะอันสุดท้ายนี่โคตรปั่นเลยวะมีได้เจอคลีได้เจอใครหลายๆคนด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากแล้วก็ยังทิ้งปมปัญหาไว้ให้นะครับที่ใครนะผมลืมชื่อไปแล้วเนี่ยที่เป็นบอทคนแรกของ A อะนะครับเขามีเหมือนจะมีเรียกว่าอะไรนะมีแบบมีเรื่องอะไรสักอย่างมาตั้งแต่สมัยปู่ทวดของคาซึฮะเลยอะน่าจะสัก300-400 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปโอเคนะครับก็คงเอาไว้ประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรละมีอะไรที่ต้องทำไม่น่าจะมีละก็สำหรับเกนชินคงจะมาเจอกันอีกทีคือศุกร์หน้าเนาะถ้าเป็นพรีวิวแพทแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นดันเนี้ยนะครับต่อให้จบเลยประมาณ4 อันมั้งวันศุกร์ก็น่าจะครบพอดีแหละครับน่าจะปลดล็อกให้ครบพอดีโอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับไปเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ